สี่300,000ก็ได้3-4 แสนก็ได้แล้วอะไรจ้าคุณโฟกสวัสดีคุณโฟกนะครับได้ยินเสียงเราไหมฮัลโหลได้ยินแหละสรุปแคนมีคนออกแล้ว สวัสดีคอปเตอร์ด้วยนะมันจะเอาหน้าจอยนี่ไว้ตรงไหนเดียวนะอีก12 นาที อ๋อเตอก็ต้องหาเกมอื่นเล่นบ้าง อะไรหาเกมอื่นเล่นบ้างคืออะไรพี่ ฮะ เป็นเกม เล่น หาว เก อ มอื่นเล่นบ้าง ก็หาเกมอื่นเล่นบ้าง อย่าเล่นเกมเดียวมันเดี๋ยวมันเบื่อ แล้วพี่เบื่อยังตอนนี้ อย่างอ๋อง่วงไปนอนก่อนได้ไหม น่าดิ ดอลลาร์จะเสีย1,600แล้วเนี่ย เสียค่าอะไร1,600เสียอะไร1,600วะเนี่ย เสียอะไร1,600อะค่าจองวัคซีนเหรอ ยังไม่มาหรอก รออย่างมีความหวัง เอาเถอะ Battlefield มีอะไรแก้ง่วงบ้างไหมเนี่ย พอเปิดไลฟ์ปุ๊บกูง่วงเลย เขาบอกว่าเห็นข่าวมานะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะล็อกดาวน์ไม่ให้ออกจากบ้าน เพ แล้ว ราะว่า ก็ปิดกิจการทุกอย่างเลย เหมือนจะยกเว้นเซเว่นปิดกิจการทุกอย่างยกเว้นเซเว่น สวัสดีคลีคลีสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตาฝาดตาผมฝาดไปหรือเปล่านะครับ ไม่ฝาดหรอกครับผม พอดีวันนี้พิเศษหน่อย ตรงที่ว่ามันมีงานเทนโนคอน ถ้าไม่มีก็ไม่เจอหรอกครับ ใช่ถ้าเกิดไม่มี แค่นั้นแหละ ก็ไม่เจอแล้วฮะป่านนี้ก็อาจจะนั่งทำอาหารส่งอาหารอยู่เที่ยงคืนยังวะยัง นั่งบาร์มอนอยู่ฮะเชื่อผมดิ เออ พอดีเมกกับคุณเมกด้วยนะครับผม หวังอุตสาห์โหลดท็อป 50 คอร์สแซงเกาหลีมา ไม่มีสวยๆนะไม่เจอคนไทยตัวนี้ เราจะมาดูเป็นพร้อมๆกันนะฮะ แต่ว่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าเชื่อถือการแปลของเรามาก แต่ว่า ฟังไม่ออก เอาว่า
เอาว่า อะไรเงาวะ เอาว่า ดูแต่ภาพอย่างเดียวเสียงไม่ต้อง เอาว่า มีอะไรเล่นบ้างวะพี่ อืม เกมฟรีที่น่าสนุกอะไรเงี้ย ไม่รู้สิ ตอนนี้งานเต็มเลย สอนก็ไม่ได้สอนสั่งงานโคตรเยอะ โยนทิ้งแม่งเผา อะไรเอาเงี้ย งานเหรอ เผา เผาคอมทิ้ง เอา เพราะว่าคอมไม่เสียครับ เผาอาจารย์ทิ้งไปเลย แบบทุกคนก็ไม่ต้องทำไง easy แบบชีวิต easy life อ่ะ แต่โดนจับนะสู้ สวัสดีครับ คุณชิบหายละ มันอยู่ข้างบนนะชิบหายละชื่ออะไรอ่ะยันชัยด้วยนะฮะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ มุมล่างๆก็ได้ ชิบหาย ๆอะไรวะนะ กูหาวิธีจัดหน้าจอกูอยู่ อาหารทำอะไรเนาะทำยากไหม ยากไหมวะ ก็จะมีสเต็กปลาลมควันอันเนี้ย ต้องใช้ปลาโอเคเนื้อต้องใช้เนื้อ เรือ ผัดผักต้องใช้ผักเฮ้ยอันเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ผัดผักอะแต่กระแตงชีสเนี่ยเป็นปัญหาอยู่ต้องใช้เนื้อทั้งนมอะทั้งเนื้อทั้งนมเลยอะ ก็บอกเขาว่ามันมีปัญหาตรงที่ใช้ทั้งเนื้อและทั้งนม แต่ใช่ ใช้เนื้อในจำนวนที่เยอะอยู่แต่นมก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยบอกเขาแค่นี้แหละน่าจะ แล้ว โอ ก็ เค เบียร์ นะ แล้วก็เบียร์ใช่ก็ไม่ได้ยากหรอกคือเราอะพีเอา พีชีสเอาไงพีชีสไม่ใช้นมอะพีชีสอย่างเดียวแล้วพีนมไปด้วยเผื่อได้ แต่เนื้อเนี่ยต้องหนักๆอะหนักๆเลยอะเพราะว่าใช้เนื้อเยอะมาก เนื้อ17อะถ้าทั้งหมดอะที่ผมคำนวณ อืม ตอนหนึ่งตอนหนึ่งครั้ง17 พันครั้งก็17,000อ่ะ ครั้งก็17,000 แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละ แต่นี่มันทำแบบ1 ต่อ 1นะแบบไม่นับแบบอะไรวะไอ้พวกไม่นับซอสแดงของ เนี่ย เสิร์ฟใช่ปะ ซอสใดเอ้ย ใช่ ซอสใด พวกซอสแดงเนี้ยเราไม่ได้ทำแบบได้ทำ1,000ได้1,000อยู่แล้วนี่ซอสแดง โอ้ย มันก็ ทเก็บไว้ำหกันนึ่งพันเนื้อนะ ได้3มั้งได้3,000มั้งประมาณ เขาถามว่าเซตอาหารอะไรทำง่ายสุดเหรอครับ บาเลนนอต มาเลนนอ ถ้า ร์ทำง่ายสุด ถ้าทำง่ายสุดนะไอบาเลนเซียไอใช้เนื้อแมงป่องพวกเนื้อสิงโตน่ะทำง่ายสุด จะต้องไปหาเองนะ ใช่จะ แต่ ต้ ต้ อ อง ง ไป ไป หา หา เองนะ แต่บาลีนอสมันพีของได้เรื่อยๆอะ ใช่ ต้องลองถามตัวเองดูว่า มี energy ขนาดไหนแล้วค่ะขยันขยันขนาดไหนนี้ด้วย ใช่แล้ว แต่อันนี้คือก็ปลูกผัก อันนี้คือแค่ปลูกผักแล้วก็ซื้อเนื้อซื้อนม แม้ว่ามีเวลาว่างก็ไปรีดนมเองอะไรเงี้ยถ้าว่างอะนะ ใช่ บาเลนเซียทุกอย่าง 6 คุณ นา จะ ที โปร สุ ด ดท้าย ยกเว้นสิงโตแมงป่องแล้วก็งูสาม อย่า ชิ้น คือ ถามว่า ตอน ทำไหมตอบเลยว่าไม่ ใครจะเผา ตอน คอมทิ้ง ตอน ก็ไม่มีคอมเล่นเกมพอดี ตอนรวมตอนรวมของนี่ ตอนทำอาหารเซตนี่ได้ EXP เยอะป่ะพี่ ก็เยอะนะ ก็เยอะ โอ้ย ตอน นอน ทำ แล้ว เซตใหญ่อะทำเซตใหญ่ได้เยอะ ขึ้นถึงแล้ว0.01 อ่ะ ปูมันตี เฮ้ย พี่ปูว้าแม่งเลย เอาจริงดิ คนดูปลาไป150,000แล้วน่ะ จริงปะเนี่ย เออ เยอะกว่าคราวที่แล้วอีกนะ นิววอลเละแต่นิววอลแม่งอยู่ ก็นั่ ตี นแหละ 4 ตี 5เนี่ยใครมันจะไปรอดูก็กูนี่ไง ก็ไม่แน่นะ เราอาจจะ ก็ม่ ไป แน่ ตั้งแต่ นะ 3แล้วก็ได้พี่แอดเราแบบอะไรวะ ดูแต่ใน ห้า ทวิต เปิด ก็พอ ตัววอลเฟมมือถือ ครับได้ ยืมกัน เต้นแหละ โอน เทนเซนแหละเทนเซน ถ้าไม่ติด สวัสดีครับ ถ้าไม่ติดแบตตี้เซอร์กลับไปวอลเฟมแล้วนะ นี้ได้ไงเนี่ย สิ ยิ่งเหงาเหรอ
กูเลยไม่โผล่ดิสนู้นไงว่ามันตีถอด พอหน้าแคนเข้าเกมล่าสุด30 นาทีที่แล้วแปลกใจยิ่งนัก ว่า ดูอันนี้หน่อยดิไอของใน Dota มันต่างกันไงอ่ะ น่ารักที่สุด แล้วแบบนึง ซื้ออะไร ส่ง ซื้ออะไร ไส่งในอยู่ในห้องไอเนี่ยวิดีโอแชทอ่ะ อ๋อ พวกเจมไง มันต่างกันไงอ่ะ เห็นพวกเจมปะมันจะมีเจมอะ มันคืออาคาน่าป่ะอันเนี้ยของ อาคาน่ามัน ต่าง จะ กั มี ไงอ มันจะเป็นเกรดอะเขาเรียกว่า พวกเจมยัดอะ มีเอฟ เจ เฟ ม กต์ ยั ยั ด งไงอ่ะ พวกเป็นพวกสแตทมากกว่า ของนู้นไม่เหลือใครเลยทุกคน เอฟ เย เฟกต์ อะ ไม่เปลี่ยนแค่ค่าสแตทที่มันจะบันทึกข้อมูลไว้เฉย ใช่ใช่ อีกแค่4 นาทีเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกั ส น มมุติว่า เดี๋ยวมา ฮุกโดนมันก็จะบันทึกว่าฮุกโดน1 ครั้งอ่ะแล้วแต่เจมอ่ะ อ๋อ ที่พวกเม็ดที่อยู่ตรงหน้าโชว์ตัวละครปะ ใช่ ใช่อันนั้นมัน เอ้ย การ มันจะ ยา เป็ มัน นดี สแตทของตัวละครอะเนี่ย แต่ถ้าพี่อยากดูข้อมูลเจมพี่ต้องเอาเมาส์ไปชี้ที่ไอเทมอ่ะมันจะบอกว่า เออ มันจะบันทึกว่าทำได้กี่ครั้งแล้วอะไรพวกเนี้ย อ๋อ อย่างของจักรนอตจะเป็นเวทโพลี่อะไรแล้วคิกี่ครั้งอะไรพวกเนี้ยเล่นใช้ไอเทมนี้คิไปกี่ครั้งแล้วพวกเนี้ย อ๋อ เห็นไอ้พวกแดงๆอย่างเงี้ยมันเป็นพวกเจมแพงอะ อันจริงนะถ้าซื้อธรรมดาเหอะเจมไม่ค่อยมีอะไรไม่เปลี่ยนเลย เจมไม่ค่อยมีอะไร ถ้าจะซื้ออะไร โดโตทู เฮียมันมี10,000 กว่าเลยว่ะ ชุดรวมเฮียนี่ยัดเจมเฮียเลยใครแม่งขาย10,000 กว่าเลย เฮ้ยเชี่ยลืมไปวันนี้เอฟเฟกต์ยังไม่ทำเควส ตอนแรกกำลังสงสัยว่าตอนที่ขึ้นไลน์อะจะเอาแท็กวอลเฟมหรือจะเอาแท็กแบ็กดิเซอร์ดี 8 วันรีดี แล้วพี่แท็กอะไรพี่ แท็กวอลเฟม โบทำไมโบไม่เอาวอลเฟมเป็นหลักแล้วเอาแบ็กดิเซอร์เป็นรองเลย นั่นน่ะสิ สองก็ถ้าสมมติพี่ยก ดู ตัวอย่าง แปลกๆ ตัว อะ มันเป็น อ่า ขนาดเนี้ย ไม่ทันแล้วอ่ะอ่า ใช่ไหม มันเป็น อีก เคว ส ส องเรื่องพี่โบสลับยัง แต่ ทั ละ น ข้างหน้าจะมีเควสประจำตัวไม่เหมือนกัน วอลเฟมแต่เล่นแบ็กดิเซอร์คืออะไรเนี่ย เปลี่ยนสี โอเค ขยาย ใช่ เหมือน ใช่ กันมันแพงที่เจม ก็ขยายดีวะพี่ แพ ข ง ยา ข ย ยาย บางเซตจะมีลายเซ็นอยู่อะ เออ ลายเซ็นคนนักแข่ง ทำไมมัน ไม่มีอะไร มันดูแตกๆ หน่อยๆ โอเค แล้วก็เอานี้ขึ้นลงมา ซื้อถูกๆไว้ เอานี้ลงมา ซื้ออาคาน่า เอานี้ลงมา ลงมา สตรีมเหลือ แล้วก็วิดีโอ เอาขึ้นไปเล็กๆ อยู่ข้างบน ในเกมปะล่ะจะซื้อให้ได้นะ เอาวะ เกลียดการเอาการ์ดไปแปะบนหัว ฟังให้จบก่อน ได้ดียังไง แต่ได้นิวเวิร์มาเล่นโคปตาพอดี เอ เลย ออยากได้ การ์ด ดีเวิร์ อ้าว นะ แล้วการ์ดอ่ะ การ์ด เข้ายาก ปิด หวังแพ้ โอเค การ์ดเอาออกไป ซื้อถูกๆไว้อาคาน่า โอ้โห พอวิดีโอเล็กนิดนึง แต่ไม่รู้อะอาคาน่ากูว่าซื้อนอก ก็ปิดวิดีโอไปเนี่ย อ่า ปิด แล้วแต่ ปิดวิดีโอ ตัวละคร ไปเลยดีไหม ก็ดีนะ สมมติ แบบไม่ต้องให้เห็นอะ ตัวเลย ว่าก็เล่นอะไรอยู่อะไรเงี้ยปิดเปิด ใช่ มันได้ เปิด ทำ ไว้ อะไร อย่าง ต้อง เปิด ดู ไว้ พัก เต็ ไป ม 2 ขั้น เปิดไว้เต็มๆอย่างนี้ ดูอะอาคาน่ามันได้ทำอะไร เปิดไว้ ถ้าเป็น เต็มๆ ถ้า แล้วก็ เป็น ปิด PA กับคิดต้นไมเดนจะเป็น โอเค 3 ขั้น เห็นพวกพี่บ่นอยู่เลยนะเวทหน้าเวทคิงต้องฆ่าทุกกิโล เอออาคาน่าเวท เดี๋ ที่ ยวปะ ราคาถูกโล โอ้ย50 วิ 45 ถ้า 33แล้วโบ จริงๆนะกูว่าของพี่เออะ เฮ้ย ของพี่เอ เฮ้ย ทำเหนื่อย คนจะ200,000แล้ววะ พี่เอแม่งทำเหนื่อยสัตว์ ประชากรแบ็กดิเซอร์ที่ไอ้วอลเฟมมันเยอะขนาดนั้นเลย ไม่รู้สึกเลย ทีบีไม่มีอะไรทีบีเปลี่ยนแค่สี มันมีแบบกดขั้น 2มาแล้วด้วยเหรอ ใช่มี คืออันไหนอ่ะ ขั้น 2ไปแล้วเหรอ ไม่รู้ในตลาดมันจะเขียนบอกไหมอะแต่ส่วนใหญ่ตลาดสตรีมมันไม่เขียนบอกว่าปลดขั้น 2ไหมต้องเอาเมาส์ มา ไปชี้ แล้ว อะมันจะเขียนว่าปลดล็อกแล้วอะไรพวกเนี้ย มาแล้ว อย่างว่าพี่โบเป็นอย่างว่าพี่โบ เอาเมาส์ไปชี้ให้รูปอะ แบบ ถ้ามันเขียนถ้าอันที่ 2ปลดล็อกแล้วก็คืออันนั้นปลดล็อกแล้ว รีเสียงทุกคน รีเสียงทุกคนเหมือนกัน คนที่ไม่เกี่ยว
ตืดลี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  Prepare yourself. The day you had hoped would never come is nigh. เดี๋ยวว่าต้องแต่งต้องเปลี่ยนสีชุดหน่อยแล้วไอ้เหี้ยแบบ สีตัดแตก มันน่าจะหลีออได้เนาะเอาจริงแล้วนะ ที่มันเขียนว่าแกน extension ที่อะไรนะที่เป็นแล้วก็วงเล็บล็อกอยู่อันนี้ก็คือยังไม่ผลขั้นสอง ใช่ใช่ลองไปดูหน้า ยังไม่พร้อมแหละ พี่แอนดูดิ ใช่เตรียมงานยังไม่เสร็จเตรียมงานยังไม่เสร็จ เตรียมงานยังไม่เสร็จ เสียเวลาก่อน เอามาแล้ว โฆษณามาก่อนโฆษณามาก่อน โฆษณาอะไรเนี่ยโฆษณาโอเค แล้วพูดเหรอสปอนเซอร์แหละ สวัสดีครับโมบิลอส อีปิกอ่ะอีโว้มีโทรศัพท์ด้วยเมื่อกี้เนี่ยเห็นแว๊บๆคืออะไรอ่ะโปรแกรมเหรอ200,002แล้วอ่ะคนดู เรียกหรือเปล่าได้ยินเหมือนอะไรเตอร์ไม่ได้เรียกเลย ยังไม่ได้เรียกใครเลยเมื่อกี้วิใครวะน่ะ รีเบคก้าเอาหน้ากากใหม่มาเล่นเฉย โอ้ อุ้ย กากาต้าโว้ปืน โมเดลใหม่อีกแล้ว ใช่ป่ะปืนกากาต้าปะนั่นน่ะ ใช่ เฮ้ยแต่พี่สนใจไอโวที่อยู่ด้านหลัง เปิดเสียงอันนี้ก่อน Last year we've been into this digital environment, but we're here today. We're doing our second digital TennoCon, and I got Dean here. Hi, Dean. Megan's in this room. เขายัง Megan. ฟอร์มโฮมอยู่ปะวะ Chat. You're ใช่ here. You've ใช่ been rehearsing. We've been chatting, แต่ but it's not ไม่ the น่า same จะ with ฟอร์มโฮม everyone ขนาดนั้นแล้ว so ป่ะ thank you for showing ต่าง us ประเทศ things off for TennoCon. I have the clipboard. แต่ที่แคนาดาก็เป็นหนักอยู่นะ Cover some stuff in the นั่น opening น่ะสิ remarks. But before we do that, we know, we asked you guys. แต่เขาน่าจะฉีดยา We're กัน watching แบบไอ้นี่หมด TennoCon แล้วล่ะ from, and some of you sent in videos. So we thought we would kick อ่ะ things off with ทำไมเหรอ ไม่อยากพูดหรอกนะ แต่ทำไมรู้สึกว่ารีเบคก้าอ้วนจัง พี่แฮดบูลลี่ อะไรอ่ะ เป็นไอ้นี่สรุปแน่เลย Hey, fellow Tenno. โอ้มันจะไม่เหลือเฮียเลย Hello. Greetings. Hello. Bună tuturor. Swazdula. Swazdala, Tenacon. Olá a todos os tenos. Hello Tenno. Hello, Tenno. Hello, Tenno. Bonjour, Tenno. เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ทำไมหน้าคุ้นๆวะน่ะ Hi, Tenno. Hello, fellow Tenno. Hello, Tenno. ลุงแมววะเดี๋ยวนะ ใช่ใช่ Greetings from Russia, fellow Tenno comrades. From Romania. From Iraq. From Ukraine. From the west of France. โอ้อะไรเปิดพี่บอยเจ้าเสียงดังเสียงตีกันซะ ปิดเสียงเราไปก็ได้ From Indonesia. สวัสดีจ้าคิลลิ่งมี From the US. Edmonton, Alberta, Canada. From England. From Brazil, my fellow Tennos. In California, มันเห็น fellow พี่อ้ำ Tenno. ใช่เห็นอ้ำด้วย From Germany to fellow Tenno from นี่ all ไง around ฟ the อร์ม world. ไทยแลนด์แล้วก็ยิ้มใส่กล้องไปทีหนึ่ง I'm so pumped for this year's TennoCon. It's an honor for me to wish you a good time watching TennoCon 2021. Let's get ready to go where the winds don't blow this TennoCon. And thank you, DE, for creating a game that connects us all. อ้าวซึ้งใจ ว่าอันนี้ทีมอันนี้อะไรวะ น้ำตาทีไหล thanks more fam to connect that เอ้ย us all ว่ะมาว่ะ Looks like this is a global event. As usual, no pressure. We have the team at DE watching, I'm sure, hoping that everything goes totally according to plan, which it always does, so I'm not worried. But you're here. You probably want to know what the rest of the day holds, so we're going to do a little bit of a schedule review so you can get แย่โดนเป็นชุด that you have. พี่ยังไม่ได้พูดเลยว่าอะไรมีสัตว์จันโบ Let's โบ hop อ into ค that. ติ Right now, we're in the นี่ไง Welcome ตารางเวลา Tenno ตารางเวลา เดี๋ยว live ต้องดูเจริญ before ก่อน that, so I'm going to see chat. I see some Colombia. I see Philippines. I see rest in peace Loki prices. It is true. Loki Prime is going to be given away for free at the 5 o'clock Eastern time part. But พี่รู้น่าจะจบประมาณตีสี่อ่ะ แล้วนิววอลมันมาตีสี่ตีสามตีสี่ประมาณนั้นนะ It's these little ตี details สามตีสี่ that ตีห้าประมาณนั้น make นะ things go smoothly out. ยาวๆคนเนี้ย Live show. But yeah, so right now we're in the Welcome to TennoCon. I have a clipboard full of stuff to talk about with everyone. Reminders, what you can do to set yourself up for the rest of the day.
Immediately after this, we're going to have a couple fun little videos, and then we're going right into the sounds of the systems panel. This is ถ้าใครเรียกที่ pre-recorded. This is แท็ก going to เรียก take ใน you through the journey of what the sound ไอ้ team นี่ has นะ been up ไอ้ to. ใน We แช have ท George, นะ we have Eric, and we อ่า have ฮะ Keith ตอนนี้ Power, พี่มิวไม่ and ทุ we're กคน all อยู่ going to chat about Warframe มิว sounds. อ่ะ Really fun behind the scenes videos there. เกื Then อบ we're จะมิว actually going to บอ another กอยู่ live ไม่ได้ยินเสียง segment. อะไรเลย So at 2 o'clock Eastern time, Megan is going to be here. Hi, Megan. That was Megan yelling in the background. And she's going to be doing a live Q&A with some devs. So we got Pablo, มิว Eric, ไปเลย and ละ Elise กัน from the team chatting with Megan with some Warframe questions at 2 o'clock. Immediately after that, we're going to go to the Art of Warframe panel. This is with Danielle. It's pre-recorded. It has Jeff, it has Kaz, it has Keith. And there are going to be a few spoilers in there, and that's a pretty prominent theme throughout the entire show. You're here คือ for มั the น new มิว war, ได้ใช่ kind ไหม of the story development. So the โดย story ที่ไม่ so ต้อง far, ปิด there's เสีย going ง to be อะ some chat about that along the way. เรามิวเอง Then we're going อ้าว to another pre-recorded segment with the Community Art and Cosplay Show. This is going to showcase the amazing talent of the Warframe community. It's going to reveal some awesome cosplays. We're also going to do some prizes, which we got trophies made from a community member, Arboreal Key. She is an amazing creator, and we have some trophies that we're going to send out to the winners. So these are right here beside me. You can see them. Those are going to go as part of the art of Warframe. The Community Art and Cosplay Show pre-recorded segment. Then we're all going to catch our breath, and then Tenno Live is going to happen. That is a live dev stream, essentially. 150,000 Actually, right here on the ไปแล้ว couch because we're all double vaccinated, and we're going to take you through what we've been working on for the อันนี้ 2 เรา months มิว as of เรา the ถ้า end เกิด of เรา the มิว night. อย่างเงี้ยเขายัง And พูดได้เปล่าวะ don't miss it. ไม่แน่ใจ Be in เห a มือนกัน relay too. I have that to cover ได้ as เหรอ well มั้ on ง my little clipboard here. So let's see how I've done so far with all the things. Chat, how are we doing? Want to buy Gara Prime Neuroptics? This is not trade chat, but good luck on your quest. Ah, yes. TennoCon, this is our 6th one. Who's been here for all of them? Who's seen every TennoCon? Dean has, Megan has, I have. And one thing you may not know is that it's actually also a charity event. And every year we've partnered with a Canadian charity to try and spread the good of Warframe and the community to a local charity. And this year it is our honor to partner with Unity Project. อัน who นี้เขากำลัง sent us a บอก video ว่า to explain to you and the TennoCon อันเนี้ยมัน community เป็น a เหมือน little bit ชา about ริ what ตี้ Unity นั่นแหละ Project does. And if you want to donate, you can go to warframe.com/donate and let's take a look แบ at บ what เขา Unity เรียกอะไร Project วะ has to say. ชาริตี้อ่ะ บริจาคการกุศลHello, my name is Sylvia Langer, and I'm the Development Director for Unity Project for Relief of Homelessness in London, Ontario, นี่ใคร Canada. อ่ะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันอะ Thank you, เป็น and เหมือน enormous thanks น่าจะ to เป็น Digital Extremes for hosting this spectacular virtual convention, ผู้รับบริจาค and เหรอ thank you อื for ม your เป็นผู้อำนวย participation การ in ที่ TennoCon เราที่ 2021. เทนโนคอนเขาไปรับ Unity เอ้ย Project provides เป็น emergency ไปบ shelter ริจาค and ให้ supportive อะไรอย่างเงี้ย housing for เพ adults ราะว่าถ้า and youth เทนโน of คอน all ครั้งนี้มัน genders มี who ส่ว are นหนึ่งด้วย struggling มั้ง to ไม่แน่ใจ escape ว่า and to ส่วนหนึ่ง avoid หรือยังไง homelessness. เป็นการกุศล Because housing with supports is ก็แต่ the บริจาคอะไร solution ดี to วะ homelessness. เงิน And we ไง are thrilled to have this opportunity to engage with you, the players, คือตอนเนี้ยโบไม่ได้ in ดูด้วย finding ซ้ำอะ solutions ฟัง to เสียง the อย่าง growing เดียว crisis of แล้วก็ดูภาพ homelessness เล็ in กๆกัน London เล็ก and ๆ ที่อยู่ in บนจอ cities โบ and จ้ะ towns everywhere. We hope that you enjoy using your skills and your attributes in Warframe here at TennoCon 2021, and then please channel those skills and attributes in the พี่ fight นั่งกินเค้ก against ช็อกโกแลต homelessness ดาร์กช็อกโกแลตอยู่ in your own อยากกิน community. บ้าง Thank you. ไม่ได้หาอะไรมาแบบเป็นขนมขบเคี้ยวเลยมั้ง โบพลาดอย่างไร คือมันไม่มีอะไรขาย So ไง here มัน in ไม่มี London, อะไรขายไง Ontario, ป we ระเด็ are น so นะ grateful to work with Unity Project, and we'll be announcing our donation วิ่งล later งไป during กด Tenno Live. ไอ้นี่ But for ให้ now, ไว you'll เลย have a chance to donate. มัน And ไม่ if you มี can't แบบขน don't มข worry บ about เคี้ยว it. ไง You ไม่มี could เลไม่ contribute มี to แบบ warframe.com/donate if you want แก๊บ to อะไร get อย่างเงี้ย some support for ว่าแต่ Unity แก๊ป Project. ยังส่งอยู่ไหม So that มี is ส่ our งแล้ว charity สิ partner for this year. And now I'm going to move on to some reminders in a very friendly way when it comes to Twitch drops. Account linking, all of these things. These are very important things because you might be here for free stuff. I don't know, Warframe's free. It tends to snowball into as much free stuff as you could possibly get. And maybe in a while. And maybe you saw last TennoCon and you're like, I linked last year. I'm good. แต่ You're ลิ not เบ good. ก้าดูหน้าเด็ก You ล have ง to เยอะเลย relink นะ because we รู้ redid สึก our ว่าจะ Twitch หัก check. So if you ผ่าน are อีเวนต์ใหญ่ have ๆ a มา false รู้สึก sense จะ of หายเครียด comfort หรื that อเป your ล่า link is good because you've linked years ago, you're going to need to relink. And what that means is go to warframe.com/user. Make sure your Twitch links are up to date because you can get free stuff just for watching.
อ๋อ So นี่ it's มัน a good แคป deal. เจอร์ หน้า You just ไอ้ sit นี่ there, โบ I can นี่ tell หว่า you ที่ a โบ little bit ดึง about ออก that. มา From now เป็น until เล็ก Tenno Live, you can get the Vastalok Gunblade. This is a Grineer-themed gunblade. It's super ๆ cool ว่า if มั you นไม่ like ค่อยชัด gunblades. Who doesn't? They're the best. You can get เดี๋ยว that นะ just for ในชี watching. วิตจริงเกา And กาต้า then มัน during ใหญ่ Tenno ขนาดนั้นเลย Live, เหรอ มันเป็น Loki ปืน Prime คู่ is ไม่ our ใช่เหรอ Twitch drop. This means that if you watch from เกากา 5 ต้าไม่น่าใหญ่ p.m. ข to นาดนั้นนะ 6 โบ p.m. or however long we go, Loki Prime will be the Twitch drop. So let's see, are แต่ people here for that? แต่ตุ๊กตา Or นี่ people น่าเอา love the มาป drops? ระดับห้องเล่น นอน Maybe, น่ะ maybe not. หมา Gunblades go burr. Perfect. 260,000 Thank you. Maybe คน that ว่ะ was good. The site is จ dead. ริ Did we ง crash the site? อืม No. พอดีวอลแหละ Guys, we got this. It's fine. It's fine. We'll be good. I want the drops. Yeah, good. Very good. Only here for drops. Some nuts guy. Great. Awesome. I'm here for Warframe. All right, let's see. Give us drop, Space Mom, or we betray you. I guess we'll see how that's going to play out later. But all right, we got more things to cover, so don't distract me, chat, please. I have a job to do. I'm a professional. Oh, merchandise. You probably see these floofs beside me, so ขาย you แห know ละ it's been a long ขาย time แหละ coming. เอ But อ let me มันเอา tell ไว้ you ขาย guys, แหละ ไอ้ the 2 ตัว con นั้น is น่ะ the most ใช่ มันมีในเว็บขายอยู่ sensational it can be. And we're officially launching ยกเว้น floofs ไอ้ on เกา our กาต้า merch กับไอ้ store. ข้างหุ่น So ข้า if ง you หลั go, ง I'm going to 3 send ตั you ว to นั่น another น่ะ website. I hope it doesn't crash. But store.warframe.com is where you can get our floofs. Perhaps the Kuberdon and Pobbers are just up your alley. They'll be there on the store. The floofs, they're finally here on the store. They're super cute. ทำไมพี่รู้สึกว่าใน This one matches เกม me, มัน so จะ I'm ใหญ่ gonna ก keep ว่า it. นี้ปะ And we also are working on our next official Warframe statue. Our Volt will be up. You can probably actually see it on the site right now. And you can, get a look at Volt. If you're a Volt main, maybe he was your starter. ปล่อยน้อง Maybe ชาย he ไป wasn't your ตำอะไร starter สัก if อ you ย่าง were ดี here, กว่า Well, actually, no, he would always be a starter. It's Meg that got switched. Cough Crocata. This is not for sale. This is not for sale. This is from the Clem costume we did when we used to do these events in real life. So this is just a prop for the studio. Site unavailable. เขาบอกว่าไอ้ปืนนั่นน่ะมันเป็น Slow พ็อป down, Tenno. Or don't slow down. I don't know. Our live ops team's gonna be mad. It's not for sale now. ตื่ Yes, น it มา is. เกม Okay, ทำไมมีโล Anyways, กิพราม2 ตัวด้วยนะ Dean's gonna give you some real-time updates. I'm sure of it. You want that gun in your dream? Well, there's ways to get it. They're not legal, but all right. We have. Oh, right. Speaking of things, not only merch with our new launch, our fresh launch of the floofs, we also have the TennoCon digital pack stuff. So if you're here and you didn't know that there was a TennoCon 2021 merch pack, this is also available on our store. So this is live, and you can also get the digital pack as well if you want to participate in the Barrow Relay. So all of this sweet stuff. You got our TennoCon 2021 merch design, our T-shirt. You got the pins, the lanyard, the charm, badge. It's all there. Cool box too. And that's all also on our website. You can check all of these things out. Pick and choose. Take a look at what you might want to get if you're into getting some Warframe merch or even the digital pack. Because in-game right now on all platforms exists 2 very important things. There is the Barrow TennoCon Relay, which means if you bought a digital pack, you can go to the digital pack relay. Barrow is there with everything he's ever sold. He'll be waiting for you to change your ducats in. You can get, whatever you want from Barrow. Maybe you want a prime pedestal. It's up to you. But there's also a free one. So if you can't get the digital pack, there is a Tenno live relay. These are both on Earth. So say you're on Nintendo Switch, you can't find the relays. Make sure you're going to Earth or, well, you're on Earth, but go to the Earth area. You'll see the relays there. And these are important because at the end of the show tonight during Tenno Live, we have a fun presentation for you, a little relay event. So you're going to want to be in those, especially when 5 o'clock hits. ว่าจะใช้เวลานี้ฟาร์มดีไหมนะ chill, ไม่เอา talk ดี to กว่า other Tenno, see what you're excited about for the new เดี๋ยว war จะ that's ง่วง coming กว่าเดิม over. ถ้าเกิดจะ And ฟาร์ม we'll, จริง let you hang out in there. But make sure you're there for the Tenno สวัสดี Live จูนด้วย relay ครับ event at 5 o'clock Eastern time, which is like 4 hours and 17 minutes from now. So that's when things really kick off in there. And yeah, that was my reminder for the TennoCon Barrow Relay, so that's good. Oh, we have a hashtag today. Social media is a popular thing. And if you're a Warframe fan, you can use it with the hashtag Warframe. And, tell people that you're watching TennoCon, Tenno Live. I can read your Twitch chat comments. Let's see. They're going really fast, and I don't speak Russian, but I wish I did. But thank you. How long do the relays last? They'll be up for all of the TennoCon event. So you can go in there now, or you could wait until 5 p.m. Eastern time, but they'll be up. So don't worry about that. So make sure you get in there at least for Tenno Live. And yeah, so we ปี got ที่ our แล้ว socials ที่ set up. ที่เรา Oh, เค we ย have ไป some เข้า fun partnerships that are happening. เป็น We have ไอ้ lots รี of เลย์แล้วมันก็ดึง little เราไปที่ campaigns อื่นใช่ going. ปะ
One of the Right. exciting ones is with Prime Oh. Gaming. So if you have your Warframe account connected to Prime Gaming, all year long you can get awesome fashion frame and gear through the Prime Gaming campaign. We have a really fun Redeemer skin launching on July 20th, so make sure you link your Warframe account, activate your Prime ใช่ Gaming, and level up your ไอ fashion เดีย frame. มอส The Verve Redeemer skin will be coming soon, and it is extremely beautiful. And again, Gunblades. We got the Bastalok. We got the Redeemer คุ้น skin. ๆอยู่ Very แต่จำไม่ได้ว่ายังไง and, important part of the Warframe ก็มันจะ gameplay ส is ลับกัน Gunblades. ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเข้าไม่ใช่เหรอ And of ใช่ course, TennoCon, Tenno Live, we do lots of ปี crazy นี้ไม่หรอ giveaways. We ปี have นี้ lots of fun giveaways ไม่ provided รู้ by ดิข่าว Overlord มัน this เงีย year. บ We're gonna มาก do อะ one ก็เลย during this ไม่อยาก segment because ไม่อยากจะ if you want free stuff, เรียกว่าอะไรนะ we want to give you free things and information, of course. ไม่อยาก New Wall คง And, ไม่ใช่เควส Open Omen World ห has รอกมั้ง given us PCs to give away during Tenno Live. So we have a high-end PC, we ไม่ have อยาก a จะ standard คาด PC, หวัง both มา made ก by Zydax. ว่ามันจะ We have ทำเสร็จแล้ว peripheral bundles, and of course, during Tenno Live, we're going to do Power Plat, which is นิววอลเราเป็นปียังไม่มาเลยใช่ what will you do with it อาจ if จะ you ได้รอไป win? อีก I ปี look หนึ่ง forward อะ to reading your essay on the matter. It สอง should ปี be on my อะ desk by the morning. But lots of เพ giveaways ราะดู today, ดู and ดู they're going to be super fun. We're going to do one ดู right เทนโน now. คอนปีที่ Omen แล้ว has ดิ provided ที่ us a PC peripheral มัน bundle เปิด giveaway, ตัว so เดี this ย is gonna have lots เดีย of fun มอสใช่ไหม odds and ends for your PC แล้ว setup. มันก็ And มา we'll give it อี away. กปีหนึ่งอะ The way we give it away is very easy for you. If you're watching on Twitch logged in, you're entered. You don't need to do anything else. We're just scrubbing through the usernames. It's totally random. I actually can't. Oh, I can read it. Marco77U. Oh my God. Ooh. UWU. Marco77UWU has won the first giveaway of the day. This is the Omen Peripheral PC Gaming Bundle. What you need to do, Marco77UWU, is message this twitch.tv/Warframe channel, the one you're watching. You got to tell us your mailing info. We need to know, where you want us to send this to physically, a phone number as well, so we can make sure that the courier gets it all done. And it's, up to you to claim your prize. It's a good prize. So, congrats. Let's get a congrats and เขาได้อะไรไป chat's อะ gone into full ooh mode. Perfect. นั่นสิ We're off to a good start. This is very good. Oh no, it's just taken over. That's okay. อืม We พัน also ห้า have แพท some เลย fun เหรอ things in game right now. There's more to Warframe than just this Twitch stream, There's a whole video game attached to the free stuff. Did you know it? And there's stuff you can get for free, including our epic Gaming Unreal Tournament skin bundles are back. We actually launched them again on Thursday, but on all platforms. So that means if you're playing on PlayStation, Xbox, or Switch, the Unreal Tournament skins are live in ลอง alerts. รี You can ลิงก์ log in, Twitch claim them, แล้ว they're ลิงก์ beautiful skins. ไม่ได้ If you're on PC, มันเป็นอะไร just อ้าว download the Epic Games เวรกรรม launcher and launch Warframe ไม่ through รู้ that ว่า to claim your free bundle. เรายังไม่ได้ทำอะไรกับ They're ทวิตเลย for you for a limited time, so เรา make ยัง sure ค you ง grab ลิง them. ก์ลิงก์ They มัน are เหมือนเดิมอยู่เลย incredible skins, and they throw back to the Unreal Tournament days. If that's somewhere, in your gaming history, I won't say history, that'll make people sound old. Somewhere in your gaming skills was Unreal, then, I don't want to roast our players. It's too soon for that. That's อัน what นี้ยัง Tenno เรา will ไม่ be roasting เราไม่ us. ทราบจริง All ๆ ว่ะ right, so we are very จริง excited to have ๆ those อัน skins นี้เรา back, ไม่รู้เหมือนกัน and they look awesome. So make sure you grab them. Then ว่าแต่ทำไมต้อง we're รี gonna ลิง give ก์ you ล่ะ a game announcement here today. Nightwave is something that we run, intermission, season over season, and we have an information bit for you on the current intermission, when it's going to end, and what's coming next. So if you're playing Warframe and you want to get to the end of this current intermission, you have until July 28th to do so. Intermission 3 is ending on July 28th. This means if you're just waiting to get those last two Umbral Forma, because you're not quite doing all the challenges, you have ใน this เว็ much บ time จ to บ do it. จุลาย July วันที่ 28th is when 28 intermission ของ 3 เราก็ ends. วันที่ And then we're moving into something called Norris Choice. 29 This is going to have a couple new things, 29 but generally it's just a new reward track to get you through, of course, like แต่ I โน said, รา all ช้อย the เนี่ยคืออะไร things, but it's more of a casual Nightwave. We're focusing our development on a ใน couple เว็บ other ใหม่ big แหละ things. Big Might have heard of in them, the new war. So we're going to just วันที่ refresh 4 Nightwave, สิง give it หา a new Norris Choice ใช่ปะ season ใช่ coming up, 4 สิง and หา you can look forward to that เราก็ on 5 all สิงหา platforms on August 4th. อืม So that'll be บอก where ไปอีกวันหนึ่ง Nightwave is headed from โน มัน รา มา August ตอน 4th คืน and ไม่ you คุ้น can เนี่ยอาจจะเป็นใน finish เว็บ the ใหม่ intermission while you can if you're ใน looking เว็บ for ใหม่ those ละมั้ง last couple tiers of rewards, and then we're moving into Norris Choice on August 4th, all platforms. So this is your Nightwave update. เดี๋ยวขอ for the ปรับ Tenno. หน้าจอนี้แป๊บ TennoCon นึง Nightwave update. So there you go. Got some game info for you in there. แล้วก็ปรับ We have a lot ไอ้ of นี่ community หน่อย things right now as well. As you can see, I'm making my way through my clipboard list. Our Discord.
join our community Discord. You can check it out in the bottom bar. And we're going to be chatting in there throughout the day. When we run those pre-recorded panels, we'll be in there saying our hellos, getting your reactions to some of the stuff we show. So we'll look forward to chatting with you in there. We're doing plenty of giveaways as well, so make sure you join it. Lots of fun going on in there. And then there's chat. I want to chat with you guys, see what's going on before we move on into our next panel. So as you know, the new war is what we've been teasing you with of what Tenno Live is going to be about tonight. And a lot of what we're doing today is leading up to that. So again, those sound panels, those art panels are going to be talking about the new war. And then of course, when we get to that live เขาบอก segment, ว่า it's going to be ก่อนที่จะถึง New a lot War of, a ต้อง lot of คุย info อย่าง on อื่น what ก่อน the Dev Stream crew and the rest of DE have been working on. But yeah, I'll take some questions in chat for now, and we'll. อะไรคือโลกิ just go. เขาแจกโลกิฟรีเหรอ Oh yes, we're ใช่ gonna. แจ You ก know โล what? กิ Let's พาม give ฟรี away some plat อ๋อ too. This is a little อย่างนี้นี่เอง bonus prize. It is 2021. It is time to give away some platinum to a ไม่รู้ว่า lucky- มา a กี่โมง lucky อะสิ viewer. Let's see who it is. เอ The อ winner is, I can just see the names over the list. Zulu747. Zulu747, congratulations. You have won 2021 platinum. So, you know, it's the year of 2021. อาจจะแจกหลัง You gotta ไลฟ์ message แหละ us. มั้ง We don't need your personal information this time. We just need your Warframe คือ account. ตอนนี้เราไม่รู้ and เงื่อนไข platform. So การ say แจ you กของ play มันเลย on เว้ยว่ามัน PC, แจกยังไง let us know what your name is on that เพ platform. ราะว่าเรา So เข้า we can hook you up เข้า for มา that ดู one. เฉยๆ Zach, ว่ามัน shout มี out อะไร for บ้าง getting ตอนนี้ the off the cuff prize there. Good luck, Zach. You can do this. But yeah, yes, let's see what's going on in chat. We're อ๋อ here. ดูแค่ TennoCon's here. 30 นา If ที there's something ใช่ you're ไหม looking forward to, let me know. ดูใน Lots of Twitch streams แค่ so much from 30 นาที Indonesia. Thank you. Should I get a message for the drops? Right. So the way drops work is you'll have to actually claim them. Right now on Twitch, if your แล้ว account ก็ is ต้องไปกด properly รับ linked, ด้วย you should อ๋อ see a อย่างนี้นี่ progress เอง bar toward your Twitch drop. Right ใน now, it'll ID be ใน pointing you Warframe อะเนาะ towards the Bastila, ล็อกอิน which บ is น that เว็บ gun blade. Warframe เออ And if you look, you can see how มัน to น่าดี start จะได้ล็อก claiming อิน it. เข้า And ไป then ล็อก all อิน you สัก need ห to น่อ do ย is hit that claim button, and when you log into Warframe on your platform of choice, you'll have the Bastila. You can go run a mission, you know, do some finishers with it, what have you, and it'll be yours. So just Warframe make เซิร์ฟ sure ระ that เบิด you're เป็น keeping ระบบ an eye on that จริง claim, เหรอ making sure your ใช่ account's all linked up. เข้าไม่ได้ And you really do have all event เดี๋ยว up คอย until แล้วกัน Tenno Live to get the Bastila. So right now, if you need to troubleshoot, don't worry. You ระเบิดไปแล้วจ have ริง ๆ ด้วยเข้าไม่ได้ potentially, what is it, almost ใช่ 4 ปะ more hours ใช่ of ใช่ โหลด Bastila นาน drop มาก until we switch to Loki Prime mode. So don't worry. You got time. You can do it. It's ใช่ในเว็บ okay. ในเว็บคือ I แบ have บ one more minute. Oh no. เข้าไม่ได้ Let's แล้ว make อะ sure I covered everything. But yeah, it's really exciting for us to be able to run another digital event for the Tenno. I think, you know, this is our 6th คน TennoCon. We would have คน loved ให้ความ to be in สำคัญกับ person, New but War obviously ขนาด the ไหน world ก็ isn't in a state where it's safe to do เซิร์ฟ that. เวอร์ระเบิด We อะ do have it set up here. We're double vaxxed. We're safe to have, you เก know, มก็ just ขึ้น a เน็ต small มีปัญ handful หา of เอา vessels แล้ here ว to เอา bring แล้ you ว TennoCon เซิร์ฟระเบิด 2021. เซิร์ฟระเบิดแล้ว Incredibly hard to, you know, making a รีเบ Warframe ก้า fan ให้รีเบ pay ก้าไป off ดู with ห้อง what เซิร์ฟ we're เวอร์ก่อน working ไหม with today. ปัญหา And ด่วน it's really our honor and pleasure to have a community like you to support us through the craziness that this 8-year journey has brought us. I don't think anyone ever would have expected to, you know, and what? I have a floof update. Floof update. They're half sold out. Half sold out. There you go. That's a floof update for you, and I hope that the rest of the day delights all of you, Tenno. And thank you so much for tuning into the opening remarks, and we'll see you up with a sound panel next. But first, some fun little dojo bits as well. So see you soon, Tenno. Make sure your Twitch account is linked to your Warframe account so you can receive Twitch drops while watching ต่อไป TennoCon จะเป็น Sound of the 2021. System นะ To link your Twitch account to your Warframe account, go to warframe.com/user and click the sync link to link. Just make sure you're logged into the Warframe account that you want to receive the drops on. This year, อันนี้ก็ for ต้อง watching รอ throughout the day, 7 you can get นา a ทีเลยเหรอ Bermuda Gunblade 8 weapon. นาที 7 นาที During ในการ Tenno ต่อไป Live, นะเป็น watch for เหมือน free ประมาณแบบว่า Loki เขาจะมาพูดเกี่ยวกับการทำเสียง Enjoy ซาว TennoCon เอฟเฟกในเกม I got Warframe deals. Come do my sale, come do my sale. Gotta dump this merch or I go to jail. Just คน kidding. ดูเยอะกว่าปก but ตินะครับ seriously, ใช่ครับ เยอะกว่า I ป need ก to ติ sell มาก this ๆ เลย stuff ด้วย quick. อย่าว่าแต่เยอะกว่าปกติเลยแม้แต่คนเข้าไปเล่นเนี่ยยัง เอ เย อ อะก ยั ว่าง ป เย ก อะก ติ ว่าปก เลย ติ Hey Tenno, เซิร์ฟระเบิดไปแล้ว เซิร์ฟระเบิดไปแล้ว live stream, I will be your host for 10 pre-recorded tours of Community incredible dojos. Coordinator For those อ๋อ of you who might not โอ know, เค in Warframe, players can สวัสดีคุณ team ตู up น and วู form ด้วยนะครับ groups called clans, and every clan has a dojo as their home base. Dojos start out as blank canvases of rooms for clans to decorate however they please. A clan could start with an empty room like this one,
and fill it up with decorations like the ones shown here to make the space completely their own. This clan, for example, created a unique residential area. มาเป็นตึกเลยให้ตาย Take a fully หมู่ empty บ้าน space เขา like เรียกว่า this อะไร one นะไอ้ and fill it up with even more decorations โซนขาย to ของอะ create ใน a ดิสนีย์ grand-scale masterpiece. โอเค โอ้โห สวยจัง The two rooms you just saw belong to PC Clan Brotherhood of Mordom. ขอดูอัน Right เมื่อ now, กี้ I'm นี้ in ใหม่ their ได้ไหม Gundam factory. น่าจะมีอยู่ใน ทำไมมันดูยิ่งใหญ่จัง น่าจะอยู่ในนี่ I love these เขาเรียกว่าอะไร huge นะ mechanical structures that have เทนโน become a แลบ staple เอ้ย of เทนโน Japanese ไอ้ business ไหน ไม่ตอนกดเข้าโดโจ sets อ่ะ this room มัน apart. จะมีให้เลือกอยู่5 อันนั่นน่ะ อั กัน นนี้ ดั้ กั ม นดั้มเลย มันจะมี Pieces กด like 5 this อันอ่ะ fan that น่า have จะอยู่ในนั้น their อ่ะ 1 ใน good 5 map อัน and นั่นน่ะ assembly line. มีรถ Tell ด้วย this is อุ้ย a clan who really cares รถ about บรรทุก creating efficient machines of war. นี่คืออะไร Now off to the Optimus transporter to check out our next room. It's just awesome. เยเค Dragons are another อันนี้ staple โห of ด Warframe's dojo decorating community. I love the use of the red glow here in both creatures' eyes to show this is เดี๋ยว not แล้ว a มันข fight ยายได้ you ใหญ่ get ข to นาดนั้น level แต่ up. เมื่อไหร่ It's ทำไมรู้สึก wonderful. มัน It ใหญ่จั gives ง me chills. And the scale of this creation, I so appreciate. โอเท่ จริง This is นี่อะไร such เอ่ย a huge โอ้ and โห cool structure. ยานแม่ And while we admire its sheer scale, I'll read for you what the clan's lead architect had to say. Rebellion says, this dojo of ours is built as a giant mothership with all its functions. The เฮี designs ย I created for TennoCon 2021 are my ยัง favorite กระดานแบบ creations. ด่าน There are ที่ many, อยู่ในเก many ม more อ่ะ in our dojo of high สัง quality. เวยทรัพยา It กร took ม over หา a year ศาล to complete the rooms ประเด็น I've คือ built มัน so ไม่ตัน far. ได้ยังไง I อะ spent แต้ม all อะ of my time in มันต้อง Warframe ตัน building ดิ decorations ไม่แต้ม พี่ มัน สร้าง จะ ขนาดพี่สร้างไปนิดเดียวแต้มพี่ยังตันเลย มันอาจจะมีอยู่ มันอาจจะมีอยู่แต่มันอาจจะมีอยู่ห้องหนึ่ง Now ไง let's get ready for our second tour of the day. This next dojo belongs to Circle Guards, a Korean and English อะไรนะ speaking PC clan. จะบอกอะไรครับ Beyond gorgeous ตอน art, นี้ what เซิร์ฟ makes เก this มล่ม dojo ไป so awesome ไป is that จนต้อง architect ออก Adam เกม Gong ไป is ละ taking great care to ensure that อันนั้น this รู้แล้ว dojo feels อันนั้นรู้แล้วข่าวช้าจาก Each room includes a comment เซิร์ฟ about เก the มระเบิด piece. You'll find those เซิร์ฟ วิ เกม อะไร ระ อะ เบิด ปลาวาฬ แล้ เหร ว อ and หน้าตาเหมือนปลาวาฬ This room's comment is ไม่ใช่ found underground ใต้ on ทะเลเนี่ย Venus. This เอ reactor อ produces infinite energy. อะควาเรียม Ice creatures hover around กระ watching เบน the ใช่ไหม fire. นั่นน่ะ ใช่แล้ กับ ว ปลาวาฬ A lot of this dojo feels like walking around in a dream, and I think this is ปลา an วาฬจริง ideal ด้วย starting room to show that. โคตรเท่ Let's check out the next น่ารัก room. This room's description is left and right, red and blue, light and dark. We all have multiple sides, but don't forget, whatever the face you โอ้ have, ไอ it's ไอ all your ไอที่ own. อยู่ข้างบนทำยาก I นั่น just น่ะ want to appreciate for a moment how carefully นั่น placed น่ะ เรี สิ ยงอย่างยากเลย decorations are to ไอ้บน create หัว that shadow ไอ้ effect. ข้างหลังไม่เท่าไหร่หรอก Taken some really careful planning and attention to detail. เนี่ยอะไร And here's our description. ไม่ได้ You แล้ว can ต้อง go เปิดจอ anywhere, ใหญ่ just don't miss the time and place. All aboard the last bus to ๆปราสาท anywhere. ตัวปราสาทตรงญี่ปุ่น There's สวยจัง even a little proverb ห้อง prepared แค่ for เรา us. ทำแบบนี้ได้ทำอะไรแบบ This นี้ is ได้ด้วย beautiful. ใช่ฮะทำได้ ใช่ And we แต่ are มันต้องเป็น aboard ขึ้น ค อน ยู่ ที่ ว่า มี จะ ยศ ทำเปล่า bus. ใช่ Let's see if we can find ourselves a seat. แต่มัน พี่ จะเป็นคน พี่ ที่ เคย มียศ ทำอย่างนี้ในห้องในของส Yeah, ตาฟแล้วก็ some are definitely ป่าน taken. นี้หายไปแล้วหมดหายไปหมดแล้วมั้ง This one looks good. Yeah. And with that, Excalibur's ready to go. ห้องนอนเหรอ ดู Thank ไหล you for the tour, Circle Guards. ดูไม่น่านอนได้ Dojo 감사합니다. Following today's live stream, every dojo showcased will be up on its platform star chart for a week, so you can go for a tour yourself. Believe me, there's much more to see. หรือเละสกรีนเกาะเหรอแจกฟรี ใช่ ปะ ไม่แน่ใจน่าจะเกาะ ฟรี And I'm เมื่อกี้นี้ back เห็น with เขาว่าฟรีอยู่ another friendly reminder to relink เห็นคำว่า your ฟรี Twitch account to your Warframe account if you have not ไม่ done รู้ so เห็นคำว่า since ฟรี the อยู่ launch แบบ of Twitch Drops 2.0 เมแกน back นี่ in ไม่ได้เจอ February นานเลยเนาะ 2021. This is very นั่นน่ะสิ important for receiving drops as เดี๋ยว well ต่อ as รู้สึก ไป ว่าทำไม receiving drops ทำไม as a รู้สึกว่า streamer. A ไอ relink ผู้พัฒนา must แต่ละคน happen if น่า you have ดู not แบบ already done so. เปล่งปลั่ง Go to มีชีวิตชีวาจัง มีน้ำมีนวลแหละ warframe.com/user and choose to unlink your account and then relink it. ประเด็น It's คือแบบ hope you're enjoying the show. ถ้าเป็นไอปีที่แล้วอ่ะทุกคนจะดูแบบเหมือนกับว่าผ่านศึกมาแล้วมาไลฟ์อ่ะ คือแบบสภาพแต่ละคนที่โซมมากอะแล้วดูตอนนี้นี่คือแบบเปล่งปลั่ง คิดว่าอยากให้โลตัสคิดว่าอยากให้โลตัสกลับมาไหมครับ ก็ ไม่ นะ
พี่รู้สึกว่าไม่อยากได้คนอื่นมากกว่าเบื่อโลตัสแล้วอะ เอ้ย เราก็ต้องได้โลตัสกลับมาสิ อยากได้คนอื่นมาเป็นโอเปอเรเตอร์อะ ไม่เพื่อของฟรีก็ต้องยอมอดนอนเพื่อมาดูเฮ้ยเคสวัสดีครั หรือไม่ บ ก็ คุณพาตู หรือไม่ก็เปลี่ยนส ครับ กิน ผม โลตัสได้ให้เป็น แล้ว คนอื่น คุณเลททุนเลททันเอสด้วยนะฮะรายการต่อไปมันก็จะเป็นไอ้นี่อะไรนะซาววอลเฟมเดี๋ยวขอแป๊บนึงขอมันปรับไอ้นี่ยังไงนะ ปรับให้มันใหญ่ไปเลยอ่ะ ไม่ได้ดีแป๊บนึ สาง มเหลี่ยมนี่ไปอยู่ในแคนโดแคนโด Don't โจ you recognize me anymore? เบ๊ะโอเค It's me, Antonio Greco, the voice of Era. อันโตนิโอ ชื่อโคตรเท่ Anyway, it's been a คือ rough เม year, เดีย guys, สอง so ก็ยัง I วอ want ล to กันไม่ remind เสร็ you จ all อี to กแล้ว be วะนะ kind to each other มันต้อง and วอล care เสร็จ for แล้วสิ yourselves and continue Media moving Link. forward. I hope you guys enjoyed TennoCon 2021. Oh,อุ๊ย one more thing. หน้าจอหาย I haven't gotten a haircut literally since the week before last นี่ year's หน้า TennoCon. จอหายไปแล้ว So, perfect ไม่น่าซนเลย representation of แป๊ how บ the นึง last year is gone. เดี๋ยวนะ อันนี้คือจบแล้วใช่ปะ ยัง Hi everyone, it's เขา Max here. เขาใส่เสื้อ I'm voice ไอ้นั่นเหรอ It's เขา lovely ใส่ to be เสื้อ working with the team at ไอ้ DE again. It looks like they've got some really exciting stuff Destiny coming เหรอ up เมื่อ for กี้ you นี้ guys really soon. Have an amazing TennoCon. เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นเสื้อเดตินี่เลย ไอคนที่ชื่ออันโตนิโอ Next year. Have a great time. Fingers crossed. Take care. Bye bye. Welcome to TennoCon ฝรั่งคน 2021. นี้เท่จัง I know that a lot of you have probably lost track of time. And เอาเลน that's เจอร์ไปเที่ยวหมาแดงได้แล้ว นี่ผมต้องยอมเติมสี่ครึ่งใช่ไหมถึงจะได้สกิน อยากได้กันเบรดมาละ dark times make room for the brightest stars. กันเบรด เกินเนี้ยมันจะเป็นเหมือนคนที่ให้เสียง For you are the ใน light คนแรก of อ่ะ tomorrow's stardust. คนแรกมันจะเป็น Hi guys, my name is Ryan Lawton and I provide the voice for Nihil the Glassmaker and also จำหน้าคนนี้ไว้นะ I hope you guys are ทำไม having เหรอ a turn ไลอ้อนมีอะไรเหรอ because ไม่ you're straight logical fans. คนเนี้ยให้เสียง Yeah? ให้เสียงตัวเด็ก ตัวเด็กอะเด็กที่ขี่ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อัน ขี่ นี้ สเก็ตบอร์ดอะ Easiest dream that I slept through TennoCon. มาเตอร์นี่ไหนนะ ในไอ้นั่นไงไอ้ดาวอินเฟสอะ I'm Keaton Talmadge. คนที่เป็น But มา you เธอร์ might อะ know me better อ๋อ as Mother. I hope you have an amazing หน้าตาค time ล้าย at ๆมาเธอร์อยู่เหมือนกัน เอเรียมันไม่ได้ยากเว้ย Be brave. Be แต่เข้าถึงมันเข้าง่ายแป๊บเดียว Now, if you'll excuse me, I have to go see what trouble my family is getting into. Farewell, my darling. เสียงเขาเพราะนะ เสียงนิ่ง Hey Tenno, Kim Ramon here, voice of Kaylee, daughter and Trotty. อันนี้ลูกสาว I'm not just someone's daughter. I'm me. ชอบแมว I'm Kaylee. ลีมี่ โอ้ย It's โล been โบ such a 10,000 ก็ blast น่าจะ getting มี to มายา ค่า know แห the ละแล้วบ้าง community. Definitely an exciting อ่ะ highlight ตัวหนึ่งกับตัว during สอง my ไม่เหมือนกันเหรอ years แม as a ว member. I'm stoked to have been invited to participate in มีค่าแหลก TennoCon หรือเปล่า 2021's Sounds of Warframe. How fortunate are we to still be able to connect virtually when it's not yet safe to do so in person given the current circumstances? But y'all already knew the wonders of the interwebs, connecting with fellow Tenno from around ทำไม the เวล world ทำไม through แววทำได้อย่างนั้น แมวทำหน้าแบบเลิกลักว่ะ Be Look, kind look. to yourself and others. น่ารัก หน้าเหวอๆอะแบบ อะไรวะ Keep safe มันคืออะไร and วะ well. กันเบรด Hi everybody, my name is Lucas Schuneman, and in lieu of an in-person TennoCon, I Huh? wanted to set up Ni a alai. Zoom call. What is this? What's going on? We're saying hello to everybody at Professional. TennoCon. They can go to blaze. เสียง They แม่ง murdered the two เสียงแม่งแหลมจัดเลย Did ดู you want to ส say ตรี anything, ม sir? Hello? Can ดู you สตรี hear มคน me? ที่ Yes, ไลฟ์ yes, we can hear ที่ you. เสิร์ชอยู่ We คน can hear you. Just go ahead and say เป็น hi. ผู้หญิง Mighty Pathos, grant me your insights into Okay. digital น่ารัก networking. อยู่แต่เสียงแม่งแหลมจัดแหลมแหลมอะ Oh yes, you. I need another drink, please. And remember, I like the blue umbrellas. Okay, Rictus. เกลียดที่มันกินน้ำอะ มีภาษาเอเลี่ยนด้วย คาคูนันไปดีวะ Nice.
Thank you. ถาม Yeah, หา I แหวน agree. ส่ง ดู แหวน จากเสียงแล้วน่าจะเป็นคนคนเดียวกันป่ะเนี่ยที่พาก ใช่ I need another daiquiri. Go away. Hello, everyone, and welcome to the สีเทียด TennoCon สีแดงไม่ใช่เหรอทำไม 2021 ต้องเป็น Sounds คา of โคนันที Warframe แอดวะ panel. เพีย For ด the ชอบ next สี little แดงไม่ while, ใช่เหรอ we are พี่ joined from all over แล้ว the มึงงั้น world, ทำไม maybe all over London. Who knows? We'll find out by some very special guests to talk about the sounds of Warframe. This means things from the game design sounds to putting quests together, and of course, the music of Warframe. So all this and more, with some special sneak peeks behind the scenes, will be covered here, and we're just gonna get started. So I am very, very honored to be joined by three wonderful guests today, and I will be hosting it. My name is Rebecca Ford, and I, work on Warframe, do some voice here and there, but I get อย่า the ไอเทมดังกล่าว pleasure of ไม่ working สามารถ with ขนส่ง these three ได้ talented individuals. อยาก Why ได้ don't we ไป start ให้ off with you, George? ชื่อตัง Hi, I'm George Spanos. I'm a ไอ้กระ creative เป๋า director on กระเป๋า Warframe. เปลี่ยนชุดแฟร์ Hi, I'm Eric, and I'm a sound designer on Warframe. And last but not least, from the Backlit Enterprise. I'm Keith Power, and I've written some of the music for Warframe. Yes, indeed, and we'll be talking about that indeed. Most of the music. A lot of the music. Yeah, it's interesting, George. You never put my songs in that I write. What's with that, George? Well, I'm waiting. The problem is คือ the มายืน rate จอง is รูป just เลยอะ really เออ high, and I haven't found ถ้าตี anybody สี่ to ยัง tell ล่ม me อยู่ it, ต้องมี but ของชดเชยแน่นอน just can't afford you, man. You can't afford me. Oh, okay. Well, that's a คน first. เนี้ยคนซ้ายบนอ่ะเห็นไหมพี่แอด คนที่แต่ง That in. คนที่แบบไอ้นี่เพลงอ่ะ คน I'm super cheap. ไอ้นี่ Keith แต่ง is เพลง super cheap, เอ so อ Oh, I ซาวด์ see. ดีไซน์ yeah. Okay, fair enough. กี่นาทีมัน Yes, มั so น for those of us viewing, เอ่ this อ is a pre-recorded กี่นาที panel. We're ถึงจะ recording เกิด ก็ safely ทั้งทีมอะโบ in advance of ซา TennoCon ซาว just ดี so ไซ that we เนอร์ can เอ get เล็ก you นี่ไง all ขวาบนเนี่ย as much ใช่ก็ทั้งที info ม as we อะ can in เอ this เกี่ยว อ กับ panel. ซาวด์ ออ หมด ดิ เลย โอโปร We're ดัก going to ชัน be covering ปะวะ lots today. We are going to start with talking ดี about เร the คเตอ game ร์ไม่ใช่ design โปรดัก sounds ชัน of อ่ะดีเรค Warframe. เตอร์ When you're playing on your couch or if you got your headphones on, you get to enjoy a lot of beautiful sound, noises, effects made by the team here. Then we're going to talk about the quests of Warframe. This year we released Call of the Tempestari and we released the Wave Rider quest. And since we last connected, we released Heart of Deimos and we released a lot of other things along the way. So we'll take a look at some conversations there when it comes to writing. And then of course, the music of Warframe. This year has been very special for Warframe music, and we have a lot more special things to come, especially perhaps in the form of a new war พัก music. หนึ่ง So don't นิว go วอลก็ anywhere จะ as มี we เพลง go ใหม่ through มา all things sound ง of อ Warframe. Our team 3 has แสน been แล้วโบ working คน remotely for the better part of a year and a half now on all things Warframe, and in that time, not only have we released อันนี้เขา Heart of Deimos, the open world, เขา we've สด also ปะ สด done แหละ everything that เนาะ สด 2021 had to offer, from Orphix Venom to สดดิ Sevagoth ก็ต้อง to สดดิ Call of เอ the อว่ะ Tempestari to 2 Prime trailers, and พี่ดูไลฟ์สด Ureli got แต่ us พี่ there ถาม too. สดเปล่า We're also working on what The we're going to be fuck showing today at TennoCon. So that's ถ้า a เรา lot of อยากได้ sound โลกิ content เรา that ต้อง we've นอนกัน made. เราต้องนอนกัน Again, ไหม we've done it ครึ่ง remotely. ชั่วโมงก็ So ได้แล้ว how's ใช่ไหม that คอปเตอ been ร์ for โลกิ adapting อ่ะ to work from home? แต่ก็ต้องไป จริง ก ๆ ด มัน หลับ ดูย้อนหลังก็ได้มั้งใช่ป่ะ How's ป that กติ life แล้วมัน going for ดู you? ย้อนหลังได้นี่ Yeah, แน่ คือ ใจ อะไรเหรอ it's คืออะไรเหรอ it's funny when ไอ้ we มันให้โลกิ yeah ฟรี we're โล what กิพาม 15 ฟรี months into แล้ว this ก็ now ต้องดู or 30 นาที 2020 I อ่า guess that we started to work from home and 30 นาที I was ค้างไว้ได้ปะ skeptical ใช่ at ได้ first เหรอ about เอ้า how that would go and how คอปเตอร์ คอป we เตอร์เป็ get นคนบ everything อกเราเอง done นะ but it's worked out really well I mean คือ one ก่อน of the นี้ things ถ้า I think จะ that ได้ you'll always miss is the ต้อง in-person contact right ทั้ง and ดูทั้งล็อกอิน that's ใน a เก tough ม thing ด้ to วยใช่ไหม replicate ค even รับ if you've got Skype เพราะ even if เมื่อ you've got กี้ Zoom ผม คืออะไร ล็อก อะ อิน you ใน still นี้ don't have และ that เกมไปด้วย not contact with respond other ที people เลย which is เซิร์ฟล่มอยู่ vitally เซิร์ฟล่ม important อยู่ but we make it work I mean I think เซิร์ฟระเบิด we've all worked on the game long enough คื that อ we all คือ know เมื่อ what ไหร่ needs to เมื่ be อไหร่ done มันจะเกิด and ไปเซิร์ฟวอร์ yeah we're able to ครึ่ง make it ชั่วโมง happen หรือ in 1 that ชั่วโมง sense so หายากนะ so เนี่ย it's ที่ been good from Warframe that จะเซิร์ฟระเบิด perspective just the social นั่น interaction น่ะ is สิ definitely a hard thing ไอเทมดรอปเป็นอะไรอ่ะ ดูราย to ดู get ราย back ละเอียดแป๊บ Definitely, I think we all นี่มัน miss มี our ไอเทม morning ดรอปด้วย hug นะพี่ that we yes do every มี morning before we start the day. มี But yeah, just มี to add มี to อะไร what เรียก George นะ was saying, there's a lot of stuff I ฮะ think that we're มีอะไร learning เรียก too นะ about มี how อะไร to เรีย work กคือ with อะไร each other มา when we're ถ้า working from ถ้าเกิด home. จะคุยกับกู So นะ there are เงีย some บเรีย positive กนะ things that เรียก are แท็ก coming ละ out กัน
กัน And I think when พี่จะปิด eventually we หู do เหรอ return, ใช่ we'll be able to มิว take some มิ of ว that มิว with มิว us back to the ใน office. ฝั่ง So ของเราอะ And ไว้ you know, so far, yeah, it's been good. speaking of your imminent return to the office whenever it's Uh-huh. safe to do Ah. so, I walked into the building today and I noticed the entire back of the building has been renovated to have a custom sound studio. Is this something that you secretly worked on while we were all locked at home? I'm so เอ้ excited. ย I ขอบคุณ shared คุณ a ทับ bit, ทิ if ม any 1 of you 2 are 3 on ด้วยนะ Twitter, ที่ I กด shared a follow bit นะครับผม probably about 2 years ago now about us tearing it down, tearing some of the old rooms down to make way for the new sound studio.
And then of course we พี่แอด started คนนี้ building อี this กแล้วอ่ะขวา this ซ้าย this ล่างอ่ะ over ที่ hit. เรา I think it ที่ was เรา like คุย it กัน was ปี like ที่แล้วอ่ะ like ครั้งที่แล้วอ่ะ December ว่าไม้ 2019. ข้างหลัง We อ่ะคือไม้ started จริง building ไม้ this ปลอ thing ม and we were like, oh, I guess we have to อ๋อ shut it down. ใช่เขายังอยู่ But ที่เดิม we were able to, in between waves and doing things ไม้ safely, ปลอม ไม้ the ปลอม construction crew was able to come in and finish it off, and ไม้จริงดิ it's pretty ไม้ much ปล ready อ to ม go ไม้ for ปล us อม now. So วอลเปเปอ back ร์แห in ละ the office, we've got, what is it? It's about 6 new edit suites, 2 new recording floors, 2 new big control rooms. We put in Dolby Atmos, so really excited. There's a lot of แล้วปี really cool things เหมือน coming ครั้ง up. ที่แล้วมันมีอยู่คน And หนึ่ง the ที่แบบ cool ยื thing น is พูด that อ่ะ now we'll move all the จำได้ไหม cobwebs away because it's just kind น่า of จะ sitting คน empty, ที่ but เป็น it'll ไอ้ still นั่น feel น่ะไอ้ new, which is awesome, คน right? แร I ก mean, อ่ะ it was completed, I guess, คนแรก the แล้ว end มั้ง of last year. ที่ So บ้าน it's ใช่ been สวย sitting ๆ หน่อย empty อ่ะ for like เอ๊ะ 5 or 6 ไม่ใช่ months, ดิ but คนนั้น it's มันต้อง there เนี้ย and บ it's กว่านี้ปะ waiting for us. So ใช่ แต่ง excited ตัว about เนี้ย that. บๆอะคนนั้น Have มี you ใช่ actually แต่ gone คน in นั้น yet, แต่ง Eric, ตัว or have เนี้ย you only heard legends of this Dolby supported จริงๆ แล้ว studio? เป็นไอ้ I have สาว been ดี in ไซ once น์ a แต่ต few อนไป weeks ตัดผม back แห when ละ I was passing by the office just to take a look, and รู้สึก yeah, ว่า it's รอบก่อน stunning. จะล่ม I think it's going to ก็ allow ล่ม us ใช่ to รอบ really ก่อนไม่ push ได้ the ล่ม envelope นะ with รอบ this ก่อนไม่ ก่อน ล่ ไม่ ม ล่ม explore different avenues รอบก่อน through เรายังเข้าไป portfolio, ใน things that we weren't ไอ้ able to อะไรนะ do รีเลย์อยู่เลย as easily as before. So I'm ใช่ excited. It looks great. That It's not going to look as cool as what Keith has behind him, though. I know. I was just gonna say Keith's just still like flexing on us. So like he's got all his hardware. I see some engineering mixing boards there. But so you look like you're pretty well equipped, Keith. Does that mean that the work from home angle has actually, or are you even at home? Have I just assumed that you're somewhere you're not? ไม่แน่ใจ I'm ว่า at เพราะ home. อะไร Yeah, it's a building separate from my house, so it โอ้ sort of จำ feels ไม่ได้ like แล้วคอป I'm เตอร์ commuting to work. นาน A มากแล้ว walk นะ from the house to the studio, but yeah, it's been more of the same, more working from home for me. You know, weirdest year ever, but โอ้นี่เขาอยู่บ้าน more เหร of อ the เนี่ย same. อุปกรณ์เขาพร้อมดีเนาะ You're equipped to do so. นั่น So สิ that is, you know, ตอนแรกนึกว่าเป็น fortunate ฉากหลัง But it's, you know, everything that everyone has been working on, the กรีน community สกรี has น been just ablaze with love and enthusiasm for all the sound team work, all the composing, all the music, and I think they've been quite I don't want to say ตื่นมา spoiled, ดู but a ยัง lot ง of ง what อยู่เลย has ว่าปลา come หมึก out นี่ this มันมา year, ได้ I ยังไง think surprised a lot of the ปลาหมึก players. I think another full song with lyrics, Coming and Sleeping in the Cold Below, which we'll talk about when we get to the music part, and you know, just warframes that vary so much in style. Like, how do you go from Sevagoth, the edgiest warframe we've ever released, to Ureli, who is based on a kawaii magical girl archetype? Like, these things are very different. Yeah, it's crazy. It's, you know, the cool thing about Warframe is there's always something new and interesting to work on, right? So it's sort of like one day you'll be working on something that has, you know, that is kind of like Ireli and is kind of more playful and kind of more joyous. And then you'll go towards something like Sevagoth, which is more kind of cryptic and whispery and creepy sounding. But that's cool. And I think, you know, and I think I speak for the rest of the team as well, but I think that's one of the big selling points for all of us to keep working on the game is that it's constantly something new and it's constantly something exciting. It lets you build your own palette of sounds. It lets you build your own career in that sense too, right? So you're always doing something fresh and exciting. So I think that's one of the good things about working on the game, actually. Yeah. Eric, have you got to use any odd vegetables in your palette of sound building? I remember last year you became famous for your brief appearance with the Brussels sprouts, and I'm just curious what garden has been pillaged for sounds this year. Well, of course, Brussels sprouts are my go-to. Whenever I design a sound, I always start with the Brussels sprouts. But sometimes, yeah, I've got to use lettuce, and definitely hand-picked from the garden sounds way better than store-bought. Yes. Absolutely. Not as much pesticides to weigh the leaves down, right? They don't quite pick up on the microphone the same with pesticides. Exactly. You got it. Now, I actually think we are about to, you know, be in คนที่เป็น because the sound team that you guys just referred to, you know, getting to build พวกซาวอย่างเงี้ยเขาต้องเรียนอะไรมา have actually prepared a video for us to take a look at a lot of the วิทย์ behind เหรอ the scenes action from นิ sound เทศ design ปะ and Warframe this year. So why don't we take a look right now? คงงั้นนะมั้ง Hi Tenno, welcome to Tenno มันต้องเป็นสายเจาะจงอะเจาะจงจัดๆเลย สายอะไรวะน่ะ and I'd like to take you through how he created some of the vocals for นั่ the น Hound Pet on the Sisters อัน of นี้คืออะไร Progress ซาว update. ดีไซ For เนอ this ร์อีก creature, คน we หนึ่ง wanted it to feel digitized, growly, and aggressive while hinting at familiar animal or canine sounds. After experimenting with some processing หมา on มันมี various หัว source Excalibur recordings, ด้วย we came ว้า up with a Excalibur recipe ที่เป็น for โฮโลแกรม different vocalizations. Let's take a look at a session for when the creature becomes alerted. Here we can see some tracks with source material on them,
and an effects chain that is doing the bulk of the processing. Different source animal sounds were used depending on the emotional context. And for this alerted vocal set, we chose some lion source material that has an aggravated quality to it. This is what they sound like without processing. เสียงสยองดีจัง And then with มีเสียงแมวอยู่ด้วยแหละ The effects processing consists of some filtering to create more vowel-like movement, different pitch shifting, delay, and some EQ and compression to control it all. Let's take a look at another idle growl session. In this case, we can see we've used a simple recording of a dog growling with a little bit more automation this time and some tremolo on the tail. Here it is before processing. อันนี้เสียงคนปะเนี่ย น่าเสียงหมาปะหมาแง่ง เขาเอาไปปรับ EQ ปรับนู่นปรับนี่ไงประเด็นน่ะ I hope you enjoyed this look into how มัน we ก็เลยได้ create ออก some มาเป็นอย่างนั้น vocals นะ for the hound pet in Warframe. Thanks for พี่ watching. ว่าเขาคง Thanks จะ for อัด playing. เสียงหลาย Have a ๆเสียง great เรา time. มาซ้อนกันเนี่ย Hi everyone, my name is Jess and I'm a sound designer here at Digital Experience. Sound designer. Today I'm going to be taking you through the process of creating the voices for our Sisters of Parvos. Let's take a look. We are going to start here in Reaper where we've got some raw audio files from our voice actors. ทำไมโปรแกรมเมื่อกี้นี้ดูน่าใช้กว่าโปรแกรมนี้ We have 4 different excerpts of transmissions here. These are all for the same event in game, and each one of these is done by a different voice actor. When a sister spawns in the game, the engine will randomly choose a set of dialogue from one of these 4 actors, and that will be your sister's voice or her personality for the duration of your time together, which makes each sister of Parvos you encounter feel a little bit more unique. Let's take a listen. So, you can slap. I slap harder. Oh, I learned to take a hit long before I met you. You killed a weakling. Did you ever sit alone in the office with a plasmic hole punch? You might notice here that these files are actually pretty quiet, and also that the volume really varies even in the span of one tape. We're gonna do a little processing to make these sound nice and even, and to make sure these transmissions are loud enough so that we can hear them within the context of all the other sounds happening in Warframe. Let's take a look at Sister B over here. So, Sister B's signal chain here is consisting of a little bit of โอ้โหอะไรล่ะเนี่ย a little bit of light compression just to smooth out those highs and lows, and ไม่เข้าใจจ a ริง little จัง bit of limiting to bring มัน that เป็นโปรแกรม signal ที่เรา up ไม่เคยสัมผัส just so it's loud enough that we can hear it over everything else happening in Warframe. Let's take a listen to the processed file. Oh, I learned to take a hit long before I met you. So, there is one last step to putting these sisters into the Warframe universe, and that is getting this audio into the game and adding some effects to their voices in the game engine. Let's jump over there. Alright, so we are here in the game engine where we are going to add a little more processing to our sisters' voices. So, just like how each sister's personality is randomized in the engine, the effects on each sister's voice are randomized as well. So every time you encounter a new sister, the game engine will set different parameters for effects like bit crush, flanger, and เหมือนประมาณ phaser. แบบว่าพอมันสปอนอะไรอย่างเงี้ย You might มันจะ get มี a เสียง sister that sounds like เสียง this. ของตัวที่ส Oh, ปอน I learned to ด้วย take a hit long before I met you. Learned how to give one, too. Or you could get a sister that sounds like this. You killed a weakling. Now you face a sister ขอบคุณ of สำหรับ follow นะครับ Parvos, and she Or you เรา could ลง get มา a อยู่ข้าง sister ล่างแล้ว that sounds like this. Did you ever sit alone in the Hi. office with a เราโด plasmic นเตะลง hole มาเหรอ punch? ใช่ That's all from me. Thanks for watching and have a Yeah, great Jack. TennoCon, everyone. I'll see you next time. So we did just get to see an awesome video about all things, maybe a little corpus slant there, Eric. Are they a fun faction to design for? I love designing for Corpus, absolutely. I mean, you can kind of go wild with synthesizers, and sound designers love synthesizers.
So yeah, it's great fun. This is a trend that has been verified year over year. Is sound designers love their synths, and I think since the first Tenno รีเบคก้าอ้วนขึ้นจริงๆนั่นแหละ fact that's well established. So Absolutely. อันนี้น่าจะเป็นเทปที่อัดไว้แล้วปะ Well,ไม่ I'm รู้ going to สิ name the ones that I คนละ have, ชุด but กัน my most recent acquisition is the Moog Grandmother. And เมื่อ I've กี้ been ชุด enjoying สี that ม่วง because it's แล้ว sort มี of ของวาง a ข้างหลัง throwback เต็มไป to หม the ดเลย Model D, which is แต่น่าจะ obviously a classic. So Did we get to ว่ะ grandmother in that น่าจะ video? เป็นแบบอัดปะ I don't think so. ใช่ น่าจะเป็นเทปที่อัดไว้ I know. ตอนนี้ I'll have to whole separate ตัว video งาน like ตัวหน้างานน่าจะจัด So our เตรียมอะไร players กันแบบ have been ชุลมุนอยู่อะ treated เอ to อ quite a ไหนจะต้อง offering มานั่ง of แก้เรื่อง sounds of ไอ้ Warframe this เซิร์ฟ year, ล่มอีก and one of the places that it becomes most obvious is the really curated content we do with quests. And this year we've had the privilege of releasing not only one but two quests so far, from Call of the Tempestari to our Ureli Wave Rider mini quest, which is ขอบคุณคุณ actually โค้ดเนม quite คิงด้วย sad. นะครับ You ผม guys had a lot of dialogue to get in there. And when it comes to these quests, and you know the writers working on them from Cam, Adrian, Stephen, Ryan, and everyone, what's the first thing you do when you find out we're doing a Warframe quest from the sound point of view? Panic? No. No. อะไรวะเนี่ย Well, the first thing I do is I read through the script. ล่ม You จ know, น I ต้อง think เปิดตัว that's เกม that's ก็ a ไม่ great ได้ starting point. You know, อ่ะ usually the scripts. เอางั้นเลย You know, I'm always เอา a big แล้ว fan เรียบ of ร้อย developing narrative and character and stories and ดี all คง that บอก we ว่า do. มึงต้องเล่น And มาเปิด so มา that's the มาดู important นี่ thing for me อะไรอย่างเงี้ย first is มา to ดู read ไล the ฟ์นี่ script, อะไรอย่างเงี้ย get an idea of what needs to be ประมาณนั้น done. You know, what sound cues need to go in here. What can we do with music to amplify ดูที่ผมแค you ป know ไป the ในแชท narrative? แคน And then ต of อนนี้ course ดิ you know ไหนวะ which characters do we need to speak in it? So that's usually the first thing, and then usually talking with the team เช็ค for app อัป and เดต going แล้วก็ through things and อยู่อย่างนั้น you น่ะ know what we want the general ยาว feeling ๆไป of the quest to be, what sounds need to go in it, if we need to go out and record any sounds. All of that kind of stuff is usually the first kind of consideration before it shovels in the ground, and then it's just working on it, and it's you know game development's interesting because sometimes you'll start with an idea of something, and then by the end of it it's something completely different, right? Because it's an organic thing, right? And you're working on the quest, and then people get ideas from different departments, or we get different ideas, and then it evolves into something that becomes an amalgamation of all of those interesting ideas. So that's a cool thing that happens too. So yeah, you're never tied into one road. So at what point, and we can be, you know, as honest as we need to here, because this is the panel, and that's why people are here. At what point in Call of the Tempestari did the sea shanty get added? Because I don't think that was in the original script. What was that, Keith? Sorry. I want to know this as well. It's like, what was the origin of this crazy idea? You know, I think another thing for me that's always important is if you can write music that relates to the story in a fundamental way, I think it's important to do that. And so if you can develop a character's narrative and you can help the character's storyline through music, then why wouldn't you do that? It's very effective. And so I think at the beginning, the writers had an idea of having her sing a few lines, you know, maybe it's like a paragraph of just, I don't want any spoilers, but there's a point where you confront Vala, and so she was supposed to sing a few lines there. But then we were like, hey, why don't we just do another song here? Everyone loved We All Live Together. You know, everyone loves when we do that stuff. And so it seemed like a great opportunity. And then, of course, you know, I thought to myself, who would be better to write a sea shanty than Keith Power? And I wasn't wrong. And Keith aligned with some เขา amazing บอก people ว่า that can speak to that. ไอ้ And yeah, the rest is kind of อะไรนะ history. ปล่อยให้เพลงมันเล่าเรื่องไอ้ Yeah, and Call when George of called me about Tempestari this, อ่ะ I thought to myself, who is better than Keith Power to write อะไรนะ to write a sea shanty? Tempestari อ่ะที่มันเป็นเพลงอะไรที่อะไรนั่น This น่ะ is a very special เพราะ community. ว่า So I mean, เพลงคือ it แต่ง has มาเพื่อ resonated so well with the community. เพื่อเล่าเรื่อง So well, in fact, that Warframe players from all over the world have united to do a truly global medley of Sleeping in the Cold Below. So what we'll do now is we'll take a listen to that medley, and then Keith will bring it right back to you to talk about the creation of this now legendary Warframe song. So let's take a look. อันนี้คือเบื้องหลังละ ไม่ใช่สิ We'll be sailing to the sun till the voyage is done. Then we'll be sleeping
เป็น cover We roll our load and go. There's a living to be made and there's all to pay when you're sleeping in the cold below. เอาจริงเพลงเนี้ยเพราะนะจริงแต่งได้ดีอ่ะหลอนหูอยู่นะจริงๆนะใช่หลอนอ่ะตอนแรกก็ฟังไม่ได้หลอนไปรอบนึงแล้วอ่ะมันจะติดหูตอนแรกก็คิดว่าไม่ติดอ่ะสักพักไม่ติดเฉยติดกว่าไอ้เพลงเปิดตัว Fortuna อีกจริงๆนะหลอนหูกว่าเยอะเป็นมีเกาหลีด้วยเกาหลีด้วยอันนี้ญี่ปุ่นเหรอเจแปนใช่รัสเซียแคนาดาประเทศหลักไม่ใช่เราอ่ะเป็นแซกโซโฟนไงอันนี้เป็นกรองชอบจังหวะตึงๆมากเลยใช่มันแบบคือวอลเฟมอ่ะเขาเคยพูดแบบว่ากองต้องคู่กับวอลเฟมเว้ยวอลเฟมต้องคู่กับกองเสียงกองตึงนั่นน่ะอันนี้อะไรไม่ใช่ไม่มีไทยเลยบราซิลเวลส์จากแคนาดาว่าแต่บ้านเขาไฟดับใช่ไหมนั่นน่ะ น่าจะสร้างบรรยากาศเปล่าบูอ๋อเหรอ โบ้บอกว่าเขาไฟฉับเฉยคอมนี่เปิดอยู่เลยอะโหลคอมมันมีแบตเตอรี่ขอบคุณที่ส่งอันนี้มา cover มา Man, ไม่ that's มี super ประเทศไทย cool. เลยมันไม่มีโปรดักชันอย่างนี้ไงทำยากอยู่เด้อแต่เมื่อกี้นี้ญี่ปุ่นก็ไอ้นี่เหมือนกันนะไฟดับญี่ปุ่นเหรอไฟดับโอ้ไฟดับที่ไหนจุดเทียนหนาวก็ต้องไฟดับสิ ฟิลลิ่งกับโบ้มันต้องมีฟิลลิ่ง Really cool. Yeah, so did you ever think, Keith, that this little shanty would have such a far reach? I had no idea. I mean, how could you expect ก็แต่บ้านเขาก็ยังไม่โดนปลวกกินเนาะบ้านคนนั้นไอ้ตายล่าแกว้าวมันเป็น wallpaper. You write the lyrics, am I correct? I think the lyrics for Sleeping in the Cold Below were the origin was from you guys, right? It was, and I'm not sure the name of the writer. Yeah, the writers. So Cam Rogers, Adrian Bott, and Ryan Mole, and I think a bit of Steve in there as well, wrote kind of like a framework for you guys. But if you read what they wrote, which was great, you guys really took it and made it your own. Like the lyrics, you really, you made it work within the context of the song, and we kind of just gave you the framework of. Well, we have to talk about Granum Crowns and we have to talk about ได้ของเฉยๆแหละใช่ไหมคอมพิวเตอร์ you guys really took the ถ้าเกิดเข้าเกมไม่ได้อย่างงี้ได้ของเฉยๆแน่นอนแต่จะได้เป็นอะไรนั้น for sure. I mean, I really have to give credit to Alan. I remember we had a call on Friday and ปลาหมึกเอาปลาหมึกเป็นตัวนึง went through the materials that you sent me.เอาปลาหมึกเป็นตัวหนึ่งแล้วก็คูณอะไรนะ EXP คูณเงินแค่นั้นแหละคูณดอก Alan was like, give me the weekend to go through it, and let's talk again on Monday. ก็เชยเหรอไปฟาร์มต่อสิ Saturday morning, and he has a demo ready. It's like the first verse, the chorus,
and it's just like it's all there. So it's yeah, it's Alan. I've said it before. It's a joke to in interviews, but ยัง he ล่ did a ม good, อยู่เล he ยเหร wrote อ all the good parts. Well, it's crazy too because you guys, if I recall correctly, did a couple of demos, and you know, it's interesting to hear demos and stuff as well, and hear where it comes to its final thing. So maybe one day we'll release some of that stuff. But ผม yeah, เขา it's ไม่ it's ตกเลย interesting, เขา and เซ I ต think ผ for ม me, มาอ I ย่าง actually แข็ have ง a เนี่ย question. Like as far ฉี as ด like ส the เปร harmonies, ย์ vocal harmonies, like ฟื how do you ด what was your guys' approach to that as far as being in ส่ the วนอีกค studio นหนึ่ง with the ท่าทางจะ singer? ร้อนนั่น Did น่ะ you guys เห have งื่อเริ่มออก a เนี่ย thinking beforehand about what the harmonies would be around it, or did it kind of just kind of มันเป็น organically ตอนเย็น kind of ไง happen? เขาอาจ It จะ was อยู่หน้าค actually อม me sitting right here with this very microphone, singing parts over and over and over, and just sort of. The original demo was in a different key. It was in a key that I could sing it in, just so that you guys could hear it. So it was a lot of me just wailing over and over and over to try and fill it out. It was even to the point where the demos you gave me, like you have a great singing voice, by the way, and I was like, man, this sounds great as it is, even just with multi-tracked Keith on it, right? And so of course we added Davnit Doyle, who did a fantastic คอม job โพสเตอร์ singing คื on อ it, เนี่ย and เอ้ย she ไม่ made ใช่ it into what ค it อมโพ is. สเตอ But ร์คืออะไร yeah, อ่ะ again, it's one of those อยาก interesting รู้ things ว่า where แป๊บ something แป๊บ starts even in a different key, right? And then it evolves into this other thing, which is the final product. So that's pretty cool. And it was such a memorable part of that quest, you know, as we were getting ready to release it, ครับ we realized when the song was coming together that, okay, we need to tease players that there's a song คืออะไรวะ coming. น่ะ I remember you guys made like a standalone loop for ค the อมโพสเตอ launcher ร์ that คือ wasn't อะ the song, อะไร but it was your own, you know, like little tease for it. And once we got our hands on that, we started like putting it out to the community. And I think some of them right away started connecting the dots like, this sounds really like custom and like potentially lyrical. What are we working with here? And now, you know, the rest is history and Sleeping in the Cold Below. I think it reached 1 million views on YouTube faster than นัก any แต่งเพล video ง on our ว้าว channel. I ใช่ think, เหรอ or ใช่ near the top. So It only took like a few days, if I recall correctly, which is นักแต่ง crazy. yeah, ผู้ it แต่ง ผู้ประพัน was ธ์ really Yeah. special. So คอมโพส and you know, I เหยี really, ยด I เค mean, at this มาว่ะ point, you know, this was just pure hype for all of us to see the reactions to it. So we're just so grateful that we got to put out a song like that and get another lyrical gem in Warframe's, you know, little playbook there. And of course, everyone wants to know, are we doing a second album for sale? And Definitely. Yeah, definitely. We've got so much material. I mean, when did we release the first one? It's probably, what, 5 years ago now or Yeah. something. So we've got a ton of music that's that we've written since then. You know, Jason Graves, another composer that we work with a lot. He's written a lot of cool music. So yeah, it'd be great to package that all up and do an official release at some time in the future. Yeah, another vinyl would be another double vinyl or something would be super cool. Much to the surprise of myself and the Warframe community, we have begun releasing Prime trailers again. So this year, Tenno have been greeted by not only an Octavia Prime Access launch trailer, but also a Gara Prime trailer. So that's 2 fully voiced, fully scored, fully sound designed Prime videos. And, you know, what a way to do 2021. And I would ข้าว love ต to อน talk เที่ย to งคืน each of ไหม you ครับ about bringing these trailers back because กิน a แล้ lot of ว it, you know, you got to capture the perfect gameplay, get the cinematics อัน in, นี้เพิ่งเที่ยง but คื the นครึ่งเอง sound เหรอ and the memorable โอเค music กูนึกว่า and ตี 1 ตี Dallas's 2 ตี voice, 3 ไปละ it's all back. And why don't you talk to us a little bit about that process? I'll start with, let's just go right to Keith about scoring these เอ้า videos. ทางคีย์มาก่อนเอเทอร์นอลอีก I have to give อ๋อเหรอ George the credit for ใช่ always นี่ pushing ไงพี่ อ มี ยาก ตาราง to find really to find something that I haven't done before, and that's exciting and scary. คงสักพัก And อะ but with the 2 เตอร์ trailers we did สักพัก recently, เลยล่ะ I think it's opened things up musically for us. I think it's เดี๋ยว actually มาเข้าห้องน้ำกัน I think we could do anything, just about anything musically now, don't you think, George? I 100% agree. Like, you know, I think when we did the Octavia one, it like I showed it to some people around the office and people were like, "Oh, I don't know, the music's really different. Like, is this going to work?" And it's like, "Yeah, it's going to work cuz it sounds effing cool, right? Like it's going to be awesome." And I think that speaks to, you know, again, like we said, I mean, we've worked on Warframe for what is it, 7-8 years now. You know, keeping things new and fresh and exciting, right? You know, if you wanted to hear, you know, the first soundtrack again, you could listen to the first soundtrack again. You want to hear something new. And so
again, going to Keith and getting him to write some cool new stuff really worked out well, I think. Yeah, and some cool instrumentation in it, some great, like you mentioned, Rebecca, voice acting from Ballas. The voice actor Max is fantastic job at that. That guy. And here's a little behind the scenes thing is a lot of our actors we direct, and we'll direct them live. Just to make sure that they get the feel and the vibe of things. But because Max knows Ballas so well now, we literally email him. I'll email him the lines, and he'll send me 5 or 6 takes, and they're all gold. And it's like, which one do you want to put in? And it's like, I don't know, let's put them in. And he's fantastic at it. So appropriate that his lines are gold in so many ways due to his Oricon nature. But very appropriate. Yes. Yeah, and the sound designers, all of them, fantastic job on putting the sound design together for them, doing the mixes. They usually take a while. They take even though they're like a minute and a half. It's very detailed work, but it's also fun. I don't know. I mean, Eric, how do you feel about working something on คน something ขวา linear บน like ไม่ a ค่อยได้พูดเลย cinematic เนาะ trailer versus นั่นสิ game นะ is ดูเงียบ Absolutely, yeah. Working on a game, อ้าว you're พูดแล้วเฉย creating an audio universe and something that you can live in. ๆบ่นไม่ได้ บ่น Working ไม่ on a ได้ trailer is more like creating a play บ่น or แล้วพูด something เลยเฉย that happens and you get to เขาใส่ observe. แบบ So เออ it's รอด nice ตัวเวลา to กู work on that, ไม่ต้อ and งพูด especially working on Prime trailers with such great music and the voice, and it really helps you sort of like lift your sound design to another level, or trying to match it to the vibe that's happening. So it's a really fun experience as a sound designer to work on one of those. I love it. I love watching them, and every time I see that there's one in progress, a part of my heart just skips a beat because I know the finished product is just going to be absolutely stellar. And I'm so glad that this year we not only got 1 but 2 Prime trailers. And this is the first panel of the day. We will be revealing the next Prime later on in the art panel and the keynote. And I actually don't know. Are we working on yet another Prime video, or all things New War? This is news to me, so we probably will. But yeah, I mean, I think right now it's all things New War. But yeah, we'll carve out some time to work on a Prime trailer, I'm sure. As we always do. Always fun to work on. And นิวอต้องมีเสียงหลอนๆหูแน่ yeah, we'll do something. We also had the opportunity to release Ureli and the first ever in-game comic quest in Warframe in the Sisters of Parvos update. Now, when it comes to doing an in-game comic, you can just take a look and read through it, but you guys made the choice to narrate it entirely in its own narrative style. How did that come about, George? Yeah, another really interesting thing, right? Like, it's like, who would have thought we would have put a comic in Warframe? But here we have it. Yeah, kind of another organic thing that kind of came about of like, hey, let's tell the quest from a comic point of view. And get Boone to narrate it and write some custom music for it and do some custom sound design for it. And Carl, who's one of the sound designers on our team, he did all the sound design for it. So as you're turning the pages, you hear the water sounds for Ureli, and you hear all the background sounds and all that kind of stuff too. So that was super cool to work on as well. Yeah, and I think, it was such a change of pace from the Sevagoth call, the Tempestari. It was a nice balance of, Ureli, it still hit home. There was a lot of a very poignant ending there, and it was just a really special experience for Warframe players. So sound team brought it all year long, and you're about to bring it even more, because as many players have been waiting for, the New War script is done. And this is literally New War history Script here. ว่ะ And ที่อยู่ในมือเรเบคก้า no, อยากจะ we'll blur it too. But จู this ง is มา the เข้าไป War quest in จู all ง its เข้าไป glory. It is the longest quest we've ever written. เหี้ย Like you said at the start, เป็น George, รีมเลยนะนั่น start น่ะ by reading the quest. So หนา when it เป็น comes ตั to ก sound เลย design, you เหี้ look ย and you were picking out slots of where things are แต่ to แถวว่าเนื้อเรื่อง design แน่น from scratch. ไปเยอะ From what I hear, we have a very special behind the scenes video อ่านนิยายได้บทหนึ่งอะโบ Yeah, man. I just want to say, like, yeah, it's in three parts. เขา And ใช้หู it's ฟัง a ยี่ห้อ huge เดียวกันหมดเลย quest. ป่ะนะ So it's super exciting. You guys ใช่ really ป่ะ play. เหมือน You'll love it. Like คอแซ honestly, ว่าแต่ like น่ะ this is the most ambitious thing we've done มั้ง from all departments.
น่าจะใช่ visual, audio, มันเป็นรูป animation, สามเหลี่ยม ป่ะ everything super cool. หันข้างหน่อยลุง And yeah, all of this my team has been working super hard. น่าจะคอ You know, แปล I have to นะ mention เพราะคน all of หั their ว names. You know, we've got ไม่อยากบอกว่า Carl, หัวล้านเลย we've got Willem, we've got Eric, we've got Travis, ไม่มี we've ผ got ม Jeff, we've got Mark, we've got Jess, we've got เขาใช้ Slater, หูฟัง we've เดียวกั got น Jem, ใช่ fantastic audio หู programmer. ฟังแจกแหละสปอนเซอ And ร์แหละ they really ดู make ออก a lot of the magic happen that you guys hear in the game. It goes beyond who you're seeing on screen here, that's for sure. So a lot of hard work for all of it. Well, let's take a look at what they've been up to in this behind the scenes of some of the audio design. เป็น behind the Hello scene everyone, I'm Carl Mattis, one of the sound designers here at Digital Extremes, and I want to show you a little behind the scenes of what lies behind the sounds of Jareli. As you may know, Jareli is all about water. She's charismatic, she flows through the levels with Merulina, and at the same time she's powerful with her abilities. The big challenge with Jareli was balancing her charisma and power in her sounds. He needed to have a sense of flow and a little bit of magic as she bends water into the enemies. It would have been ideal to have her speak in ผม that เจอแฟน kind นั้น of เวอร์ชัน anime คนมา style, แล้ว but วาดน่า Warframe รัก don't ด้วย speak, so that was a no-go for me. นี่ Instead, นี่ what I did was capture the frequencies, the resonance shifting frequencies that are typical in anime sounds, and inject them just a little bit into her abilities. Of course, there was a lot of water involved. Buckets of water filling in and out, rock splashes, all of the water sounds that I could find. เป็นแต่ละไทป์ของเสียงของน้ำเอามารวมกันเป็นสกิลของเยลาริ เสียงมันชวนง่วงนอนอยู่ตรงนี้ นั่งฟังไปเสียงน้ำไหลเขาต้องโยนหินไปกี่ก้อนถึงจะได้เสียงที่เราต้องการ นั่นน่ะสินะ Have a fantastic day and keep เคยได้ยิน enjoying พูดว่า 2021. มีคนไปพิมพ์ภาษาไทยว่าเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ชิปอีสกอนแล้ว นี่ไงพี่แอดดูสิเป็น natural sound ด้วยนะประเด็น ใช่คนพวกนี้มันต้องไปตามเก็บเสียงไงโบส่วนมากก็เก็บเสียงจากธรรมชาติถ้านึกไม่ออกเสียงสัตว์ก็คงต้องไปสวนสัตว์ มันเป็นอย่างนี้จริงๆไปนั่งเก็บเสียงทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงรถยนต์เสียงก็ค่อยมานั่งเลือกเสียง เนี่ยเสียงก็ซิล่า เสียงก็ซิล่าเหรอเสียงก็ซิล่าถ้าพี่จำไม่ผิดมันเป็นเสียงช้างแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมารวมกันน่ะสัตว์หลายตัวแล้วมันไม่ได้แค่สัตว์เคยดูไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าเจาะลึกก็ซิล่าแต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะเอาเสียงก็ซิล่ามาต่อยอดต่อก็ได้นะเขาทดลองเปิดของเวอร์ชันหนึ่งดังแบบหลังคาบ้านสั่นเลย Yes, indeed, all departments at Digital Extremes are working on the new war feverishly, and tonight at Tenno Live, you'll be getting a first look at the start of the new war. This quest has been in the making for a very long time, and you know, with the 2020 COVID เหมือน lockdown, เขาจะแง้ม New Wall มาให้ดูแหละ we needed the mocap studio, but over time we've gotten ourselves back in shape to get all things New War on track, and we are beyond excited to give you a first look, not only from the sound today, but later tonight during Tenno Live, a
first แต่อย่าลืม handle นะ with ว่า everything's new ที่ work. ไอ้รีเบคก้าถือเมื่อกี้เนี่ยไอ้ส Before คริป we, ต์อะ wrap things up มันคือ today, เมื่อ there's always something ก่อน very หน้าเนี้ย special แต่ไม่ that รู้ว่า comes with นาน the เท่าไหร่แล้วไง requests ที่มัน of ที่เขาอัด Warframe, คลิปอันเนี้ย and that's the ไม่ music เขาอันเนี้ยน่าจะไม่ใช่คลิป and พี่แอ I ด think it's เหร gonna อ be hard to talk อื about ม this แต่รี without เบคก้า น่า ไม่ได้ใส่ you know ชุดนี้ getting นะ a โบ little ก็ emotional, เปลี่ยน but ชุดไง when people โบ first เขา played the เคลียร์ second ของ dream, ไวขนาดนั้นเลยเหรอ ด้านหลังอีกนะ เออ years ago, ใช่ we'll say, without too much of 7 นาที it อะ hasn't been that long. The music stayed with them forever, and to this อืม day, I ก็ still see ก็ people เป็นไปได้ talking นะ about อาจจะ your ได้ work, Keith. น่าเป็นไลฟ์ And น่าจะ now เป็นส that ดแหละ you're here with us today in this sound panel เรา interview, ต้อ I งมาคอย would จับผิดกัน kick myself if I didn't ask you about ถ้า working on the ถ้า music รี for เบ the คก้า new โผล่มา war. อีกคน Is หนึ่ง this แล้วกลาย something เป็น you've ชุดม่วง started? ก็แสดงว่าเออ Very เป็น much คลิป something ที่อัด we've ไว้มัน Isn't it? สมัยไหนก็ It is ตอบไม่ very ได้เหมือนกัน much. นั่นน่ะสิ Yeah, it's exciting. It's exciting, and uh, George is ambitious is the right word for it for sure. We're without giving anything away, it sort of feels to me like a reboot of the music almost. But we're also revisiting some of the themes that players will know from the past. Did you read the whole quest before you started to try and like figure out the anchors for feels, or were you just like, nope, I know what's gonna happen before you know you even got to page 2? I'm still trying to figure out what I'm doing. You fit right in here. That's We're still in early days, but it's yeah, I feel really good about how it's taking shape. Yeah, like I mentioned earlier too, the script is so huge that I felt bad to say to Keith here, read. I don't know, it's got to be like 200-300 pages. เขาบอกว่า I remember on the เขา Georgia ส่ง videos ส that คริปต์ everyone ให้ was คนที่แต่ง typing, เพลง yeah, ด้วยแหละ it แล้ว didn't belong to แล้ว Step รีเบค Ever ก้า Without ถามว่า คุณได้ And อ่านส so คริป it's ต์ like, you know, I ที่ did ส่ง some ไปให้หรือเปล่า videos ก่อน and ที่ stuff จะ and แต่งเพลง everything. อะไรอย่างเงี้ย But yeah, like you were saying, แล้ว a คน bit of a คนที่ reboot. ใส่ You หู know, ฟัง there's ทางขวาเขา you ก็ know, บอก there's ว่า some new themes ส that are คริปต์มัน moving ใหญ่ in, มาก some เลย new stuff musically, which are super exciting stuff we've never done before. Interesting instrumentation, interesting feel for things to บีฟ really, งานแหละ you know, like you mentioned, Rebecca, you know, people play the second dream. You know, and I have it clear in my mind that people, me watching people on Twitch crying when they were playing some of those moments. And man, that sticks with you. Like 6 years ago, and I still remember people's faces. And we're always trying to go for that. We always want to make people feel attached to this game that they've put so much time and effort into, and they have so much dedication to. That we're constantly trying to make you guys feel an emotional connection with the characters in the game, and Keith has been doing a marvelous job at that. So yeah, it's going to be great. And Thank you. I think we're lucky enough here on the sound panel to actually get a first listen to some New War music. So New War why don't Music we ว่ะ take a listen now. ตัวนี้สิน่าสนใจ มันต้องมีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรให้ตื่นเต้นแน่เลยอ่ะ มันทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งอันตราย ใช่ ทำนองเพลงมันอะแต่มันก็แฝงไปด้วยแบบประมาณแบบเขาเรียกว่าอะไรความประจนภัยไปอยู่นะ ความตื่นเต้นแบบจังหวะ แต่ก็อันตรายเราอาจจะโดนยิงตัวแตกภายในนัดเดียวก็ได้นะ โอเค น่าตื่นเต้นจัง You'll actually see in context tonight during Tenno Live, but it's a very special part of any quest is เขา of course the รีเบค kickoff. ก้าบอกว่า So did ที่ you เรา know ฟัง you ไป were เมื่อ dealing กี้ with Keith when เดี๋ยว you were ประมาณ streaming สัก that, or did you ท้าย get a ๆ sense ช่วง of the tone ที่ you เทปเป็น wanted เท to นนอคอน start อ่ะ off with? เราก็จะได้ดูตัวเต็ม There's some video that George sent, so I do have some inspiration in front of me. I think they're unfinished images at this point, but when you see it, they will be probably very finished looking. Yeah, and I think just to speak to that music a bit, I think, you know, again, as you guys
if you know the music of Warframe, again, this feels very different, right? This เกม feels เข้า like ได้ something แล้ว we แต่แหลก haven't really done before in the game. It feels, it's got an edge to it. It's got a moving in a different direction and kind of raises a lot of questions. And when you see the imagery too, there'll be a lot of questions that everyone will have, and I think the music kind of matches that perfectly. So yeah, I'm super excited for it too. This really does feel like the true มี kickoff คนลาบ to มี the ค new น war ลา era for บ Warframe. This is สวัส something ดี that นะ in reality we've been เปล่า working on for years, whether or not we were interrupted by a global pandemic notwithstanding. And I'm really excited that the community gets to see the scope and the details of everything coming for our next cinematic quest chapter. That's what we're going to be building toward as a team เป็ after น this point. cinematic TennoCon, quest ด้วยว่ะ everything you see and hear and remember แต่ will มันก็ be ต้องเป็น about the new cinematic war, and those cinematic memories quest are อยู่ only แล้วแหละ made possible thanks to people like George, Eric, Keith, and all the hard work they do. So I just wanted to say thank you. Oh, I mean, yeah. No, it's a team effort, right? And I mean, it's again one of those things where even though the people you see on the streams, you see them all the time, there's 300-400 other people who are really making this happen. So yeah, it's a team effort all the way. It's a real privilege to be working on something so exciting and has such great history at this point. Yeah, it's really an honor. It is. And I think after reading the script myself, I'm going to sign up for acting lessons. So if anyone has a reference number or two, there's going to be some very tough moments in this many 100-page script. So we'll have to, work and support each other to get it to the finish line and then delight our players with truly the next chapter in Warframe. Oh, you always sound great though, Rebecca. Like it's always, and we haven't done Lotus in a long time, right? Like how long is it? When was the last? We did some one-off lines for Orphix Venom, but other than that, I think the last true lines were the Ropalolis in the Jovian Conquer. That was 2019, and I guess there were some other pieces here and there, but it's definitely been a while. So. Yep. Well, it's all gonna come back full circle. It is. And this does mean that our sound panel is coming to an end. So as much as we'd like to stay forever, we do need to send you guys to a live panel up next. That's right, live in the studio, we will be bringing you a live developer Q&A with Megan, Pablo, Elise, and Eric. So make sure you get your questions ready and tune in to see what they have ส to ด say แล้ว about พี่แอ all ด things เพราะว่า Warframe. Thank you so much, มัน everyone. บอกว่า เดี๋ยวจะส่งไม้ต่อไปให้ชื่ออะไรนะ เมแกน I'm desperate to sell ต่อไป all จะเป็น this Q&A stock มันเป็นคลิปที่อัดไว้ for no particular reason. โบเขาว่าส่งไว้ต่อโบลองพูดในคลิปโบแล้วโบก็ไปต่อกับโบอีกคนหนึ่งในไอ้นั่นสิในอนาคตสิแล้วโบก็ตัดภาพไปโบในอนาคต อะไรครับเนี่ย To link your Twitch account to your Warframe account, go to warframe.com/user and click the sync link. มันเป็นการเซตติ้งโบมันเป็นการเซตติ้ง Warframe account that you want to receive the drops on. This year, for watching throughout the day, you can get a Grineer Gunblade weapon. อันนี้เหรอสกินที่ทุกคนอยากได้ For free Loki Prime. ไม่รู้สิ Enjoy TennoCon โลกิ 2021. ทำไมพี่ไม่รู้สึกว่าอยากจะได้สกินนั่นเลย ชุดเกราะนี่ก็ธรรมดาจัง นี่ไงเห็นเปล่าโดโจทัวร์อีกแล้ว I'm really looking forward to showing you โด this โจอีก next แล้วเหรอ man's โด land โจอีกแล้ว นี่เรากำลังดู PlayStation Clan Blood อะไรนะ ไอ Shadow ที่มันจะมา Dragons. ก่อนเดฟส We ตรีม have อ่ะ arrived at Lake Tranquil, an ideal vacation spot for มี Tenno น้ำด้วย everywhere, น้ำจริงน้ำปลอม complete with all น้ำ the แข็งแหละ ดูออก fixins, including a vacation home อุ้ย and บ้านทรงไทย Excalibur's never gonna want to leave. ราคา Blood ท of อง the Shadow Dragon คนไทยทำอ่ะ Oh, of course, you ใช่ gotta เหร have อ a seat with a view. ใช่ เดานะ มันทรงไทยอ่ะโบทรงไทยจ๋าเลยเนี่ย Fireplace with their trophy from winning the contest. อุ้ยเขามีเตาผิงด้วย ไม่ไทยเลย Upstairs, very cozy sleeping accommodations with a fine television screen. Oh man, this is made for Tenno for sure. And out here, อุ้ยไอ้นั่นสวย you have to have some fun on the water. บ้านริมสระ เขามีเจ็ตสกีด้วย Tenno for a little vacation stay. เรือโบเรือ Love it. มีหุ่นขี่ด้วย อ๋อ เดี๋ยว
อุ้ยอะไร โอ้ วะ อันนี้ เนี่ ส ย วย Appreciate the incredible detail that went into นี่ creating ดัน this ใหม่เหรอ structure. I'll read for you what Sari ไม่ใช่ Styles, the Clan's lead architect, had to say. I spend most of my time in the dojo with a bit of music, and building rooms from scratch seems like a very relaxing pastime after work and a couple of Warframe missions. My clan is a มี small แบ็กกราว bunch เป็ of น friends สวย and นะเนี่ย people that reached out โลก during นี่ the ก็โอ times เค they've อยู่ been เหมือนกันนะ featured, เนี่ย which I enjoyed a ใช่ lot. I'd greet people on the dojo chat and take people on สวัสดี tours ครับ and chat for DFC hours. Gamer My TH ส designs วัส are ดีครับ really freestyle. I just start อู้ building ส and วย see จัง what comes. Love นะ work and style most, เอ but อ appreciate all มันทำให้มันตรง fashions. ยากเด้อ Well, those จริง freestyle from scratch landscapes are amazing. ถ้าใคร Thank เคย you แต่ง so แค่ much วอ for ลเฟรม sharing your มาจะ dojo รู้ with ว่าไอ้ us, ของพวก Blood of นี้ the มันไม่ Shadow ง่ายเลย Dragons. ใช่ Up next, we have a มันต้อง Spanish สร้างตั้งแต่ Xbox ตอนที่ว่า player มันยัง called ไม่เป็นในนั่น Spectrum. อ่ะ มันยังไม่เสร็ Are จอ่ะ any of you fans of the kaiju genre? ยัง Isn't ไม่ได้ this ใส่ของ incredible? I want to get a closer นั่นอะไร look, อ่ะ but I also สัตว์ don't ประหลา want ด them to actually attack me. สัตว์ประหลาดจริงด้วยไค Sure จู they won't. They're ไคจู decorations, right? โอ้โห Next. แปซิฟิกริมโบ Look โคตร at เท่ them. มันคือเย้ โอ้แปซิฟิก All the ริ work ม that would have had to go into creating this structure เหมือน from จัด scratch, โอ้ just โห starting มี with the น้ำ skybox. ด้วย It's too cool. And one more room. I think any นั่นอะไร Ghibli fans might recognize something in the background there. อันนี้ดูรกยังไงไม่รู้แฮะ We can get a nice vantage point while I read for you what this clan's lead architect had to say. This is our small contribution to the great community of this game. Recent times have been difficult, but we have spent a pleasant time meeting very good people and having fun. Together, we can carry the weight of the world. Big greetings from โอ้โห Chile. พี่แอดนี่คือเมืองหนึ่ง Spectrum, we really appreciate the tour of your clan's hard work. Gracias por compartir tu dojo con nosotros, Clan Spectrum. I'll see all of you with more tours after this panel. Hi, it's Megan again, แต่ and พี่ I'm ชอบ back ไอ้ with ไอ้นั่น another อะ friendly แป reminder ซิฟิกริมเมื่อ to กี้เนี่ย relink your Twitch account to นั่น your น่ะสิ Warframe account if โค you ตร have สวย not done so ทำอย่างเหมือน since เลย the นะเมื่อ launch กี้เนี่ย of Twitch ใช่ Talks 2.0 back in February มีสีฟ้าด้วยประ 2021. เด็นคือมัน This ย้อม is สีได้ด้วยเหรอ very วะ important for receiving drops as ไม่ well ได้ as เหร giving อ drops as a streamer. A relink แล้วมัน must happen แล้ว if เมื่ you อ have กี้นี่ not มันชิ้น already ส่วน done สี so. ฟ้าทั้งนั้นเลย Go to นั่นน่ะ warframe.com/user and choose เออ to unlink your account and then relink it. It's simple. Hope you're enjoying the show. I got deals. Come do my sale. Come do my sale. Gotta dump this merch or I go to jail. Just kidding, friend. But seriously, I need to sell this stuff quick. อันเดิม A warrior's world is one of fire. เป็นในนี่ไงขั้นรายการ ตอนนี้กำลังจะฉากอยู่เซตฉากอยู่ The faces of those we love. But those faces have now changed. Prepare yourself. The day you had hoped would never กี come ตัดระเบิดแล้วแหละ is nigh. อาจจะเข้าคีตัดไม่ได้ตลอดการ เดี๋ยวก็กลายเป็นหมู่บ้านหมู่เล็กๆไปแล้ว กระบองนี่กระบองดีกว่านะ กระบองหรือดาบ กระบองแหละ3 นาที ตอนนี้แบ็กสเตจกำลังจะจัดชุบชับกำลังเตรียมฉากอยู่ใจเย็น ข้างนี้เขาทำหรูหราจังเนอะ อันนี้มันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย สามเหลี่ยมยังไม่สามเหลี่ยมไม่มานี่ แต่สวยนะ อ
set. How do I look? Hello เฮ้ยนี่ไง everyone. มาแล้ว Welcome to the เป็น developer Q&A Q&A. And yes, this อีก 1 segment ชั่ว is โมง live. It's happening right now in ช่วง real นี้ก็จะ time, เหงา which ๆ หน่อย เป็น does Q&A mean that we can see your Twitch comments as they ไม่อยาก fly จะบอก by. ไง A lot of them are ทำไม about มี our แกน current ขาเบ้อเร่อ server อย่างเงี้ยนะ situation. We are aware. We're actively working on it on all ก็ไม่อยาก platforms. จะทัก So หรอกนะ don't แต่ worry, we'll ลอง take เทียบ care กั of บขาผู้ everyone. ชายที่อยู่ You'll get ข้า your งดูสิ Bastalock drop. You'll get your Loki Prime later on. โอ้โห Don't worry, we're working ไม่ไหว on it, นะ and เม we แก will น update you when we have more information. So just hang out with us. We're here. We're live. We're sweating under these lights. Pablo is looking beautiful in his 4K camera from home. So we're going to get เก into ม our ดี dev ไซเนอ Q&A. ร์ I am your host, Megan Everett, for today, Senior เขาเป็น Community แฟนพันธุ์แท้ Manager. Warframe And ด้วย joining เหรอ me โบ today, ข้างหลัง I เขามี have แต่ three โมเดล incredible Warframe ทั้งนั้นเลย developers working on นั่น Warframe. น่ะ So สิ before we get into หรือจริงๆ แล้วเขา your เป็นคน submitted questions, เขา เริ่ เป็น ม let's ซี get เนี เริ่ ย ม ร์ การ some ตลาดนี้ introductions. เขา I'm เป็น gonna ซี start เนีย with ร์เกม Lee. ดีไซเนอร์ ไม่ใช่เหรอ I'm a senior animator on Warframe. Very good. El ซีเนียร์ Pablo. แอนิเมเตอร์ Hello, I'm Paulo. แอ I'm นิเม one of เตอ the ร์ game designers here at Warframe, and you might know me from the ทำไมเขาเหมือน Nullifiers. จะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลย My achievement, ตื่นเต้นแหละ learning ตื่นเต้น achievement. แหละ กดดัน กดดัน ครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแหละ Eric. Hello. I'm looking for the camera. อันนี้ lead concept artist Eric Vetter, lead concept artist at Digital Extreme. lead concept artist Beautiful. หัวหน้าเหรอ All right. We have a lot of submitted ใช่ questions ใช่ to หัว go หน้า through. There are over 400 submitted questions from you, creators, players, everyone out there. We had to, parse through them and pick out some that we could ask our lovely crew here. So we are going to get straight into it. And our first question is for Eric Vetter. And this comes to us from Dem ทำ Thighs, ไมอาร์ though, ติสมันต้อง on ส่งนี้ทุก PC. คนเลย The name is great. And they would like to know where ไม่ you ว่าจะ get ประเทศไหน inspiration อะ when ทรงนี้ designing ตลอด Warframe. What is the process like? Well, we're going to show images or not yet? Dean's got it on Oh, standby. okay, yeah. So I'm using images to help here. เอา นี่ อ ว่า อก แบ มา งไอ้นั่น I haven't designed วอลแบนทำมาจากรถไฟ but I definitely ใช่ ดูก็รู้แล้วโบ and so this is one of the first ones I did. ไอ้ว่าแบงดีลักสกีน Yeah, and อ่า this was the Vauban Deluxe. ที่พี่พูดตอนแรกอะไม่เหมือนรถไฟ Trying จั to ง find วะ inspiration. We based the name off of the French military engineer. I'm going to brutalize this name, Sebastien Le. ถ้าเป็นสายออกแบบก็น่าจะดูมันง่ายหน่อยนะ Oh, nailed it. So anyway, อัศ นี่ วิน แล้วถ้าเกิดใครมาถามนะว่า and I was อะไร like, นะ an old knight armor, วอล like เฟรม Final ตัวนี้ Fantasy ได้ style รับ with แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ รถไฟ combine it with like ไม่ local มันเป็น weapons อัศวินกับรถไฟโบรวมกัน เป็นอัศวินกับรถไฟ pulling มันถึงได้ออกเป็น from ตัว like all นี้ the reference of the helmets and the armor and แต่ stuff. อาวุธ And ไม่ส then วยอะเอาจ from ริ the งๆนะ engine, อา you วุธ can see ชุดเนี้ย the chest area there. ไม่ได้เอามาใช้แหละ Some เพ kind ราะ of ว่า like pumping จริง and มันเป็นขวานอะ yeah. จะมี Maybe สักกี่ steam คนที่ใช้ coming ขวา out น like a steam engine. So ช้า and ตีช้าจะตาย steam is the next image. So as this went on, we start to refine. In the previous image, there was notes up top, so I took that and then I applied to this one here, and start refining some of the images. And this starts to get. If you're wondering where I'm pointing at the image. ภาพล่างคอนเซ็ปต์อาร์ตนั่นแหละ development So I started refining this drawing based off of what Raymond and Jeff had said, and fine tuning it some more. And then I think ร we ถ go ไฟ to ไอ้น้ำด้วย boom, final, just like that, done. No, it took a นี่ little คือไฟ while น to อล finalize it, colors, and then a little bit of the back view there. And yeah, I was really happy how it turned out. And it was modeled by Greg Tijen, I believe. And, Oh, our floof master. Yeah, and master. he did a great job. And we went back and forth on some of those little details, and I think it looks great. And after that, usually we hand out, we package it with like weapons or accessories. So I was like, oh, I want to do an axe, a big, heavy axe that animates and kind of pulls from a lot of the same aesthetic and from. พี่ไม่ชอบอาวุธ itself, เหมือน so ใบพัด I อะ wanted to have it ใบ spin. พาน I think it works like this in game, but anyway, it was really fun to work on this. So, and then the final thing was a dangle for the weapon, and again, I just pulled from all the final art, and our camera is covering the final image, and that's cool. But that's what it looks like. So it was literally train inspired. Yeah, basically, and like I said. The Knights, Final Fantasy, stuff like that. So love that. Reb would know that game very well. All right, we're going to move on to another question, and this is for Pablo.
This question comes to us from โอ้ Thunder Jimmy on PC. ยาวจังวะ They said, I love the amazing Warframe designs that Dihi has submitted for this game, including my #1 Excalibur Prime, Time-Bending Protea, and now Magical Girl Yoreli. What is the process like to create a Warframe? Pablo, over to you. Very interesting. It actually changes quite a bit. It's not always the same thing. For example, the very first frame that I made that I was like my full design was Nidus. And then, like, I remember the very first document I wrote because I generally like put like a quick blurb of what my ideas are in the Word document, and then I leave it, and then I come back to it like a few days later, and I just like, you know what, I don't like this anymore, or I want to tweak this, and I kind of go back and forth for a while to changing them. But that one, for example, I started from the mechanics. I really wanted the idea of pull things in and then hit them. That was a mechanic I wanted to hit, and I didn't really have a theme at the beginning. So ตอนนี้ one แบ็กที่ of เสิร์ช my น้อง first ชายโบ document กำลั was งเข called ย่า Energy Frame. จน So แขน as จะหลุด generic as you could get. ที่กำลัง And ทำ then เบียร์อยู่นะ eventually it started to evolve, and I started to think about it, and then it made โอ้ย a lot of โทษ sense โทษ with โท the ษ ที่เตรียมไว้ manifestation 10,000 stuff. อ่ะ บอกเลยนะ So ทำไป that เถอะ one, for example, started from a mechanic. But sometimes I'll just like we have some amazing like a repository with a whole bunch of different concepts for potential warframes. Just like the look without knowing exactly what they would be. And I remember Haro was there, and I saw him, and I saw the little the thurible. And I was like, wow, that's so cool. How can I use a thurible? And you know, that was more like the art inspiring me to then kind of come up with an idea of a kit to do it. So ว่าแต่คนที่ generally is ชื่อว่า those อะไรอ่ะ อี look, ลี่ the เหรอ three, like I would say the อี trifecta ลิ of how ส to start is I have an idea for a mechanic that I want to มั้ง use, or I got a art that I want ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลย or เป็น I ซี have เนี a ย theme. You know, แอ I'll นิ have เม like เตอ Senior ร์ an Animator idea of like a theme for a warframe that I want to make, and then ค one น of ออ those กแบ three บ will kind กา of ร get เคลื่อน me ไหว started, อะไรพวกนั้น and อื then ม kind of my job is connecting เขา to the มา other 2 นั่ง points ฝ่ายข้าง and สวย kind ๆ of แล้วก็ making that หน้า little นิ่ง I guess like a pyramid of the triangle of design. ๆเขาหัวล้านเปล่าเหมือนหัวล้านเลย Okay, triangles ใคร are คนไหน every shape, and as you can see, we're all about อีลี่ triangles. เอ้ย Dee เป็ knows น a ทรง triangle very well, มันเป็นทรงเขา and so does our design กลั process. บไปล่ม Okay, อีกแล้ว fantastic. ล่มอีก Our แล้ next ว question is ใช่ actually เหร ยั อ งล่ม ล่ม อ อี ยู่ กแล้วเหรอ ยังล่ม This อยู่ comes to us คอปเตอร์ from บอกยังล่ม Soda อยู่ Babinski on PlayStation, เอ่ and they've อ asked, what idea What or idea of concept for a Warframe did you Warframe reject at some point, and reject why? So obviously we have, we've got game design, animation, art คนที่ here. ถาม So ชื่อ we're โซ gonna ดา start with โซ Eric ดา and your take on this Again. question. So yes, the only thing I can really talk about when it comes to this for Warframe again is the deluxe skin I worked on. ไม่ไหวแล้วครับ specifically ด้าน with อาร์ติก Penguin เรา and กำหมัด I แล้ว had เจอ some คำถาม wild นี้ ideas that Ray and Jeff had to like kind of rein me in because it's so I started with these like the idea was like a devil อีฟินอ ninja for the night version and then an angel samurai for the อัน day เนี้ย version. โดน So I โดน started kind โด of น with ถ these อด like ninja โดนรีเจ็ค wild ninja designs. ใช่ and เพราะไม่ I ผ่าน was loving this. I think it's all cool รายละเอียดมันเยอะ stuff. เกิน But as we moved on to the next one, which is the samurai, like these are 2 models that อั got นนี้อะไร made ล่ะ to นี่ make it combined. So it ก็ was อีฟินอ นั่นแหละ quite a lot of ideas, มีหวัง which I like to start with, just wild เอาหัว stuff. แต่ละหัวมา And ใส่ I love samurais and ninjas. You know, I play those in Final Fantasy, so ลองเปลี่ยนหัวนู่นนี่นั่น yeah. ออก Anyway, แนวญี่ so ปุ่นอยู่นะบางชุดอะ so as you can see ทรง here, ผม I went through a ส lot กา of เล็ก different changes. เลยนะนั่น I was like, oh, okay. So I tried like สวัส 3 ดีค different รับ helmets on each of these different มีหวัง designs, and ได้แค่กันเบส as you, the bottom อะไร left ครับ here นั่น is kind of ได้น่าจะได้ scale ของ it เฉยๆ back อยู่ a แล้ว little bit so you can มัน actually มัน build it and make sense มัน of it. ดาวอ่ะ And the เกม next มัน thing ดาว was I ก็ was น่าจะได้ของ trying to throw like all kinds of different materials in and all these things, and that's just not possible. So, It's very complex what's happening here. I was dreaming big, and Jeff and ญี่ Ray ปุ่ were น probably like, "What's this guy's deal?" เกาะญี่ปุ่น โอ้ But อะไร anyway, I วะ was น่า really excited about working on it, so I went แต่ through อี a กฝั่ง ton ห of นึ่งคือ different อะไรอ่ะ ideas สัตว์ here, น้ำเหรอ and อ้า he เปลี่ยน worked เร็ว on จัง this here, and อันเนี้ยคือ and ไฟนอล some โปรไอ้ appropriate ไฟนอล weapons that came with it, อาร์ต the day and the night side. ไฟนอล So คอนเซ็ปต์เรียบร้อย yeah, and then the final one's in game. I didn't post the actual image, but yeah. So that's kind of one of the. I had a lot of เดี๋ยวนะ rejections ขา on ดิ that กล้าสัก image, รูปเซเลอร์ so มูนเหรอ on this idea, Hey, but more it's a lot of เอ้ย fun. เมแกน Like, Yeah, yeah. imagine if you only had ไม่ one ใช่ idea. Like, ไม่ I น่า don't ใช่หร เซ อก เลอร์ any other มู ones. น Just โม focus on เห็น one. ว่า เซ นั่น เลอร์ น่ะ มูนเหรอ หัวสีทองอ่ะ All right,
we'll go ใช่ to เลย Pablo on that ขา question ซ้าย in อะโบ terms ขา of ซ้าย concept for Warframe อ๋อ and เล็กเกิ the น rejection aspect. ทำสกินทีหนึ่งคือหาข้อมูลซะเยอะเลย So เขาก็ต้องมี basically, like how reference we แหละ kind of decide like the warframes we ใช่ want to do is ใช่ essentially that whoever's gonna sort of lead the warframe อย่าให้ decides ถึงตอน what ไอ้ they นี่ want นะ to ถ do, ก and เถียงกันเรื่อง there's ไอ้ not a lot of development นะ ส roadblocks นุก on ส the นา way. นยิ่งกว่า But นี้ I อีก do have like so เถีย I งกั have นแท like บ a เป็นแทบ little ตายอ่ะ ตัดนี้ออกเพิ่มนี้เข้า folder with เออ 10, 12 different warframe designs that I made through the years. สา And ย I'm ดี just ไซ kind of น์จะ sitting เข้าใจ there. ส่วนนี้ดี Some is not they're rejected, but some น้ำตา I'm แทบ sort ไหล of อ่ะ กว่าจะถึง postponing. Final Maybe I'll Project make อ่ะ them จริ someday. ง Maybe I won't. It's kind of hard to tell. And so, you know, in case I make them, I don't want to tell you what they are. There is one that I can tell you because I'm like 99.75% sure I'll never make it. I have one for based on the fates. I think they're called the Moirai or something like that. I'm probably mispronouncing it, but they're like a Greek myth เม of แกนแอบหาวเหรอ fates เมื่อกี้ that เนี่ย tread like the thread of life. So there's like 3 sisters. One of จับ them เมื่อ ผิด กี้ เขา เห็ อี น ก เมแกนแอบ the หา other ว measures the thread, and the last one cuts the ทำปาก thread. จู๋อ่ะ แบบว่า The พยายาม idea was หุบ that หา it ว would อะแต่ be ว่า like แบบ you would มันหุบ play ไม่ as อยู่อ่ะ all 3 of ค้าง them, ไปแล้ว and you could switch which one you control. They would have like different sort of attributes, and then basically the other 2 would become AI. But I don't think I'll ever make it because now when I wrote that was so long ago. Now that it's so hard to really have like cohesion with AI at the speed and the speed that we move, that it just doesn't. I just don't think I could get it to ever feel the way I want it to feel, because if they're the 3 sisters and they're like supposed to be sort of intertwined, I kind of would like them to feel like a cohesive unit, which is kind of impossible when you're just flying all over the place. So that one I definitely won't do. So there you go. That's a dead Warframe that shall never exist. Oh. But what you're saying is you have enough ideas for like a year of Pablo Warframe. เนี่ย เห็นไหมบ้านเขา So I อ่ะ got- so I have all of those, and then I ไม่ have ต้ a อง document ใส่ that's just แม like สแล้ว little อ่ะ like almost like Twitter ใช่ snippets of like, oh, this is ดู kind of สิ cool, and they're just whatever ideas, and it's just pages and pages of random เขาฉีด random ครบ thoughts. So you ครบ know, 3 there's เข็ม always แล้วมั้ง something. เนี่ยนะ ดู สอ ท ง รง เข็ม 2022 เขา year of the เอาแค่ Pablo 2 เข็ม Warframe. แล้วอยู่เลย Pablo ไม่เหมือนประเทศแถวนี้หรอกที่แบบ Sorry? จะฉีด 3 เข็ม Oh, another ยังทำอะไรไม่ reminder, ได้ hot เลย off the press from Miss Rebecca Ford. We are continuing to work on the servers. Obviously, this is a live segment, meaning we can see chat. It's flying by about our servers. We are Yeah. still actively working on it. Obviously, we เค appreciate ยเอาแบบ everyone being Warframe excited. ที่ They แย want ก to log in, they want to get their ออก drops. มา We'll have it 3 ตัว all taken 3 care of. พี่ We น้อง are แต่ still ยก working เลิก on ไป the servers. Hang tight, hang out. Let's continue our live developer Q&A. We're actually going to go to a video question for Miss เลิก Elise, เถอะจริง and ๆ นะ this is from Jamie Voiceover. So ส let's ง play สาร that. คนเก็บเถอะ Hi, I'm Jamie Voiceover, Jing. and my question is for Elise. So on your Twitter feed, you've posted different works in progress and different references for your animations. I would like to know, how do you make or find these references, and how do you actually end up applying them to the final product? Thanks. Well, that is actually a brilliant Hmm. question, because a lot of That's people that think gone. that getting in the industry as an animator is a lot about being a good animator, which obviously that helps. But when you're in games, I find that a lot of it is also coming up with really good ideas, and it's taken a while to kind of find the best way to not only create good animations, but create ฟัง things พี่ that's คิม different and พูด unique and interesting, มาใน and ดิสเนี่ย finding ways อ๋ to อ pull those in. So I am terrible at drawing, so I play to my strengths, which is generally I'll kind of start with like a brainstorm. I'll look through the documentation, or ask Jeff what the kind of core of the character is about, and then I'll use that to think of things adjacent to คือ that ตอน that นี้ I คือแบบ can ไม่ได้ really ตั้งใจ find ฟัง as ที่มัน as พูด kind เล of ยอะ working reference. So for ยั นั่ ง ง ไม่ถึง ทำอ ส่ ย่าว ง น อื่น สำคัญไง ใช่ ยังไม่ถึงส่วนสำคัญไง เราไม่ได้มานั่งเก็บรายละ it เอียด was ทุก like ซอกทุกมุ okay, ม what ข kind of นาดนั้น sources could I look at? I could do like juggling, performance, magic, ballet, anything. I wanted it to be kind of like เนี่ยโบเห็นป่ะอันเนี้ยไลฟ์สด sophisticated but entertaining. ของยังอยู่ข้างหลังอยู่ So เลย when I kind of had that, I can kind of start looking at different YouTube videos of things that could be cool. Either I will find something I really like of someone professional doing something I couldn't do. Like ใช่กล่อง fortunately, มันเยอะ guys, I แยะ have ข to นาดนั้นนะ spoil พี่ it. ว่า A magic เขาคง trick. ไม่ I don't ไม่ know เก็ how บ to มัน do ออกไปหรอก magic ไง tricks. That's pulled. One of my skills is, you know, I can find some reference to someone else doing something really cool, and I can use that to make something look really cool. เอาละจับโก So หกได้ one ละ of my options is to find someone else doing something cool and use that to make something cool. Or another
thing I'll do is แค่พวก just แรงบันดาลใจ find a bunch of cool poses เป็น and reference Q&A images แหละ and then I'll just stick a ส่วน camera สำคัญ on มัน and อยู่ตรงนู้ run น through แน่ a bunch of different things หลัง planning ๆ to นั่นน่ะ pose each time and ไอ้ข้างหลั usually ง if I just keep going through certain things some magic will happen and it's being a good animator is building on that skill building that idea ตี building 3 ส่ง process อาหาร of ราช being วัง able ยังทัน to เลยโบ move your body enough times that ขี้เกียจ you วิ่งแล้ว find เนี่ย some ตอนนั้น magic in there somewhere and identifying it so for Harlequin I think most of it was found footage with some of my own stuff for Wisp I didn't actually do any reference for that was mostly done where I just took the character and I think I just spent a day trying to block out as รอ many ดูอาร์ตเวิร์กอย่างเดียวเลยเหรอ animations as possible so I would just do like 6 poses maybe and I would try and just churn out as many of those as possible with different ideas and then I just chose the best ones Process of elimination. yeah it's definitely a skill it takes time but like if you practice it like anything you can get good at it and everyone has their own ways of finding inspiration and I'm sure Eric you have tons of ways ว่าแต่ each time ไอ้ not เนี่ย not ไอ้ not ไล entirely ท์ um, นะ Tenno but Con เนี่ย I generally มัน find จะ I เปิด get my best เปิด work อะไรบ้างนะ from ที่แบบพีค throwing a camera at myself with some very ก็ clear idea ส่วน in มาก mind ก็ of เป็น what ตัว I'm อย่าง going เกมในอนาคต แล้วก็ some พวก role โมเดล วอลนั่น ข แหละ อง มั้ง เล่นอะไรพวกนั้น with แล้วก็ cinematics it's a little bit different คุย because I'm not kind of สาร trying ทุ to กสุ hit ขดิบ so แล้วก็ many อะไรนะ like คอสเพล specific ย์ poses and ส่งประ attitudes กวด it's more about แค่นี้ละมั้ง figuring out who they are as a person and their แต่ไฮไล character ท์ and หลั what ก their นี่คือ emotional ตัวเกม state ใน is อ and นา then คต I ใช่ get into that emotional state เรา and run through the beats เราต้อง and การรู้ตัว again เก it's ม just me in front of a camera อ่า doing all those อยากรู้ beats อย่างเดียว and เลยอะ then I play it คือ back ตอน and ที่มัน I อยู่ตอน go อันสุด through ท้าย and อะ pick the worst ones and tell me อ่า left with the best one and if ทำ that ตัวใหม่ has ที่ some จะมามั้งครับ some magic in เอ it and อ makes me excited to work on it แต่ then เขาน่าจะไม่บอกหรอกทำตัวใหม่ที่จะมา ใช่ แต่ Speaking ถ้า of เกิดไอ้ creative นี่ ถ้าเล่น processes, Warframe มา our สัก next พักหนึ่ง question แล้ว for อะ ก็น่าจะ everyone พอเดา is ได้ from ว่าตัวใหม่คือตัวอะไร Yuri อะ on ต่อจาก PC, กาล่า and they've asked, what is the creative process from draft น่า to จะเป็นตัวผู้ final ชาย when แล้วมั้ง creating ตัว a ต่อไป story quest เนี่ย for maybe ใน Warframe? What are ใน you ดัต looking พาม for when creating อืม a new อาจจะ quest? ในดัต 208,000 So from the name คน of a ที่ new ดู quest, ต what ล do อ you ด think 2 is ชั่วโมง ที่ your ผ่านมา universe? นะฮะ ตอนนี้ Yeah, we're not too involved in some of the story quests as far as like the story design and stuff. But like I think for when we get new ideas and new quest ideas coming in, like say the last year the Deimos stuff was awesome, and I think what we usually do, like our process is kind of like we get all the information we can out of these guys, and then we start collecting reference and piling that together, and then start creating like some high-level paintings to put under their noses and see if this is going to follow along with what they're saying. So that's kind of where we start, and then it just grows from there. And it can change. It can completely be discarded. So, but yeah, that's as much as far as I get in, as far as getting involved with that stuff. But so yeah. And Lise, you kind of mentioned mocap in terms of quests. Right, so with the quests, generally Jeff will give me a scene that's got some like basic idols or mocap already in it, and then he's put it in the scene with a rough camera, so I vaguely know kind of what he's aiming for, and then usually he'll talk me through, okay, he's happy here, and then he's surprised, and then he's going to do this, and then this moment you need to really sell, and then I'll kind of go cool, and I will go away and get in the emotions and acting and you know, go to my Zen place and film a bunch of takes and then do the first block out, and then Jeff will kind of guide me towards meeting my animation and his direction, and then yeah, it just kind of gets edited towards what the goal is. Final product. Yeah. Yeah, same with our artwork. It goes through Jeff and Matt. The taste master, Jeff. Oh. Always Creative going process through is a lot about someone having a clear vision and then everyone else just kind of editing until we find something that works for everyone. Yeah. In terms of game design, อะไรเหรอ Mr. Pablo. ดูบ้านเมืองเขาสิ Creative อิจฉา I don't get involved a lot with quests. I mean, so every now and then I'll have conversations with like ทำใจ Steve เถ where อะ we're โบ starting to like choose where it's gonna go, and he's trying to find like the true line of the quest, like what is it that the quest is sort of about.
And then he'll generally ask me like about ideas of how do we make this without actually having to make like a whole new system and stuff like that. And then we end up making one like Yareli where it did require a whole new system and a whole ฟิก new เกอร์ bunch เต็ of มเลย things. But that's kind of ใส่ฟิกเกอร์แหละ that's kind of our style and our จริง ambition that we just it's hard to resist the pool of แล้วส่วน keeping มากเป็ adding นฟิก things. เกอร์วอล So เฟรมด้วยนะนั่นน่ะ yeah, my involvement is literally วาคิ just ลี่นั่นน่ะ on those is more like every now and then I'll วา chirp คิลี่ in แล้ a ว few ตัว ideas. ต่อไปเป็น I'll อะไร give some comments, and that's น่าจะ as Excalibur far as I get on Quest. มีโลตัส Fortunately, we have some very, very talented people to handle those, and they're amazing. They are. And we have บ้า a เขาเป็น little ซีเนีย similar ร์เกมดีไซเนอ question. ร์เขาต้องหาแรง This บัน one ดาล is ใจ for หลาย ๆ Eric แบบ specifically. ใช่ This is from Kuragi_Kureda on PlayStation. คืออะไร They've asked approximately how many drafts does it take before finally getting something that you're satisfied with? Well, you saw my Equinox adventure, so that took quite a long time. It really depends on if you get that first kind of idea figured out, like roughed in, and they're kind of happy with it. It's funny, like it can. The Equinox is a great example of like I was over here and they were over here going no, come over here. So, but then other times you start right there with them and it goes much quicker. So there is no actual like time that you can lock it down in, but yeah, it's all fun. I still love it. So whatever Jeff's attitude Yeah, whatever is that Jeff day. feels like, maybe he didn't work out as much, or his protein shakes haven't kicked in or something. So The worst days. Catch him in the morning. Yeah. Not a morning person. After his that oatmeal, Jeff. it's nicer to talk to. His so. protein oatmeal. Yeah. They say that art is never finished, but only abandoned, and I think it's very, very true for this. Like it's the sort of thing that I think whenever like we're making anything, any system, any Warframe, any whatever, if we had 3 more months to make it, we just eat those 3 more months iterating and trying to make it better. So that's just kind of the nature of trying to make something cool. Yeah. An infinite number of drafts. It never ends. Elise, I'd love to open this question up to you if you have any draft. ดราฟแบบ Infinite Usually it goes fairly smoothly. Usually Jeff's very direct about what he wants, and then that usually we're not too far off. All animators seem เอา to ตามตรงโมเดลวอล be เฟร on ม the ที่ same มา page. ขายที่เอามา It ขาย really รู้ helps สึก as well มันดู that Jeff's จืด obviously ๆไง an ไม่รู้ animator, and so we all kind of speak the same language, which is just มันยังไม่ได้ like, แต่ง oh, สี just มัน gotta เป็น bang ตัวออริ this จินอล and เปล่า then and you're like, oh yeah, I got it, 100%. I'll go get that started right now. And but you know, we get weekly reviews where we kind of show ออฟเตอร์มาบอกว่าเซิร์ฟปกติแล้ว so generally it doesn't happen that anyone's too far off the mark, and if it is, it's usually not a huge crazy fix, so we're pretty lucky in that way. Always going back to that Jeff guy. All right, we're going to go to our next question. This is a question for everyone. This is from Hoover on PC, and they want to know what keeps you going through creative blocks or burnouts. We'll start with Eric. Beer. No. But yes. A little but bit. No. Or a lot of it. This happens quite often, I think, to everybody. Oh, absolutely. And I think for me, I just try to rethink the approach and try to think of something completely different to jog the ideas loose kind of thing. Or I'll take downtime, walk away, or play other games. So I won't say the other game I like to play. So. I think I know. But yeah, that's kind of how I get through it. Or get a lot of reference, look at, old magazines of like fantasy art, sci-fi art and stuff. Nerd. So yeah, total nerd stuff. Total nerd Watch some animes. Ooh. So I can get down with that. yeah. อื yeah, ม so เขาดูอนิเมะว่ะ Then เวลา you ที่ solve เขา it. แบบหมดไฟในการทำ You งาน get อะไร right เงี้ out ย of it. Yeah, no problem. แย่ It's not All right, bad. we'll go to Elise for creative ดู blocks. ผู้ชายคนทางซ้ายอ่ะ Early on in my อ่า career, ฮะ I figured เวลาเขา where แบ I บ was หมดไฟ struggling to เขา like เบื่อเขาไม่ inspiration มี or ความ I couldn't get แรง stuff บันดาล done, ใจ I อะ just had to kind เขาถามว่า of เขาจะทำอะไร do it. เมื่อ And อย่าง then นั้น eventually เขา it ก็ gets บอกว่า to, ไปเล่นเกม feel อื่น awful บ้าง and get sick ไป and เดิน 8 เล่น days บ้าง off and just ไปดู like อนิ fall เมะ over บ้าง completely. อะไรเงี้ย And I was like, okay, this ก็ strategy is not นั่นแหละ working. ก็ธรรม And ดา then ดิ over time I've realized that คิดอะไรไม่ออกไปดู I อย่าง see อื่ it น more like a well with like one side that fills up and one side that goes out. And if I open the dam too much and all the water pours out, I'm like, oh god, I've got no water left. And I don't really have like a fast track to filling it back up except for to just pull back, try not to think about stuff after work, try not work late, try not to work weekends, and just try and like chill out basically and have
some fun, Recharge. life, and yeah, recharge. I think that I used to try and find there's the one solution. I'm gonna eat healthier. I'm gonna go on a run. I'm gonna do all this stuff. But like, really, you can't rush. When you're burnt out, you're just in this fog, and it feels terrible. And I've realized that I do much better trying not to open the floodgates and then trying to pour things back in as quickly as possible, and to just try and be like, oh, I'm starting to not feel good. I need to pull back before it gets to the burnout point. And obviously that's not always something you can do if there's a big deadline, and I 100% get it. And I think everyone who's in a creative space goes through this at some point, and even probably not creative spaces, you just hit a wall. Yep. And I haven't found a solution to that wall except for to just be like, oh God, there's the wall. I'll stop running right at it. I acknowledge the wall. And then at least when the wall hits, maybe it's small enough I can jump over it, and it's like, instead of like a face plant. Yeah. Mr. Pablo, creative blocks and burnouts. So for me, it's a little different just because I have a lot of work, a lot of jobs. And so, if I'm blocked on a Warframe, I just leave it and move on to working on some system stuff. If that's blocked, then I can go and do some UI stuff or do some management stuff. Like there's literally I just can kind of jump around until I'm like, okay, well, things kind of get done. Also, my brain is pretty good at boomeranging. If I'm stuck in something, I'll go and do something else, and all of a sudden my brain will be like, hey, I got that solution you needed earlier. And I go, cool. And that's kind of how it works for me. So To each their own. We love it. All right, we're going to go into a fun and classic question. This is from Darak Hasaki on Nintendo Switch. The classic What question is of your what is your favorite Warframe? I'm gonna start favorite with Warframe? Pablo. I always feel guilty answering one of the Warframe side design because just that's kind of a bit egotistic. So I go right in the middle. I choose Nesha because I reworked Nesha, but it was already made before me. So อะไรอ่ะ Nesha is my choice. วอสที่ล็อกเหมือนรีดีเมอร์จังเลย ประเด็นคือ I know what you're เรา gonna รู้จัก say. รีดีเมอร์นะ Say it. แต่ไม่รู้จักอันแรกวอสที่ล็อกคืออะไร Seems very selfish, but I actually อา kind วุธ of ใหม่ like เปล่า the damage and support role. So ไอ้กันเบสอันล่าสุด so it is a bit dedicated, but I love playing with. But I also ไอ้กันเบสรู้สึกว่ามันจะมีน้อยในเกมนี้มากเลยมั้ย yeah, the whole defense ก็จริง bubble thing. มีอยู่ I'm ไม่กี่ terrible อย่า at ง most Warframe things, so I'm like, hey, I got a bubble. Yeah. จำได้สับป่าสับป่า Bubble. Eric better. Garuda. Ooh, Blood Girl. I love the blood stuff. So, Great choices all around. Great. Yeah. We'll make a good team. Speaking of Yeah. finding like that, the one move where you're just siphoning all the blood to stay alive. I'm like, yeah, I need that. 'Cause Yeah. I'm not good at the game. Yeah. It's like collecting all these enemies and just being like, look at all this blood. It's you're playing against people pretty with awesome. 2,000 hours or more, and you're like, ha ha ha, I don't have time for that. Bubble. But I've I got a keep bubble. everyone I alive got a though. bubble. I'll keep I could do everyone the alive. bubble thing. Plus, it's just so cool. It's one of my favorite Prex cards that I did. Oh, Miss too, so- flexing your Prex card art. Very good. But Slide it in there. I love that character. So Very good. All right, we're going to move on to a video question for Pablo. This comes to us from Lifewater. So let's play the video. Hello everyone, Lifewater here. My question is for Pablo and the dev team. There have been a lot of great reworks in the past, notable ones being ones such as Zephyr, Ember, Vauban, and Nezha. Is there a plan to continue to rework some of the older frames who have become a bit outdated and outclassed by the newer ones? Okay. Well, first of all, I take offense that Wukong กัน wasn't เบส mentioned, อัน but ใหม่แต่ง I'll ไม่ let it สวย go. เลย Um, ถ้าเกิดมัน but ใช้ we งาน don't ดี currently ก็ have ได้ any นะ plans for reworks. ยังใช้ Reworks ได้ are อยู่นะ reworks are kind of like a complicated thing sometimes. So, for example, you mentioned Nesha. If I I remember when I did that one, I checked the usage of Nesha a month before the thing, and then 3 months after the thing, and it changed, but it was So if I go right now and I do a rework on, let's say, Ash, for example, honestly, it's unlikely the usage is going to change a อุ้ lot ยชิบ unless หาย in the process ไปที่ of เสิร์ชลืมปิด reworking him, สัตว์ I ปล่อย break สัตว์ him แดง and เฉย make เลย him กู godlike, which obviously not something that I want to do. So generally, you gotta the way I think about it is when you're doing something, you're also not doing something else. So that's kind of
the balance that we have to think. So even though I do think going back and touching some of those older warframes would make the game better, at the same time, that means that if we're working on that, we're not working on new stuff. It's a hard balance there. Sometimes I do feel like it's important, like with Sapphire, for example. We'll see in the future, but at this time we have no current plans for any other ones. All right, you heard it first from Pablo at home. All right, we're moving on to a question for Elise. This comes to us from Red Gamer Tiger 4 on Xbox. เราจะคุย Q&A กันทั้งชั่วโมงเลยเหรอเนี่ยเอาวะ เป็นไปได้ So it's not out yet technically, but I have got an update on my newest favorite animation, but it's coming up later today, so I can't ruin anything. But unfortunately, I'm going to sound like a broken record because the thing is with getting a Warframe that floats is you just have like my favorite one was this one for Wisp where she gets to duplicate herself and fly around herself. And it looks so good on every single Warframe. Like you cannot go wrong with this one. I remember like pitching this and everyone was like, "How are we gonna get this to work?" And I was like, "I don't know. I made it look cool. Yeah, figured out. You figured out. I made it. They did, and it looks amazing. So that was my favorite. And why was the question? Why was it? And why cool? is it your favorite? Why is it my favorite? I think I've said before, like I love working on anything that's very elegant and flowy, and she's got no feet, so I like it, so I can make her fly and do all kinds of crazy stuff. So the whole set for her was just a joy to work on because there was no holds barred, and also I didn't have to worry about it conflicting with anything else because the only one I had to worry about was Titania, and I knew I wanted to do something very different. So I just got to have a lot of fun with it. It all just came very easily to me because there's a lot of me in Q&A มันมาช่วง just fun and easy and ใช้เวลา1 ชั่วโมง I cannot preach enough how amazing that animation is. We're going to move on to a video question พอตีสองปุ๊บมันก็จะเป็นเรื่องของ Art of Warframe Hi, I'm Kirarahime, and I was wondering what the design process was like for Warframe, such as Art of and if Warframe you would ever มัน do จะเป็นแบบ a ค making ล้าย of series where we could see the ๆอะไร concept all the way ดี to ไซน์ final Warframe product. Character เหรอ Environment แล้วก็โลกทั้งหมด What do you want? What do you want? What was the design process like? Design process for Wisp. Right. หลังจากตีสองไปก็น่าจะมันอยู่อะ So when I got the concept for Wisp, I knew I didn't want to ตี do สอง Titania because we already had her as the floating babe. So my kind of keywords I drew from her concept art were elegant, cheeky, and like ethereal. ใช่ตีสองก็มันแล้วถูกต้องที่สุด ตอนนี้เหมือนเขาคุยอะไรกันเฉยๆ แค่แบบถามตอบเฉยๆ มันถามตอบเฉยๆอะ You can draw inspiration from anywhere, but I thought smoke moved in this really cool way, and I thought if I could somehow emulate that kind of ethereal nature, that would be really cool, and also have her be a little bit like cheeky and cute. That's kind of where I built that from, and the rest was mostly just ในนี้มันบอกอยู่พี่แอด and trying poses out and then มันเป็น P record คือไอที่จำได้ป่ะที่มันเป็นเสียงอะเสียงอะอันนั้นน่ะอัดไว้แล้วไม่ได้ไลฟ์ ใช่ก็ที่พี่บอกแล้วไง ใช่แต่อันนี้ไลฟ์อันนี้ไลฟ์ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะมีกล่องอยู่ข้างหลังนี่ แล้วก็พอตีสองปุ๊บก็จะเป็นเหมือนที่อัดไว้แล้วเขาอัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาคงไม่มานั่งเตรียมรูปแบบต่อหน้างานหรอกโบจริงๆ แล้วก็หลังจากตีสองอันนี้ตีสองใช่ไหมตี3:15ก็จะเป็น cosplay show art show ตีตี3:15มึนละแล้วก็ตีสี่ก็จะเป็นนั่นแหละ New War พวก New War ทั้งหลายเลยตีสี่แล้วจบกี่โมงวะเนี่ย and then the darkness in the corners and stuff.
So I played with, and even like one of them I've turned on its side there, and so this is some of the more different explorations, but a lot of similar feels. Tried to pull some of the elements from the actual sentient characters and include it into the background. Again, just playing ideas to get their attention. So this final one is more of where it is currently, and a lot of this was handled mostly by like Marco, Mike, Craig, and เนี่ยอะไร Liza. อะ They คอนเซป from ต์ the อาร์ต concept side of things, they really took it and shaped it to this look. ไม่ใช่ And คอน I เซ just ป kind ต์ of อะ pulled from มัน what เหมือ they น were แบบ doing นี่ to ภาพ explore เก่า this นี่ final หว่า image. So ภา I พ really เก่า really เฉ think ย the sentient stuff พูด we ประ ended ก up อบ using ละมั้ง amazing. So I'm really stoked. 7 when it โม comes ง out. ไปบิน And ท there's บา a ทพระพอดี lot of revisions. So And yeah. we'll see more about said sentience later on in Maybe. the day. We're going to move on to a question for everyone. This is from Hooded Link 55 on PC. They've asked, what is your motivation behind making unique characters like the Entrati? We're going to start with Elise from a more animation perspective. So I have to give credit where credit is due to Daryl Key, who did the vast น่าจะ majority ตี of สาม the จบมั้งครับ Entrati อ๋อ fan จะ animation, บอกเลยว่า the ตี 3 father ไม่ and จบ like fan animation. วันนี้ตี His mother, which ตี precise ตี because 1 but great because it was a 35 ใช่ไหม เราดูตารางเวลาของเขาอยู่ คือตี 1 35 อยู่ใน yeah, ช่ว so ง I didn't ของ realize that I'd been yawning wrong. Q&A Everyone was like, no one yawns like that, and I was รอบ like, ที่ oh 2 god, I ปุ๊บ yawn like that. ก็จะเป็น I should พ yawn วก like this next time. คอนเซปต์อาร์ต But, ทั้งหลายแหล่ so yeah, they're like, where did they ตี find 2 this พ reference? อ I'm ตี like, 3 me yawning, oh 15 god. 35 จะเป็นพวกคอสเพลย์ปะ I mean, โชว์ they usually, เฉย you know, we have a ๆ แล้ว brief ก็ตี of what the 4 นั่นแหละ core values of ตี the 4 จะเป็นใน each นี่ character has, and then I just New draw the War picture in my head of ดูพวก New War ดูพวกนู่นนี่นั่น เป็น Big New อะพูดง่ายๆ แล้วก็แผนที่จะทำต่อ you know, I usually try and pick like maybe 3 keywords of something I'm trying to connect with. เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แอด It's ไอ้ been a really long time, จุด so พี I'm คเหรอ not sure what it was ใช่ปะ for the father. อะไรเหรอ จุด I พี think ค it was ปะ about him being he's not really the จุ head ด of the พีค family anymore. จุดพีค so มัน he อยู่ หมายถึง ตอนตี 4 feels like he needs to fill up a อ๋ bit อ more space and เอ be a อ bit more คอน important เอ้ย than ไม่ ใช่ ใช่ he actually is. ตอนนี้คิด So อะไรไม่ออกละ really แต่ great, แต่ but จุด it's พี not คอะ really อยู่ที่ that ตอนตี great kind 4 of thing, and he's kind of falling apart. ไฮไลท์ดีกว่า ตี 4 เป็นต้นไป โอสเป็นรีเบคก้า น่าจะเรียกว่าไฮไลท์ที่ทุกคนรอมากกว่า เป็นไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ And yeah, and then it was แล้ว kind ก็ of จะ just มี get in รี that เบค headspace and have these ตอนตี kind of 4 ก็จะมีรีเบคก้า มีสตีฟ นั่นแหละ run the camera, ก็ชุด do a ชุด bunch of ชุด stuff ที่ for a เป็น couple minutes or longer, อ่า and then usually magic hits and เขาเรียกว่านะ I can ไอ้ just ที่ think มัน of มา that ทุก and then ทุก 2 ศุกร์อะ drag that in and then figure it out. Love it. เดฟส We'll ตรี go ม to อะ Pablo. ชุดนั้นอะ Any game design takes on the Entrati ชุด family? นั้นทั้งชุดเลยมา Well, I think the question was more like, what inspired us to make us like different characters like that? And I think the drive in general is just to try and make something that kind of feels unique and stands on its own. And then when you see it, you're like, wow, that's really cool. Like, like the Fortuna people, like all the Solaris or the band kits or stuff, that kind of gives you that the sense of a culture, the sense of an economy. Like there's like a sort of like a living arrangement that's a world going on even without the player. Even if you think of something like the Mycona from certain quests, I probably shouldn't start spoiling quests at random, but even they have like their own culture and stuff like that. And it's kind of similar to like if you think about like a series like Star Trek or something like that, where they would just land on a random planet and they would kind of discover this different culture and stuff like that, and these different types of people and how they work. I think it's kind of it's more interesting if the aliens do feel alien, but also have some sort of thing that you can relate to, like in the case of the family, เป็นไง family พี่โป้ grievances. We ง่วง all ดิ know ครับ family grievances even if we don't believe in an infested flowers. ตอน So นี้ง่วง I แล้ว think ฮะ that's kind of the drive that we have to make those sorts of stories. Amazing. And I know Entrati wasn't your realm. No. You said no, thank you. No, I said so. No, I wasn't involved in any of that. So just the environment stuff. Just the environment. Working on other things. Other That's it. things. All right, we're going to go to a Pablo question. This is from Ira Ryu. And they've asked, what was the inspiration behind making the game based on tile sets? So we are going back, way back to OG Warframe. Pablo, what do you got? Back in the day. There's I mean, I don't know that this gets addressed directly, but there's a documentary by NoClip about the creation of Warframe, and you'll see on some of the discussions that are done during that part
essentially everyone was telling us what you're trying to do will never work. It's impossible. You're never going to be able to keep up because it's just that the quality of the content that you're trying to make cannot be made at a pace that will be enough to satisfy customers in a basically in a free to play game. Basically, everyone was saying like it cannot be done. So the big impulse behind something like Thousands was exactly that, right? Trying to make it so that by having the thousands, which are like manually crafted and they're like เห made มือน by จะเข้า artists, ได้ but แล้ว then นะ they connect in Serve different Warframe ways. อะ That gives you enough ใช่ variety so it doesn't get เพราะ stale. พี่ So อ it ยู่ใน kind of like รีเลย์ละ it reuses the same content and it just อะ makes ไร it ครับนั่น a little bigger so that whenever you make some tasks, it all sort of kind of grows and it doesn't get as hard to maintain. Because obviously we were looking a lot at like, okay, everyone says we're never going to be able to make all this content, so how can we make it a little easier on us? So that's the drive for where that started. We went from one tile set to 3 open zones now, so you could say we've grown a little bit in our 8 years. Our next question is for everyone, but I'm actually going to point it at Elise. This is from Good Guy 68, and they're asking, what is the main inspiration behind the Sisters Hounds in-game, real world, etc.? So this is a cool story. So I saw that I had to do some dog animations, and we have a couple different modules. So I had to make some different personality animations for each of them, and I did my thing. อยู่ยาวใช่ไหมเหรอ Some dog ใช่แหละ and couldn't really find แล้ว anything ไหนๆก็ that I อยู่ was มาจ looking น for as distinct, and I จะ thought, ตีสองแล้วเนี่ย we have like a pets channel at work. I wonder if anyone just has got a bunch of recordings of their pets doing cool stuff that they could share with me, and then I could get our animals in the game. And of course I was flooded with tons and tons of videos, which was brilliant. And so I think the main ones I used เป็น were หมาที่น่ารัก Dean's French Bulldog Piker had some really great ones, and Fernanda and Cassandra. Those were the main ones I used. It's quite hard to know what you need as an animator from someone else's perspective. It's like, okay, it needs to go back to idle, not move too much or not move too little, but be something unique, but it's not got eyes or nose or teeth or, so you're looking for something very specific. So a lot of them didn't work, unfortunately, but quite a few of them made it in the game. And I think it's really cool whenever possible to get, our team and our stuff in the game and be like, hey, that's a part of us. So most of the animations on the module set are from พี่อ้ำมาตีสองลุงแมวมาตีสาม That's so cute. I was going to send you a video of my dog, ตี but all you สา did ม at that point was chew things, so I figured that wasn't very helpful, so didn't give you a video. เออ We're เรา going อ to ยู่ตั้ง go แต่เที่ยง to a คืน question for Pablo. This is from Bloob Bunny on PC. And they have said, this is the first time I ever saw the Dog Days event, and my first thought was, do they have pool noodles as weapons? Do you think you might make pool noodle melee skins เห็นไหม in the future? ถึงจะภาพลักษณ์ไม่สวย แต่มันก็ You had a hot fire น่าจะ answer ใช้ for ได้ this. ดี That แล้วนะ means no. การเบรดอันใหม่ Initially, I didn't really have a thought on this. แต่เรายังไม่เห็นนะ เรายังไม่ได้เข้าเกมเลย But then for some reason I started เราอยู่อี thinking, กเกมหนึ่ it'd ง be kind of cool if you could have like a pool noodle and then the enemies toss at you like water balloons, and if you timed it right, you could bounce them back at them. I thought it would be like not the same game, but like a separate like mode of the game where you could do that alternate sort of gameplay. I don't know. I like the idea of the timing of batting a water balloon with a pool noodle. I don't know if it would work. Sounds fun. I'm already like trying to imagine what the actual sound of that would be like a foam pool noodle hitting a water balloon. I like it. I think it's cool. Speaking of you thinking it's cool, what do you think? Well, I think it would be awesome, and I don't see why we can't have themed pool noodles like Grenier and Infested. It'd be dope. How would you animate a pool noodle? I don't think we would animate it. I think that the tech team's going to kill me here, ตอน but นี้ I พี่คิม think กำลัง that ท the ดสอบ smartest มัน way to อ do ยู่ it would probably be to หมายถึงการเบร reuse ดอะนะ using two-handed idols and replace, make it a weapon that has some physics to it. So อ๋อ whack something and it go. I think that would probably be the best way of doing it. Well, we're going to send Jeff a message after this because everyone here has confirmed that pool noodles. Don't kill me, Chris. No one will be harmed except for Jeff's taste. All right, we're going to move into a more technical question for Elise. This is from Dynamex4 on PC.
Their question is, with traditional animation, cartoons, anime, 3D เรา animation, เวลา etc., ยี่ people สิบ usually animate หรือ per ว่า frame. 10 กว่า How นา does ที that วะ translate in a video 10 game กว่า where นา I'm ที able to play at 30 FPS or 144 FPS at the push ถึง of จะ a จบ button? ช่วงนี้เฮ้ So อ here I go making a fool of myself. I'm not a very technical person, but I should be able to explain this. So we animate in 30 frames a second and then export it at 30 frames a second. So my understanding is that we are presenting 30 frames, like a snapshot of a pose on each frame for each second 30 times and giving that to the computer. If you then play it at 144 frames per second, the computer interpolates คือลุงแมวไปนอน smoother ก่อนแล้วค่อย between ตื่น each มา frame ใช่ไหม of data. So it looks like หรือ it's ว่า much ยังไง smoother, but it's really the same data. So we usually use 30 for gameplay, which works great for gameplay reasons because we can't go too high with data, otherwise you're going to have performance issues. But with cinematics, I generally think we do 60, just because you have more data points, so it helps obviously smooth things out. But the smoothing factor is done by the computer, not by data, which makes it look like it's smoother, but it's the computer is taking on more of the workload, so it's less expensive. And you said you weren't a technical person. What was Well, all that? I hope I got that right. โอ้โห No, I think I get revoked นอน in the ตอน 1 animation. ทุ่ม Yeah, ว่ะ so I was gonna be มา like, ว่ะ actually, that's not how it works at แล้ว all. ก็ You're ตื่น an ตอน idiot. It works. That's how it works ตี for us. That's how it sounds like ตื่ it นตอน works. สัก Yeah. ตี 1 So เพื่อ we'll ที่ go จะ with มา that ไลฟ์ until like it. someone โอ tells เค me. All right, our next question is for Pablo. This is a question from Shinivicus on PlayStation. A lot of devs say doors can be the trickiest thing to design and program. Is that the case for Warframe? If not, what is your game's version of a door? Doors. We did have for example, doors obviously doors work pretty well in Warframe, but we did have a problem with well, not a problem. 10 กว่า It นา was ทีเข้าน้ำแป๊ the บ way เดียว they มา were set อ่า up ฮะ for clients. Sometimes you would be like running really fast, and if you had lag, you would just slap your face against the door. And we changed that just like maybe like 2 years ago, something like that. I think is when we changed them to be authoritative on the client side, so that if the client got close, it opened even if they had a lot of lag to the server. So there are issues like that, but we've improved them over the years. If I had to think of one that's like like the vein of our existence, and I almost feel bad saying this one because it's so fresh. But finishers have been finishers are the doors of Warframe. No, that doesn't make sense. Finishers have been pretty rough. Like it's very easy to get into issues. Even like I remember back when Ash originally came. Was this Ash? Yeah, I think Ash had this problem at the very beginning where you would teleport to an enemy to do the finisher, and then you would be like a little below the ground, so you would start falling to the world. Things like that have been happening since forever. And every time we fix one and we're like, yes, we're done, then another one crops up, and it's kind of been like that. Actually, very recently, we fixed, well, I say the Royal we have a fantastic team. They did like a very, very long digging and into the, because obviously in a game this big, the code keeps growing and growing and growing. So they dug through all the spaghetti and they found some of the issues, and they resolved them very recently. So and I've said this before, but now I actually believe that maybe finally we're there. You're gonna jinx it, Pablo. How could you? All right, we have another question for Pablo. It's a video question by Rebel Dusty Pinky. So let's play it. Hello, my name is Rebel Dusty Pinky. I'm a Warframe creator and avid Warframe player. I want to know more about Scarlet Spear. Scarlet Spear was my favorite event that ever came out so far on เออ Warframe. พูด And I ถึง love the Scarlet mechanics. Spear I love กูยังไม่ working เคย with ทำเล other ยนี่หว่า teams to Scarlet complete Spear an objective. And I want to know if there's going to be another event that is going to be like that. So for anybody that can answer that, I would love to know if this event's going to come back or if those mechanics are going to be implemented into something else. Thank you. So you say you loved that event. We loved it too once it was working, but the process to get it there, that was a hard one. So yeah, essentially it's more like that. We do obviously want to bring it back because we thought it was great. It's just more that we don't want to go through the 2 months we went there, like before and after release. That period was brutal, and we don't want to repeat that. So even though a lot of the things we did and fixed at the time would be like
apply now is not as easy as just turn it on and it works. We definitely would have to do some again a lot of load testing and stuff like that, and try and figure out just to make sure it doesn't destroy our lives for a month. So we definitely want to bring it back. It's definitely something that's a priority for us. Well, it's definitely something we want to do. I shouldn't say priority because you'll find out the priority later today. But it is something we want to do. Awesome. All right, another question for Pablo. These are the more technical questions for designing. It's from Equi111 on PC. Their question is, are there any plans to rework certain types of missions, namely defense and mobile defense, to be less stay and put and more challenging or interesting? Pablo? I don't. So in general, my tendency is to say there's not a lot of gain from reworking some of those. A basic mission, even if it's something that doesn't require you to be paying attention to a lot of objectives, it's actually very good because it kind of changes the pacing. If you're doing a defense, there's not that much to be worrying about versus if you're doing a disruption, right? So it's good that different missions will require different amounts of attention. It's also very good when you're starting on the game so that you're not like fully overwhelmed, because at that point you're also kind of overwhelmed by so many other things. So I think as a designer, it's much better to think like, okay, let's create the new, I don't know, nuclear defense, or something. Make a new game mode that is more elaborate. That's more interesting to me than going and changing the old one, because that's the design part. Then there's also the live service game part, which is if I go and change the defense into something more complicated, a lot of people are going to be angry. A lot of people are going to be happy, a lot of people are going to be angry, some people are not going to care. So why go into the whole getting people angry? Better to make a new one. And it's like, hey, we have new stuff versus, hey, we took away that other thing you liked and now we changed it to this other thing, right? So I think it works better to just basically keep adding on top, which is, if you look at the history of Warframe, is very much kind of our policy. We love it. All right, we have 5 minutes left in our Q&A segment, so I'm going to try and โอ้ fly อี through ก these as 5 quick นา as ทีจะ possible. จบฝั่งนี้แล้ว But จะ first, จบ we're going to do อั a น video นี้แล้ว question for Pablo. This one is from TVG Karu. Let's play it. It's a natural part of any creative process, especially ones that's been going on for years and years. So my question is, would you ever consider retconning any in-game features to try a fresh new approach? Yeah, I mean, we've done several 2.0s and things like that. It definitely depends on the feature, right? Like for us, like high priority comes from like we call it preserving your investment, right? Like any time that you spent in the game earning a mod or doing something, we want to make sure that you never feel like you're going to lose it, right? So that's kind of our priority. So if we decide to rework, for example, if we decide to rework modding, it would be kind of a nightmare, right? Because we'd have to now figure out, okay, well, there's like, I don't even know how many we have right now, like 1,600, 2,000, I don't even know how many mods we have. But if we had to redo them, then we have to look at, okay, what does every player have? What happens if we remove this mod that maybe some people don't even care that much about? But, if we remove it, we got to compensate that. It's like it's very touchy there. So you got to make sure that if we're doing it, it is for a very good reason. So, would we ever consider it? Absolutely. We've done it a bunch of times, but it is something to be taken with caution. Very much caution. All right, we're going to go to a question for Elise. This is from Airtrack. คำถามสุดท้ายยัง Oh, sorry. Otark คำถามสุดท้ายยัง PC. Sorry, I butcher everything. They've asked, what would be your personal top 3 เมื่อไหร่จะตี gift สี่นะ created design? Is that ทั้ง helpful? 2 ชั่วโมง Perfect. Or mechanics in your respective departments that need some love? Well, I'm not going to go over 3 because that sounds like it's going to take a lot of time. But one of the things I had a lot of fun with and thought made a great improvement to the game was adding the flying set for Wisp. And I think it would be really cool to have a couple of move sets we could do, like a normal, a heavy, and a light, so that when you're playing, and we could tie those to specific warframes. So like you'd have like Grendel and Rhino could have a heavier walk and a run, and if you're playing like Volt or someone, then he would have a lighter default walk and a run. And
unfortunately, that's a lot of extra animation, a lot of extra performance and code and stuff. So I don't know if it's even feasible, but no, I think that would be really cool. I agree. I'm on board. We have a question for everyone. This is from Elmet Neuter on PC. They've asked, can we gather the power of this live panel under the expertise of Elise to produce a motorbike type of vehicle for our Warframes? K-Drives are cool, but a K-Racer would be even cooler. Eric, what do you think? Yes. Motorbikes would be amazing, I think. From like a big cruiser like a Harley Fat Boy or to like these insane sport bikes. I'm like a Grenier bike or like an Oracle speed bike. That'd be dope. Totally should do that. Elise, so thoughts? good. My favorite part of Cyberpunk was riding around on a motorbike. The mechanics in that were beautiful. If we could get anything close to that, I would be down, and I am also available for shooting the reference for that. I'm also available for the concept of that too. Okay. And the animations. Okay. Pablo, game design, motorbike. What I would add for sure is Devil May Cry 5. You're riding your bike, you jump off, and then you start beating people up with your bike. Yeah, that works immediately. Let's do it. I'm down. Bike tricks. Bike tricks. All right, I won't go out of order so Dean doesn't kill me. So we are going to do one more question because we are unfortunately out of time. I apologize. This one is for Eric Vetter, and it is from Queen Miss Rule. And they said, good afternoon, Tenno. My question is for Eric. What is your favorite skateboard trick? Oh, that's funny. When I used to skateboard, which I got a little bigger, so it's harder to skateboard now, but the kickflip was probably the best one. And then I kind of transitioned that into the no comply kickflip. So that's kind of my favorite trick. Everything you just said, I have awesome. no idea what. All right, unfortunately, we're out of time for this panel. I had a lot more questions, and I appreciate you guys. Q&A จบแล้ว being here. กลับมาทันพอดี Crazy times these are. We got นู่ double นน่ะ vaccinated in the เดี๋ยว office. อีก Pablo 5 นา is ที safe at มันก็จะ home. เข้า Pablo, สู่ thank you so much for อี joining อะไร us นะ remotely. โฆษณา Anything you'd like to say? Departing words? Yes. ขายของ Pleasure ขายของ to join you. Every day. Oh God, we talked at the same time. That's all right. Elise, go ahead. Thank you so much to my team that inspires me every day. Love you guys. Pablo, what do you got? I just want to say a pleasure being here with you and all the วิ่ง Tenno มาไว้ดี be กว่า attentive for what's coming later. I'm sure you are. It's very, very exciting. Eric. Yeah, this has been awesome. Thanks for having me. I'd love to do this โอ้ again. ยวิ่งมา Can't wait for everyone to see what we got lined up the rest of the day. It's going to be great. There's a very exciting day planned, so don't go anywhere. Thank you so much for joining us, and we'll see you online. Bye, everyone. Bye, everyone. Bye. Make sure your Twitch account is linked to your Warframe account so you can receive Twitch drops while watching TennoCon เย่ 2021. จบไปอีกหนึ่งช่วง To จบไปอี link กหนึ่ your งช่วง Twitch account to your Warframe account, go to warframe.com/user and click the sync link to link. Just ต่อ make ไป sure ก็ you're น่าจะ logged มี into อะไร the ให้ตื่น Warframe เต้นอีก account นิด that นึง you want to receive the drops on. This year, for watching throughout the day, you can get a Grenier Gunblade weapon. เดี๋ยวนะ During มา Tenno Live, watch for a free Loki Prime. อ๋อ Enjoy TennoCon 2021. I got deals. Come do my sale, come do my sale. Gotta dump this merch or I go to jail. Just kidding, friend. But seriously, I need to sell this stuff quick. ไม่เอาดีกว่า มาตัวนี้เวล28 29 30เลยอีก2เวล This next dojo is home to Tenno in Warframe's simplified โดโจ Chinese อีกแล้ว version เข้า of สู่ PC. ช่วงโดโจ Introducing White Golf. มาดูกันมีโดโจ They ไหน made น่า this สน city ใจ อ๋อ โอ้โห นิวยอร์กเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อากิบะ We เว้ย need to appreciate how โอ้ careful โห ไม่ใช่ อะไร ก็ วะ ไม่รู้ เนี่ย all that text and all โอ้ these โห light up decorations. อันนี้เดือด อันนี้เดือดจริง เดือดจัดเลยอ่ะ In this room, I love the อุ้ย effect อันนี้สวย of เนี่ยมัง having กร lights as มัง her กรเขา hands. สวยเมื่อกี้ ไม่สิงห์ไม่ใช่เหรอ She looks เอา so สิงเหรอ grand อัน and นี้ก็สวย powerful. KP ดูสิ อ่ะ ดูดิโอ้โห กิเลน Completely filled กิเลน this โคตร room สวย top to bottom and นั่น made แหละ it fit for royalty. ปราสาทอะ And I love the way they use the boats. เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีเรือกระดาษด้วยเหรอ Detailing with gold. ไม่เห็นเรือกระดาษอยู่แบบ เห็นเลยกระดาษ Another vacation. ตำนานวอลเฟมเมื่อไหร่จะกลับมาทำคลิปเคนเนื้อเรื่องครับ Thank you, White Golf fans. อี White ตาย Golf แล้ว Shih Tzu,
zizi你们有我们分享你们的道场 Now let's take a look at PlayStation Clan Progeny. ตอบได้ว่าเมื่อว่างครับ Shadow art is another one of จู those ราสสิก aspects เวิร์ of โบ dojo decorating that's become kind of a staple, and they have some เขาแต่ง beautiful แต่งไฟ pieces ยัง of ไงให้ได้ display หัว here. กะโหลกไดโนเสาร์นะ ทีเล็ก Aquatic, นั่นน่ะ Jurassic, and ใช่ peaceful. ทำเป็น Decorations ซิก need ซี่ to be เหรอ placed อัน very นี้คืออะไร carefully to achieve these. There's no preset Ooh. shadow art decoration in Warframe. It's สวย all ดู player สวยดี creativity that made these happen. Here we are now in the clan's cyberpunk market. เมื่อกี้เห็นเขาว่าโฮเทล A lot of fun little details and stores that they've created. ช่วงนี้ไม่ว่างเลยครับ Being the งาน Sakura ที่ art, ออฟฟิศ where they อย่าง created เยอะ more beautiful shadow art to give it some life in this city. Naturally, Parvos's vaults, very well guarded, I'm certain. Thank you for sharing your dojo with us, Progeny. There are just จบแล้ว 4 เหรอ dojos left on our tour, Tenno. แวบๆบอม Catch ๆเอ้ย you in ผ the ม next one. ว่าแบบมาให้ดูนิดๆหน่อยๆลองซอส ลอ ส ง กิน ซอสโบไม่ใช่นี่ It's Megan ไม่ใช่กระ again, บอ and ง I'm back with ลอง another ซอสส friendly กิน reminder to relink เป็น your ส Twitch กิน account น่ะ to your Warframe account if you have ใช่ not done so since the launch of Twitch Drops 2.0 back in February 2021. This is very important for receiving drops as well as giving drops as a streamer. A relink must happen if you have not ใช่ already เป็น done ส so. กินดาบยาว Go to warframe.com/user and choose เดี๋ to ยวมานะ unlink your account and then relink it. It's simple. Hope you're enjoying the show. Welcome, friends. Buy my merch while it's hot. I'm desperate to sell all this stuff today. For no particular reason. Don't you know there's a sale going on? And that it's incredible? Welcome, Tenno, to the Art of Warframe, a pre-recorded panel for TennoCon, and another year of talking to our talented panelists. My name is Danielle. I am a community manager. I am joined by Jeff, Keith, and Kaz, 3 members of the Digital Extremes art team, in which there are many, many, many wonderful artists. And why don't we get started with some introductions? Hi, I'm Jeff. I'm the art director on Warframe. Nice to see you guys again. It's been a while. It feels like it's been a minute since we did this last time. Hi, I'm Kaz. I'm the weapons team lead. Hi, I'm Keith Thompson. I'm a concept designer. I've been helping out on Warframe since day one, and อ้าว it's แล้วใครจะท it's been about a year since the ำ last อะไร TennoCon อะ since ทำ I've สรุ seen ป everyone. เควส And hi, Warframe คอ players. ร์ฟซัมเพ It's ทา good to be รี่ here. แล้วเอ้ยทำอยู่ครับผม This year's art panel is a bit of a ทำไม trip เสียง down memory เขา lane, แป or ลก as ๆ we've ปะ been calling it, Quest to the New ใช่ War. เสียงเหมือน Or So, see how เน็ much ตไม่ดี Jeff forgets. or see how much we all forget. So years and years and years of quests. We will be giving some context around those quests, and of course, I do have to give a spoiler warning. But maybe you want to stick around and watch anyways. See some cool concept art. See what you have in store for you if you are going down the เสียงเรา quest ก็ตก line อย่าง towards เป็นเหมือ the น นั่น กัน น่ะ นะ สิ war. เป็น So เป็ we'll น start เป็น with that, and then
and we So this is like will. basically an open discussion on all quests that we've แปล done up to this เรื่อยๆ point. นะครับไอ้ Yes, yes, Everything you'veค done.อ that it ทัมเพล entails. ลี่แต่ You've ว่า done all of them, ไม่ right? ว่างเล You've ย got you've checked all the บอกเลยว่า boxes. ไม่ว่าง As แบบ far as I ไม่ว่าง know. จริงๆอ่ะ See what- เพราะว่า see if there's any surprises in เรา here. ต้องทำโปร There เจ will ก be ต์ a quiz ใหญ่ at the 2 end โปร of เจ the กต์พร้อม panel, กัน Oh ที่ออฟ no. ฟิศ just in case you didn't know. But we will ถึงจะ work from also home move ก็เถอะ into another แต่ session ลำบาก to be ลำบาก continued, which for our Codex aficionados out there, that may ring some bells. And then we'll top it all off with some reveals, so maybe a deluxe skin here and there. And I guess we should get started with our quest to the new war, which starts with Nata. So we get to learn a little bit more about the Lotus, or ตอน as นี้ we เราถึงไหน learned, แล้ she ว was นะ formerly known as อ๋อ Nata, a sentient เราถึง mimic ช่วง that อาร์ต was, ordered to destroy the Tenno back in the old war. But as I understand it, this is really the only early Lotus concept we have. Yeah, we actually never did like a full concept exploration for the Lotus. It was really just a function of when Warframe first shipped as a co-op looter shooter that we just needed a voice to speak to the players, and we knew we wanted it to be Lotus, and Minky just had some ideas in his head and kind of solidified it around this transmission portrait, and it's been canon ever since. Canon ever since, Yep. and our beloved mother figure to the Tenno. That's right. Mom, of course. And in this quest, as we know, the Lotus sends us to check out what's happening on Uranus, where Tilragor is kind of like rummaging around where he shouldn't be. Lo and behold, Tilragor is looking at some old war wreckage, or rather an old war tomb. So we have a concept here of that specific, it might be a familiar looking figure in the depths here. And speaking of, like, I honestly forgot that was the progression that we did, that we kind of dropped the seeds, we dropped the breadcrumbs for the stuff through that tile set. It just so happens that, like you said, the breadcrumbs, Tilragor accidentally หมาย ended ถึ up ง looking อะไรนะ who we see, ซอส which ใช่ไหม is who is rather Nata's father, and he's just อะไรนะ a little อ๋อ ส upset วยนะ that ถ้าไม่ Nata ติด has ว่า not fulfilled her ผม orders of ผม destroying the กลัว Tenno, น้ำลึก อ๋อ and that's where we move into the โอเค second dream, which we see Han Hao here looming over Stalker in the intro cinematic. And I guess a big point to bring up here about the second dream is that this was launched in 2015, and it was our อันเนี้ย first เทป ever เป็นเทปที่ cinematic เขา quest. So a อั pretty ด big ไว้ก่อนหน้า project, นี้แล้ว I imagine, at the time. Yeah, this is still probably one of my favorite memories, like working on Warframe, because it was right at that cusp where we were nervous to do this. The game kind of was picking up steam and finding enough of an audience where players were getting genuinely interested in the world and the lore. And we thought we were taking a really big risk. We're like, I don't know, is this what people come to this game for? Let's try and build on the lore. And I still remember the kind of the reaction we got to it, and the connections that were formed in the game were still probably one of the most rewarding เพราะนั้น feedback, เขายืน like หรือเขา sense of นั่งอะ professional สายป่น feedback อะ we've ยืน had แหละ from the Yeah. players. I mean, คนเดิม Kaz, อะโบ you were ใช่ ค a นเดิม player, you were Tenno before เขา you ก็ยัง ended ยื up นอ่ะเขา working ไม่ with หา us มุมที่มัน on ดีกว่านี้เหรอ the DE team. So you ปี were ที่แล้วเขาก็ actually, ยืนนะ as I ใช่ มุ remember, ม as นี้ I เขาอาจจะ understand, ดี you แล้วไง played through แล้ว the second dream as a นั่นอะไร player, อ่ะ right? So ห you มาเหร got อ to kind ที่ of อยู่ live ข้างหลัง out เขา those หรือแม moments ว and those like reactions มีด้วย that เหรอ we หมอน had. ไม่ใช่เหรอ And we'll get through the หมา couple more slides here where we ไหนวะ have those big นั่น reveal แหละเห็นป่ะ moments ขา happen. นั่นน่ะ But เป็น how น่ was อง that เล for ย you, อ๋อ kind of like experiencing that as a player? Yeah, so whenever I play quests for อันนี้ Warframe, อะไร I อ่ะ always เวปอน have ลีด my headset on. My room is dark. My door is ทีมอาวุธ closed. สิ There's นะ no เกียด interruptions. แค่ At มีทีม night, อาวุธ I ด้วยว่ะ just everything is set up to enjoy it มี because อะไร there's บ้างเนี่ย so much อัน to นี้เวพ enjoy อน in all of these things, and อันนี้ especially คอน with เซ the ปต์ second อาร์ต dream. อันนี้แอนิเมชัน I แอ was นอา crying ร์ตได through เรค most เตอ of ร์ it, as probably most people do. คอมมูนิตี้ But แมเนเจ I อร์ also had that bug where the Warframe is carrying the operator like a gun. Heartbreaking. I remember just like I was in an emotional moment, but then I just had to just bust out laughing, and it was the weirdest feeling. But in hindsight, it's part of Warframe's charm, maybe. I don't It know. is. The Tenno Gen program was started around this time, and right after the quest and my first item was added to the game, it was อันนี้ just เขา the เหมือน most จะร้องไห้ surreal เลยอะ feeling to have
นั่น a สิ helmet on a Warframe, walk up to my operator and ไม่ present นะ my art to myself in another video ตื่นเต้น game. แหละ กดดัน Yeah, that's amazing. That's So yeah, very cool. but I do want to talk about this, Keith. So in the intro cinematic to the second dream, we do see Hun Hao. He's talking to Stalker. But how did Hun Hao become Hun Hao? Did it start with this fun guy, organic, sentient that I'm seeing here? Inspiration There's this whole sort of set of different sentients that I was kind of initially exploring, which are very different from where we went. บอกแล้ว And นะ a lot of their technology and their Han Hao ships and their architecture was using this kind of แต่มันเป็น language. แค่ And เขาเรีย then กว่าอะไร I นะ started to kind of แรงบั mix นดาล them ใจ a เฉ little ย bit, and then I think the kind of the technology of them took over, kind of permeated อุบา everything ท else, กัน a bit like a fungus. เหมือนกบอะ And then it kind of evolved from there. So I can't even อยู่ใน remember ดา what บ year อะ this ดีและ was. ฮัน This ฮาว was way จ back ริงๆนะ before the sentience. This was definitely even before Second Dream, and I think, like, I know, like, you and Minky, Mike Brennan, this is just one of a batch. I think there is there's like a whole like pretty huge evolution of exploration that went into these guys, and I think even this was kind of pretty close to where Hun Hao settled, like when it was starting to feel good with the shape and the proportions. Yeah, that's kind of, you can kind of see that shape familiarity and what ultimately ended up being Hun Hao and kind of the sentient form that we know now. And then I guess we kind of see that also translated in the weaponry. So the war being a very important key weapon in the second dream, it is the melee weapon that Hun Hao gives to Stalker. He equips him with it. He kind of like manifests himself in it to give him orders to essentially destroy the Tenno, do his bidding, find the womb in the sky, as he likes to call it. But yeah, this became a very popular melee weapon. Was it the first of its kind in this sentient style and very large broadsword? I'm pretty sure it was, yeah. And I think the cool thing about it was again, it was the emotional connection as to the quest, and it was a really cool opportunity to kind of put a weapon as a quest reward that you kind of had the story-based experience with. Like the full version was the one that the sentient was, or sorry, that the Stalker was given for his personal weapon and as a conduit for Hun Hao to speak to him. And then the Broken War was again kind of a result of what happens at the climax of the second dream. And Kaz, as a player at the time, were you stoked to get yourself this big sentient weapon? Because I know a lot of players were like, "Oh my god, this is crazy! We love big swords in Warframe, so this like hit the mark for a lot of people." Yeah, and all the glowies on it too. Love our glowies, love And our the little energies. at the hilt, the little tail, the little shrimp tail. That's like kind of like a Minky. He really liked to kind of give the sentients that little organic flair at the end. And a lot of them, if you'll notice the little curly tail on them. Isn't it kind of like a tongue or something? Yeah, Like there's a whole face on the bottom. So you've got the two eyes and the curly tongue there. And then, as I mentioned, Hun Hao recruits Stalker to find where the Tenno are, and as we go through the quests ourselves, we find where they are. They are in these reservoirs on Lua. Here we have one out of the 3 big reveals that happen in this quest. There's lots of things that happen in this quest, and one of them being the operator exiting the reservoir pod at this moment. So yeah, this was I remember this was my favorite parts to work on the quest. And when we were kind of thinking about these pods, we wanted to call back to have that Orokin feel to it, and we really wanted the inspiration of how they come out and kind of blossom like a flower to show the connection to the Lotus and what her role was with them. So yeah, I think this is really successful in how this kind of manifested in the scene. Yeah, there is that moment of kind of like you're scratching your head a bit, wondering what creature just suddenly dropped out of these pods. Very elegant reveal, then we just spilled them onto the floor. Yeah. Here you go. Yeah. You've waited years for this reveal. Here's the operators. And then we have our second big reveal, which ended up being you actually seeing the Lotus. So this occurs, of course, near the end of, or at the end rather, of the quest. And the Lotus scoops us up
and ทำไมรู้สึก she เสียง proceeds to take us to her transference เสียงมัน chair. So ทำลาย we โส see ตศาสต some ร์จังเลย concept here of จริง what กระ her ตุก full กุ๊กกิ๊ก suit กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก actually ก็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  supposed, or what we were, I guess what we were planning on what her suit was going to Lip. look like. No, this came about because we needed to show her. Like we needed to have her in the scene, and Right. she only existed as a portrait. So that's where Minky kind of did this was the first time Minky did the full exploration of what this form of the Lotus would be. And if I'm not mistaken, and I might be, but the dress form on the left hand side there, was that kind of like a paint over for a cosplayer? I think there was like a cosplay request. I think you're right. Yeah. I don't actually think we had art of the Lotus because at that Yeah. point, like you said, it was เสียง just กันคนหลับ transcription เฉ of ย this, well, what we saw at the beginning of the panel, That's just her funny. face. Oh my god. Yeah, you're นั่น right. สินะ Yeah. Yeah, and then we couldn't put it ไม่ in the game because it was a bit too อย่ามาทำร้ายแบบนี้ restrictive for like for the walk cycle at the เสียง time. มันจะก So ระจี้หู Right. yeah. She's ใช่ too much fabric in Yeah. the way of walking. You don't want to trip while you're holding an operator. It's just they've been No, through it's enough important. already. Exactly. It's been dumped on the floor a few times. And as I mentioned, you know, the Lotus, she walks, she drops us off in our transference chair. But this room in particular is now a very important room for our players. It's where the operators reside. It's where you work on your focus schools, and it Well, was this room, there was years where you couldn't access it as well for some right. players. Yeah, the doors were locked, and Yeah. everyone was wondering what's behind the doors, and it was a transference room. Yeah. So it's kind of funny how we put our character creation funny in hindsight. 100 hours into the game back then. We've made it quicker now. But weirdly, it's kind of like this recipe that you couldn't. I don't think you could redo it again. We got lucky that we had this kind of dedicated player base who were already established and just kind of yearning for this kind of lore expansion. That it just worked out. I don't like that it kind of worked out that it was this really long tutorial, and you finally got the reveal, and then we had to create this room to function to that relationship of what the operator is as a pilot to and this kind of symbiotic relationship they have with the Warframe. So the Zeramin suit mask gets pulled away, and you get to start customizing your operator. So here's some what I assume are very early works of the operator. It's hilarious. I remember this. It's really funny that I remember when Steve and I were talking to Minky about the idea of the second dream and the reveal. He was skeptical. He was very skeptical about putting kids in the game, and he's like, I don't know, and he's like, fine, I'll give it he was totally game to try it out, and he convinced us of his skepticism by making a really cool concept design for the kids. It kind of solidified it for us when he. สวัสดีครับคุณฟิล015 Yeah, and it was one of those things where what was kind of nice about the operators in the Warframe is you sort of start almost as your adult self, and then you almost introduce yourself as a youth. So it's kind of interesting, depending on where you are in your life, which you might identify with more or less, and yet it's kind of part of a cohesive link. So it's kind of nice to have โล that กีแค่ดู Tenno Con ก็ได้แล้วใช่ไหมครับดูประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม And ตาม Lotus ที่ at เรา the end of the second ทราบ dream นะตามที่เรา says, รู้ and มา I นะ quote, and I can't quote it properly, Reb, I'm sorry, I can't do the Lotus voice, but she says, now we fight on two fronts แต่ไม่ of ใช่ the ดู town, ช่องเรานะ the war without ไป and ดู the ช่อง war หลักนะ within. So we hop into this next quest where, now that the operators had been revealed in the second dream, we go down a little bit of this rabbit hole of their origins, their backstories, and what makes the Tenno in this quest. Teshin kind of becomes this double agent in this story, not by choice, mind you, but here he is in all of ก็ his คือ robed พี่แอดได้อย่าง large ไอ hat, glory. He โล kind of กีอะ existed in that realm, and ไม่แน่ใจเหมือนกัน he เดี๋ยว had a เช็ bit ค of ให้ like a backstory for them. The Dax were soldiers for the Orokin. มันจะ And ได้ it ยังไง was ก่อน really good ป when ระ we เด็น were kind of going into น่า the ส่ง new จดหมายเหมือนเดิมนั่นแหละ sort of the war within. อย่างโลกีที่ยังมีตัวเดียวอ For ยู่ him to be a bit of a conflicting voice to what the Lotus represented to the kids. He wanted to kind of cast some doubt on ส่งมายังไงเนาะ on the past and kind of what the operator's role, and we used him to explore the kind of theme around the war within was growth. ไม่แน่ใจว่าต้องเข้าเกมไหม He has a นี่ bit of สิ a father เดี๋ยวลอง figure หา in ข้อ place มูล too, ให้แป๊บ like นึงนะ Lotus's mother, and then he's a bit of the kind of slightly absent father. Kind Yeah. of spends too When much he time shows at up work. again.
But actually, Kaz, I'm curious. We kind of like mentioned that the father figure a little bit here. Were you, as a player, like อาจ when จะ you ไม่ came ต้อง into เข้า this, were เก you ม like, oh แค่ shit, ดู what happened, man? What's going on? Like, was there a little bit of เทนโนไลฟ์ a 30 นา disappointment ที moment in session? I just remember โดย being ที่ so นะ โดย impressed ที่ with นะ the ไป kid's เชื่อม voice. ลิง I ก์ just ทวิช wanted him to อะไรกับไว้กับตัว keep talking. แอคเคาท์ใน You're like, I don't care what you have to say. เว็ If บ it's gonna ไว้ be ด้วย disappointing or not, just keep talking. Yeah. I do remember like ก็จะได้แล้ว liking โล that กิ he was casting doubt on everything though, because as a player I was seeing the cracks starting to 3 form ชั่วโมง in 8 นาทียังไม่ Deleuze's ได้เลยครับ story and all of that lead up to ตอน it ตี 4 kind ไป of รี just เล made ย์ me แล้ว feel like อยู่ยันจบ want งาน to see นั่นแหละมันจะ something จบ that งานเมื่อไหร่ไปเนี่ย maybe goes เราอาจ against จะ what ไป everyone ก่อน else นะ has เรา been doing all the ว้าว time. ๆ เสร็จแล้วก็นั่นแห Yeah, ละ that was definitely a community sentiment. I think this was definitely the quest that kind of อยู่ like ยัน เพราะตอน เช้า นี้เสียง created a little bit of a rift เสียง there ป้า with หล our อนหู personal มากครับผม relationship ใช่ with Lotus. เสียงแบบ We do enter this วิอะไร mountain อะ pass ไม่ไหว where แล้ว this จ้า art is just absolutely gorgeous. It really comes alive in game too. Like it just it has so much vitality. It's always tricky to ไม่ไหว carry ก็ through เสียงอะ เสียง vitality แปลก from the artwork into the final product, but this one just it's almost like it got instilled with it and it increased once it got finished. Yeah, they did a great job implementing in game, and I think this was probably one of the first. ถ้าเกิดจบ This ตี is where 4 we ครึ่ง really ก็คง started จะ to ดี kind of build on the seeds of the Orokin influence to the past. And ไหน yeah, ดู just ซิ it ใน kind of กิลด์มีคน worked อ out อน really อยู่ well เปล่า with that little ตึ๊ด temple that ตึ๊ด you're ตึ๊ดตึ๊ด pushed into. But from here, we attempt to use our operator powers on this Iatan, and it doesn't work out so well. มีพี่ออน Actually, อยู่คนเดียว we end up falling แล้วก็มีคอปเตอ into ร์ a lovely pile of bones เคาน์เตอร์เอาไว้ออน at อะ the bottom of this pit, where we are met แล้ว with นี่ the อะไรน่ะ Golden เนี่ย Maw, or more popularly known in the Golden community Maw as the Ravenous Maw. But Why there's a does it have line, to be right? ravenous? Yeah, why อะ does ไร it วะ have to be ตัวอะไรวะ ravenous? น่ะ Yeah, so this was a function of we wanted to, like in the ตอน context of นี้ the quest, แบ this นเซอร์ was คือ to โบสเข kind of ย่า put แป้ง the ข้าวโพด player through some รัวๆเลย trials so ไม่ they รู้ could จะ kind ทำ of อะไร snap พี่ some วิ่งม้า memories อยู่ back and trigger their ก็ powers. วิ่งได้นะ แต่ And คือโบต้อง I รีส remember กิล when ม้าออกตัว Minky สกิล was หนึ่งก่อน exploring อะ these, you notice ไม่ the งั้นน่าเปลือง four-legged kind of look. A แต่ lot of ตอนนี้ไม่อยาก Warframe เติมตังค์เลยอะ because the ม้า content พี่ moves ไอ้ so fast. We ไอ้ like ม้า to แปดนะฮะพี่เพิ่งใจนี่ share เวล 7 เอง skeleton structures in the animation where we can. So เวล 7 ออก those 7 ส kind of like กิล quadruped looking ones were เดี๋ยวสักพัก taking มันก็จะ an ห่างไป existing เรื่อยๆพี่แอด skeleton บอก and เลย kind of seeing ก็ how จริ far ง you could push it. And there's really great stuff, but ultimately, I think with the timeline we had, the kind of snake worm version that we ended up with was going to be a bit more achievable in the time we had, like animation and AI behavior. And I know, Jeff, you mentioned this, the snapping back of memories, which is as we're moving through these trials and we're getting our powers back, we have these snapshots of our time on the Zeramin 10-0 ship and some very dramatic moments of this kind of flashbacks of the incident. And ชวน here คน we เข้า actually คิว have ดี a กว่า concept of the ship itself. Yeah, so นี่ in ไง that quest, ยัน we were ซาลิ using แม those น moments จ to ริง ๆ ด้วย give the player some insight into what happened on the ship, to the origin of the Tenno and the powers they achieved or they attained from the Ui. void. เอ่อ And so at the time we were doing ซาลีแมน some 10 explorations ซีโร่ for the ship. คอนเซ็ปต์อาร์ต And this people who've been with us for a ยาน long เท่ time จัง might even recognize the silhouette from เหมือนคัน prototypes ธ we did นู in เลย 2004 with Dark Sector. But yeah, the intention was that the ship was the colony ship, and yeah, it was just some explorations that we were like hoping to manifest, but couldn't squeeze into the quest. I think in hindsight, it was probably more effective to leave it vague, and just have that little kind of bit of insight in the context of the trauma that the operator was going through. So I think it worked out rather like it being kind of suggested rather than like we literally showed you. Right. And we kind of like we've peppered in Zeramin here and there. Mhm. We've shown it in the Rel web comic when the Mhm. Chains of Haro launched. We saw it in the Vitruvian, which we'll ส get วย to in นะ the Sacrifice. So definitely just kind of ใช่ seeing
generally what เท่ the อยู่นะ Zeraman has looked like เซริแมนนี่ just ใช่ to ยา give นของไอ้ players a ผู้หญิง little นั่น taste ไหม of it. But here ไม่ we're ใช่ actually seeing it ยาใน in นี่ full color, full concept, which is really cool too. This is some exploration of the เดี๋ยว event, นะ you know, พี่ where แอ๊ things change on the Zeraman. Yes. Yes, which we actually Hello? see in these ไอเว next มันได้ slides. ยา So, แล้วพี่แอ๊ here we have a อ๋อ look at the very small เอา look เรื่อง inside of the Zeraman Hello? and the ได้ cloak ยิน room. And there's so เชี่ย much พี่ to, ผมเพิ่ง to กด see in บัฟ this one image. ชั่ Like วโมง lots of ที่ familiar 3 ไป faces, เหี้ย lots แล้ว of แบบ familiar กระโดด objects. ใส่ So มัน I ได้ think เล we're ย gonna let people at home who are watching kind of เชี่ย dissect ต it กใจ for หมด themselves and see what they find. เอา Maybe there's เรื่ some อง unfamiliar things ได้ that ยา we แล้ว see, เย้ ได้ยาแล้ว disaster strikes. ก็ไม่ต้องฟาร์มแล้วไอ้ Yeah, เหี้ย yeah, and if players 50 have played REL, like they kind of if they played the 50M REL quest, they are kind of เอาไป familiar ฟาร์มอะไร with ดีวะเนี่ย you know the state change that happens. กดบล็อกเต็นด้วยเหรอ ไอ้ And เชี่ย this is นี่ว่ะ again a bit of an ใช่พี่ explanation of that. โอเค And ไป so ฟาร์ม here นี่ we ดีกว่า are. ไปฟาร์ม We ไอ้ did our ยา self-discovery มานาก่อน in เลยแล้วกัน Within, ไปโก and we find ourselves going back to the reservoirs on Lua, where we Yeah. dropped out of our pods, and we hear some flashback ชวนคนเข้าเกม discussions มา between Margulis and อ่ะ Palace in the Apostasy prologue. So we also end up dropping down from the reservoirs into this enclave of sorts, which ultimately I believe is I โล guess ตัส gonna be แช called ม the เบอร์ Colonist ว่ะ Chamber. โลตัสแชมเบอร์ Yeah, and the cables were นั่ง kind of บิล meant อา to ค่าพาส speak ม to อ our รอ connections to all the different ไอ Tenno ปืน out นั้น there. ยังมีคนใช้ It's อยู่ kind อี of กเหรอ like the อา hub. ก้าพาสมอลมีเวอร์ชันไอ้นี่นะโบอัปเกรดอยู่ And นะ then we มี got โอ kind of like เป็น a little bit เทน closer เน็ต to อา what we ก้า actually พาสมอ see ล in the เท quest น of เน็ต her throne เย็ด come เค out, ใช่ and เทน we เน็ต have ด้วย this ว่ะ much more floral arrangement, I guess you could call it. Yeah, and again, for the purposes of the cinematic, we wanted to have something that can work อ๋อ with น่าจะแรงขึ้น the นะ reveal device as well. So ของไอ้พวกไอ้ this นั่น would น่ะไอ้ unfold คอปัส and อะ reveal the Lotus ก็น่า to จะ you. แรงละ And มั้ง reveal the lotus. นี่คืออะไร It happens. But not until we are just completely rudely interrupted by Ballas, who has the audacity to reach out his เจ๊ hand ตอนผมได้ผ to ม the แบบร้อง lotus ลั่นเลยอะ and walk out of our lives with her in hand, essentially. And he says, สักพัก of แม่เดิน course, มา I เคาะป will ระตู not abandon you again, Margulis, before they do so. ก็ And ไม่สาม this สี่ is สาม kind of ที where เวล we 40 step into เหมือนเรียนออนไลน์เลย sacrifice, but before we get into that, which you know, Ballas is a pretty big character in that story. ใช่ตอนนี้ This เหมือน is เรา your เรียน original เรียน concept ออนไลน์ of ตอนตีสามมั้ง Ballas. Yeah, we had to do this because ที่สอง I think we've shown this concept before. You know, we made the decision to เดี๋ยวเม put ย์ก็ Ballas ต้อง at the เก็บ point had ไอ้ only นั่ been น a น่ะ voice in some trailers เก็บ that ใบ we แฟรี่ put ด in. อท And 300 of แล้ว course, ก็ some มี voiceover ผม in มีอยู่ Second Dream. อะไรอีกวะ มีอยู่แล้วเป็นพันเลย narration there. เกียรติกรรมมอสเอาไปทำอะไรอีก And สั then ก when อย่า we งห wanted นึ่ to งนั่นแห reveal ละ them, we reached out เจ็ to ดจำมอน Keith, มัน you know, to มัน kind ต้อง of ใช้ like help กี่ us อันพี่ 30 มั้ง come up with a physical manifestation for him. ตอนนี้ผม And ทำ it's เหมือน funny, แบบ you เรียน kind อ of อน threw ไล us น์ for เล่น a เกม loop because เฮ้ย I เจ็ด think even some เจ็ด players จำม called อ us ส out เหลือ for it. เหลือ We เหลือ had Steve had a นี่ small paragraph of เรา just เราเรียนออนไลน์เราใช้ describing 3 ปอฮะ the Orokin ปิด as ไมค์ปิด perfectly คอม balanced, you know, and then he แล้วก็ gave us ไป this นอน beautiful take ใช่ไหม ที่ with แม่ง this พูดที่ frightening ใคร arm, สัก but to คน see พูด the ไว้อะ suit, it was such a cool change and such a new idea for us, for Steve and ใคร I. จังวะ You know, and it spoke to the kind of like evil quality, เฮ้ย you know, to the Orokin. The way I kind of synthesized it, I think, or I attempted to มีคอม in แล้ว my จะ own เล่นเกม mind, ยังไง was sort of the Orokin are so เล่นได้เรามีคอม 2 เครื่องไงอ่ะ elaborate, sophisticated, and built up that they need ก็มา they need this kind of offset built into their ไม่ต้องไปเอา their ความ their รู้จาก aesthetic. ตัว So ที่ it's เข้า sort of มา like ซี the เวีย beauty ด้วยนะ mark. It's the spot ก่อนที่จะสร้าง on like the perfect kind of ก่อนที่จะสร้าง face ยา and the kind จะ of สร้างยาวัน offset นี้ to เลย the ปะ perfect body. น่าจะวันนี้ So อี in ก a วันชั่ว weird โมง way, อะ they have this principle โอ้1 ชั่วโมง of เล their ยเหรอ aesthetics, and they ง่วง like to จัง play against it also as this sort of พี่ก็ level ยัง of ไม่นอนอยู่แล้วนี่ sophistication
and really kind of a beautiful อย่า object. พูด You อย่างนั้น appreciate สิ the way it's worn or cracked, that kind of thing. ยังไม่นอนแน่ๆพี่ยังไม่นอนแน่ กู ๆ ท้อตั้งแต่ ดู 2 เว ชั่ ลาว โมงแรกแล้วเนี่ยชิบหาย ดูเวลาแล้วพี่ยังไม่นอนแน่ๆถ้าพี่จะดู The ให้จบ long arm was supposed to be a callback to the ancients, the infested ancients, right? I actually think that was just a weird coincidental ใจเต้น convergence. ตึกๆอยู่เลย I don't think I thought about that. And I แต่ไม่ได้ think that people say that maybe แม่มาเคาะประตูตอนตี so 2 that's เลย one นะ of those แม่ยังไม่นอนอีกเหรอ unorganic things that kind of develop นอน where we เหี้ย may แม่นอนแล้ว Yeah, I totally thought that Take as a that. fan. I thought it was supposed to be ancient.
And I mean, the long arm is excellent for Comey playing at long distances, which which we see happen in the quest. So, for a little bit of context, essentially, what the War Within was for operators, the Sacrifice quest is essentially for Warframes. And in this quest, we're also just kind of wondering where the Lotus went. So, where did Ballas take the Lotus? And we speak to the creations of the Warframe specifically through these Vitruvian moments, Yeah. which, as I mentioned, was originally intended to be a device worn by Ballas. I don't think we actually see it in the quest itself, but it's a pretty big storytelling device used throughout the quest. Yeah, the intention was kind of like, how would Ballas have his like little personal computer on him to keep his little diary of experiments? But yeah, the idea of the Vitruvian was, as you คุณ said, ลืม to ไปเลย give นะ this ว่ามี quest วิ was ทูเวียน to อยู่ give ด้วย มันน่าจะ some หมุน insight ได้ก็ into มากกว่า the นั้นนะ Warframes, and อุตส่าห์ทำมา we kind of confirmed again what the kind of base ingredient is for a Warframe, I guess. And as ประเด็น much as คือพี่แอ Ballas ด is a ฟาร์ม main ฟาร์ม character in the ตั้งนาน quest, ยังไม่เห็น Umbra, ได้เลยค่ะคุณนัก the สี big แอด Umbra อะ reveal, the Umbra obviously something, Yeah. a Warframe that players waited for a long time, and we introduced him into the Warframe world through the sacrifice and his Skiajati, his กดดรอป right เยอะเลย hand มั้ง sword or left hand. I don't actually ก know ด which คู way ณ he ดรอป wields it, 50M but ตลอด we Right. have right เดี๋ยว hand ต้องเอา sword. บ้างละ Yeah, พรุ่งนี้ I think I remember 50M จัด Lucas ไป telling me that he just wanted to see if he could get away with making a stick as a พ sword. รุ่งนี้ฟาร์มชั่วโมงเดียวพอ And he did it. He did. He got away with it. ประเด็นคือพรุ่งนี้กูจะตื่นกี่โมงเนี่ยแหละ Yeah, that was all Lucas. That's I love this sword design. Actually, it's one of my favorite ones. Yeah, the black and gold aesthetic really spoke to our edgy players, I think. Yamana. So this was a well loved addition with the sacrifice. And the sword, like I said, it becomes important because by the time that Umbra, we had gone through his memories, there is a connection that's made between Umbra and our operator. As we've shared these memories with Umbra, we want to seek out Yeah, oh, revenge yeah, against man. Ballas for what he had done to Umbra. And there's the scene at the end here where the Skiajati is used to do a little hack and slash to Ballas. And the Lotus returns. But not quite the Lotus. But not quite the Lotus. She looks a little different. In fact, she is quite Nata. So Keith, what's going on here? What happened to her? It's one of those things where we're slowly kind of revealing more of her true form, but then it's kind of called into question how far you've gone. And then because we get this interesting where the beginning of the Lotus, when we first see her, her eyes are always covered. And I think this is the first time we ever see her eyes. But then at the same time, with that reveal, it's also revealing that the face itself is almost like a mask. So the way I was kind of designing it is this idea that her true sentient form is sort of wearing the human shapes like a carnival mask or like something in a masquerade. So she sort of, pulls it tighter and closer and expands it out depending upon the context and the mood and how she's relating to the player or the other people in the scene. Interesting. So is she to be trusted? And even there's still this question of who she is. It's sort of like once you reveal the mask, do you know what the next thing is? It's sort of part of her nature. She's this mimic. So is she also kind of fronting to the sentience? Because there's that friction there. So. Right. So we have this moment where we were already shocked to see the Lotus leave, and we're even more shocked to see her return as หมาเขาเปลี่ยน Nata ที่ in นอน this เลยแฮโบ moment. And เอาหน้าไปซุบหมอนแล้วเนี่ย yeah, this was a moment. This was definitely a moment. And just to compliment everything Keith said, I think I love this design so much because I think it's just so strong at kind of supporting the themes he was mentioning. And there is something I love about, with the eyes, with the reveal of her eyes, there's something, I kind of love the contrast of getting a bit more of her humanity when you see her as a sentient. It just played to that reveal. It made that reveal, I think, a lot more kind of like have a bit more emotional weight to it, than if she was just, a pure sentient, kind of like Hanao or anything like that. I do remember though, I saw the concept before I saw any work done on the model, and I wasn't sure how to feel about the concept, especially I saw it uncolored as well, so I was like,
But once it was in the game and all lit and part of a narrative and just the whole team bringing it into this really beautiful state, it just really blew me away. So it just goes to show, like, even the weirdest designs that Keith comes up with our team, we end up just all dogpiling on it and making it just beautiful. Like, everyone working together makes everything beautiful. Yeah, I mean, seeing her in game was definitely shocking, but she has this very, like, she has the sentient style, but also it's very Lotus. It's very Nata. It Sorry, go speaks ahead. to something that she still keeps the mask, if you know what I mean. Yeah. She's never ส become รุป fully หน้า sentient. ตาของโลตัสคือหน้า So กา there's ก sort of เหรอ thing like, does that mean something? Is that an important gesture? Does อะไร it ครั mean บ something เนี่ย about her, deep down as well as her agency and her character, that she still wants to have that mask on? Right. So we essentially มัน just จะเป็น have แค่ all คอน these เซ็ปต์ questions อาร์ตอ going ยู่เนี่ย around in our heads. Mhm. A lot happens at the end of the sacrifice. Lotus comes up and swoops up Ballas in his injured state, and she just blasts off into space, Team Rocket style, just see you later. And she says, drifting gone beyond the bleak star, mother, I am coming home. And we're like, whose mother? What is happening? Why is she gone again? Where is she taking Ballas? And a lot of those questions are partially answered in the Chimera prologue, which is part 1 of 3 of the new war chapters that you see in your codex. So we end up back on Lua, back to the reservoirs, back to the Lotus Chamber, and we enter the light where Ballas had initially taken Lotus away from us. And as we step into this sort of sentient chamber, ให้ we บิดบา meet ลัด Ballas again, but he's looking a little different. Kind of looking a little bit more sentient than normal. So another one of your concepts, Keith, here. This is sort of one of those ones where it's almost working the opposite way. This is where it's sort of an Orokin, but with the sentient elements being kind of pushed into him without any sympathy for what was originally there. So it's kind of very different from the way that mix that you have with Nata and the merging of the kind of human forms and the sentient forms. This is sort of the opposite direction of it. So he's really been kind of demeaned by it to some extent. And he used to be so proud that it creates this sort of this emotional connection there to him, even if you weren't that sympathetic to him up until this point. Yeah, I think like you kind of really have like he has such a pathetic quality to him in this. But it was amazing because when we did the acting, when we did the cinematic for it, it was just it was easy, like, to kind of convey that emotional state of him because the design was so good. And I love the extra little like added insult to injury with the dangling leg was just such a good touch. The sort of thinking behind it was the sentience where it's sort of like, oh, it doesn't really get in the way, so leave it. It doesn't matter. It would be cleaner to take it off, but they're almost like not paying attention to that part anymore. Yeah, and he kind of stumbles around in this chamber, mumbling under his breath while also kind of knowing that we're there. Yeah, I think this is the first. It's been a long time, and we've done a lot, but I think this is the first tease of being inside the mothership, the Devourer. Yeah, you were kind of spying on Ballas until you kind of get some insight that he might have summoned you there. And I think the question I think we're asking here, and is Ballas a prisoner? Is he not? Or maybe he's someone who is opportunistic and was a prisoner and is maybe having some plans of his own. Well, we kind of wonder that question too because he's building this weapon and he's kind of อันนี้เหมือนมารีแคป circling พี่แอ around ด this chamber and he ends up making the paracesis. Can we just talk about how good that sheath is, though? Let's เหมือน talk เอาอัน about it. เก่าๆมา Let's เนี่ย talk ใช่ about it. It's so good. I think this whole panel to start really ก็แต่ just ไอ้ been ดาบนี่มันมี leading ปอกดาบด้วยนะ up to this นั่นน่ะสิ moment where we can Just show buttering me up, man. show the sheath. ไม่มีปอกดาบด้วยเหรอ So Lucas made the sword, and I made the sheath for it. I did the 3D version of it, obviously from Keith's concept art. But the players never get to use the sheath, so it never got released anywhere. It was too good for the game. Was the problem? It was too good. We couldn't fit it in.
if I had my way, the players would always just sort of unsheath it and just hurl the sheath off into the distance, and it would just be back when they need it. Yeah, when you equip it, you just. Yeah, it was just an unfortunate thing of function. The sword was so big, we couldn't have the warframes sheath it properly. It is a big Yeah. sword, Yeah. and so appropriately named the Sentient Slayer. So I think, given the size and the name, it kind of, lives in harmony. But we end this this first chapter, moving into the second chapter titled Era. And we enter the scene of an old war battle where we meet Era for the first time, who we learn is Nata's brother. And we have a concept of Era, two concepts of him, the lanky lad and his little perched, kind of throne seating. Originally, this was sort of this idea of something in the mothership, these things called gargoyles, and they were kind of going to be features of potentially either her or her architecture, that kind of thing. And you were always kind of going to be unsure of which one might basically suddenly stretch down from its perch and come at you. And then I guess in the end, it was sort of like, well, I think that's actually a full-on character now. Yeah, and I sort of went think from there. Keith's problem was nice. there was so a much lot of good weird movement. Yeah, there was such great personality in the design when it came time for us to need an Era. This just kind of seemed to fit the bill for what we wanted to portray with him. And the really cool thing about this concept is we were able to actually do the kind of folded state and have him animate in that one cinematic where he started up in his perch state and kind of fold out of it. The character team was really able to build it off this, and the animation team, it totally worked. We were able to pose him in this exact pose. And it worked out great. It's one of those tricky things where it kind of looks like a weird mix Yeah, and pa- matched pa- up yeah, thing mod there. buck But chip pie. I'm always careful not to give Yeah, anyone pie too me much on hard pie. work figuring Yeah. it out. So I try to always make sure I design something where it can unfurl and move if I'm going to show it doing that. Yeah, it worked out great. And we do see, just as speaking of this unfurling in the cinematic, where we jump from that old war flashback where we seemingly see Era get destroyed by the Lotus and her gang of operators, but then we're jumped to the present where Era and Nata are having discussions around, preparations around the war. And as we kind of zoom into this throne scene, you see him debark from his throne, from his little crouched froggy state. So but this is just some concept art of that scene, that moment, this kind of, I guess we would call it like a throne within the ship itself. Yeah, exactly. And that was, as you said, that was a deliberate decision the Lotus made at the time, was to cast her a lot with the operators and help end the war. And now she's back home. Just back home, back to mother. And some more, just a kind of a pullback angle when you originally jump into the present. You're kind of sitting far back. And this room is part of the tile set expansion. Like I know we've given the players a taste of the sentient tile set, but there is still much more to come. Much very cool spaces to come. And then we are at the third and final kind of, I guess you could say, prologue chapter of the new war. And we recently just titled it The Maker, and we enter the scene of just this Sentient essentially mothership. what I guess is the mothership. And this was originally your concept, Keith, of this very large sentient ship. This is the ones where you got so much room and space, you can just go absolutely monumental and just throw the view way back. So I had a lot of fun because there was a lot of other development kind of leading up to this, and I think as we sort of explored it, it got bigger and bigger and bigger, and I got happier about that. And this is one of the ones where and it's sort of, even has the potential there. You can see on the right with the kind of almost the weave work and the framing it's building up, is that I even had plans of, like, if we ever wanted to make it even bigger, guys, we can do that if you want. Oh my goodness. Well, it was great. There's a floor plan there. And the kind of like the pitch that we gave, that Steve and I gave this to Keith, that she was damaged in the war, and kind of left to die. And this is a state of her very long process of rebuilding herself. So the main core kind of body there is what's been kind of more fully rebuilt, and the membranes that are expanding again, because the sentients are
living creatures. That's her kind of rebuilding her larger form. So the true form of the mothership is even bigger than what we have here, and that's why I think a lot of the skybox art shows. I believe there was one of like of it consuming asteroids and kind of having this gravitational pull where it's just pulling resources into itself that's using to kind of produce and rebuild itself. And I guess just as you guys were mentioning, as she's rebuilding, we have a concept essentially of this kind of like wasteland of space junk that's been pulled into this mouth, I guess you could call it in a way. Well, I think, Keith, you kind of designed it like the mouth of a whale, right? And the way it kind of filters in the Yeah, krill. it sort of had these almost baleen that would filter, so she could kind of select what detritus that she wanted to accept and filter out. You know, she's still picky. She's not just. ขนาดผมเป็นตัวที่ใครผมยังกลับมาเลยที่นี่พี่ So we kind of cap off this third and final ป่าน่ะ installment อ๋อ pre ป่า the ไหน new war. ป่า Again, we're back ชีล่า in the ship and ป่าชีล่า doing just kind of these ทำไม final เหรอ conversations ผม between มาตีผมยัง Era กลับมา and เลยพี่ Nata, where ผมตี Era ตัวตี tells ไกลแล้วบอล Nata, อยู่ห่างกัน finish จัด the เลย war. It's มันจะ beginning. มี Here ลูป we อยู่ go. And this is where we leave off. บนหน่อย The codex now says to be continued. If you've completed all the quests, แหละ if you've done all these chapters, there's วิ่ this งรอบ new เลยแหละ addition on the bottom there that says to be continued. แต่วิ่ง And รอบๆไป well, ก่อน Now they're finally แต่ the players are แต่ like, มอ oh, น finally, we're แต่ gonna มอน see some แม่ง new เยอะ stuff. มากเลยตัวที่ดรอป now we're getting to the ใช่ new ใช่ stuff. Now we're getting มอนเย into อะ the มากๆ ตัว what's ที่ to ดรอป come, because you know that kind of asterisk there of อ่า this สวั to ส be ดี continued ครับ has us wondering, well, what เป็ is นเพ what เค is there? ซี่ What's on the other side? So we're gonna do a little sneak peek here of what is to come, without being เอ๊ะ too spoilery. So เดี๋ยวนะ we're gonna start with some new enemy คืออะไร that อ่ะ we'll see, starting with this guy. So again, Keith has been helping out with New อะ War ไรอ่ะ new exploration, enemy เหรอ and we've talked about it that New War is the focus for this year. มอนใหม่เหรอ Hopefully มอน to ใหม่ the relief of players ทำไม who've มอนใหม่ been มันหน้า patient ตา with แ us ปลก in that regard. นั่นสินะ ๆ มีคนซับเหรอ Yeah, so we're going to be เอ้ย seeing some จริง new. ปะเนี่ย We have to be a little vague here. I apologize, but ขอบคุณครั these บ guys do have very ว่าแต่ specific ซับมันทำอะไรได้ functions in the New War. And ซับในไหนอะพี่ I think ท one of วิ the ตไง hints ประเด็น is this isn't how you'd ซับ normally ในท see วิต this. ก็ Yeah. It's มีอัน doing เนี้ย something a little ไม่มีไอ scary right นั่นแหละโฆษณา And then, อ๋อ who ขอบคุณ who นะ is ครับ this? Who might we have here? แล้วช่องพี่มีสติก He เกอ looks a ร์ป่ะ little familiar. มีอยู่มีอยู่ เขา Yeah, ให้ได้ so ส he's ติกเกอ of ร์พี่ไป course our boy is going to play a pretty big Bala. role in the war that's coming. And he's trying to get his groove back, I guess. You นี่ know, คือบา he's ลาสเต็ปครั้งแรกเลย he's kind of เหมือน kind นัก of บวช embraced to และไอ้นั่นคือ well, ธนู embraced ปะ to น่ะ degree. I think ประเด็น he's living a bit of a มันคือ deceit. อะไรอ่ะ Like I love how Keith is trying to work in ballast. คอนเซปต์นั่นแหละ คอนเซปต์ตอนแรก เพราะว่ามัน บาลา ต้องมาตอนนิววอร์แน่ๆอันเนี่ย But yeah, Ballast is trying to บาลามันก็ embrace เขียน this อยู่ new นะ form he has นั่น and น่ะสิ be a presence in the new war. Sort of interesting because in this case, it's sort of a character in the world, almost designing himself. ใช่แต่ในวอร์จะมาตอนไหน figuring out his new style and this new kind of costume and everything. So and that's going to run through a bunch of พี่ other รอ stuff. ฟัง So นิวอย it's เดียว kind เล of ย fun โอ้โห to กูรอฟังตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะ แล้วมาตอนไหนตีสี่ inside the world. We've entered Ballas's new groove, essentially, is what I'm hearing. ข่าวนิวอ And คือ I feel like อ๋ the อเลื่อนออกไป levels ก่อน of นะครับ Ballas translations ไม่ and กูว่า how น่า they're จะเป็น reaching, like, น่าจะ Dragon เป็น Ball ไอ้ Z นี่แหละ levels. น่าจะเป็นแบบเกมเพลย์เลยแหละ He's been เกมเพล through ย์ใน a นิว lot วอร์ of เลยแหละ เกมเพลย์ก็ stages, เทเลอร์ and actually, I ไม่ kind เกม of เพลย์ก็ทิวเลอร์อ่ะ something that I've noticed สอง in อย่าง both the previous enemy เวียดนาม and ขนาด with นี้ต้อง Ballas, เกม we เพลย์ see แล้ว this weapon. อื So มขอเกมเพลย์ชัดๆสักครั้งหนึ่ง players would have probably put that together, but is this going to be something that ดูอย่างสคริปต์ที่ players ใครนะซีวิก้าไว้ or ตอนแรกดิ Ideally, yes. หนาเป็นปัก Ideally, เลย that's something we like to do. You know, when you ส see คริป something ต์ in คือ the quest, ใน we try สคริป to ต์ของนิววอร์อ่ะ find a way หนา to เป็น make รี use of ม the อ่ะ word, but กระดาษอ่ะ specifically with the ปก current ติพี่ function of this เหี้ย book, กูแบบเหี้ยเลยอ่ะ likely you would get a modified version. and okay, this สคริป next ต์เกม สคริป concept ต์ ปก เก ติ ม มันก็ I เยอะอยู่ don't แล้ว have อ่ะ an introduction for other than WoW แต่ and นี้ what am ไอ้ I เหี้ย looking at? แพทใหญ่ได้มั้งมันเลยแบบ
ใจ Yeah, this is so amazing. cool. หนักๆหน่อย So งั้น so ขอบคุณ cool. คุณซัน 9277 ด้วยนะครับ เฮ้ย New Yeah, the new Enemy aura พี่ is แอ going to ด introduce ดูดิ หัวเป็นงู again, like we've already seen a new enemy type, Yeah, but I น่า would กลัว say ยิ่ this ง is ไป probably a bit หั more ว of เป็น a งู subboss. หัวเป็นงู งูแล้ น้อง ว เป็น โถ่ งู เอ้ย And this is น่า tied สน to ใจมาก Era, เลยเนาะ because เป็น of งู his ยิ่ง role เป็น ล่ะ ตื่น and เต้นจัด kind เล of ย troops he's building. หัวเป็นงู And the มี body โครงกระ หั ดู ว ก เป็นงู ด้วย แล้วก็มีกระ you're สือ seeing ลอยอยู่ with the ข้าง attachment on it is กระสือเฉย is a repurposed กระสือ skeleton งู from Warframe. กระสื So อ Era is กระ getting สื his อที่ hands เป็น on เหมือน some งู Warframes กระสือ and ที่หัวเป็นงู to be some of his minions. ผมว่า อ่าน ดู แทนนิยาย Including ได้ some เลย pretty cool explorations here เขา in ก็ the น่าจะ background of เอา that อัน we นี้ can มาแล้ว expand on. เขา Like ก็ we'll น่า see จะเอา how ไอ้ far we get with those เก designs, ม but เพ I ลย์มา still แล้ว really เพ love ราะว่าคราว the ที่แล้วก็ look เกม inside เพลย์ of มา it. ไม่ใช่เหรอ Yeah, there's sort of a ครั้งนี้แหละ mechanical เกม thing เพลย์ of นี่ the แหละ gameplay and the theme of ที่ it. เริ่มมีความ Those สง guys สัยว่าไอ้เผ่า they're reminiscent ชนเผ่า hopefully เซน of เทียนี่ of คือ something เผ่า we're เหี้ familiar ย with อะไรกัน already. These are kind of a tangential entity, การมอดทุกของ similar to จะ the บอกว่า Vorpal เป็น Pact เผ่า have แบบ their กึ่ง own หุ่น their ย own นต์ก็ unique ไม่ใช่ function นะ which relates to this กึ่ง this ไบโอ this ชีวะ character, ก็ไม่ this เชิง design. And they're potentially going to actually คือ แต่ come แต่ into แต่ งู ของ เวียน มัน มัน มา ไม่ เป็น เกี่ยว มา magazines มัน along มา the เป็น back tail there. ไบ So โอ as you see, เว there's ปอน there's นะ 4 out right now, and there's four ไอ paths น่าจะเป็น already. แบบ เป็นเทียนนะ So it's one of those things where you'll be able to วอลเฟรมก็ visually เป็น sort หุ่ of นยนต์ tell how many are left, how many do I have to worry about coming, เป็นกึ่ that ง kind หุ่ of นยน thing. ต์ก็ไม่ So แปล the กไอ้ archons เรี are ยก basically just vombulous taxis. เอามา They're อีก like เอารูปมา the อีก vombulous เอา taxis. รูปมาอีก ยังไม่พอ One of the interesting things about this Oh, I okay. wrestled with was kind มี of เด็ the กไม่ notes พอ for this ครั was บ there'd be a sort of a snake theme. And when I was addressing it, one of the things I ครูครับ absolutely ครู love ครับมี about เด็ก the ไม่พอค Warframe รับ universe is just because we say snake, it's not like snakes like we're familiar to. Snakes are totally different now. So I'm trying to keep it as kind of otherworldly and ลอง whatever คิด we ดู might ดิพี่ call แอ a ดถ้าเกิดเรา snake เดิน that ไปแล้วอยู่ far-flung ดี in ๆ มัน the ขู่ future. ฟ่อๆอ่ะ Yeah. ฮื I อ was trying to make ใช่ไหม weapons. มันก็โฉกเราอีกที I was just หรือไม่ about ก็ to พ่น ask พิษ you, Kaz, โอ้พ่อ because พ่อ I know เหี้ย you have an affinity and a love for like infested weapons, Mhm. and this is definitely giving me like big sentient arm gun vibes that we showed last year. Yeah, maybe. We'll have to see. We'll have to Mhm. see. So here is our Next first look at Warframe the next อะไรอ่ะ ว่า Warframe, วอลเฟรม and ตัวใหม่ว่า as I can kind of tell ตัว here, เหี้ยอะไรเนี่ย we're entering ตัวเป็นรู or อ we're ยู่ตรงก adding ลาง essentially to our very small roster of sentient warframes. เซน or เทียน sentient วอล or เฟรม hybrid ว่ะ warframes or styled warframes, of course. Yeah. Revenant being แต่ the ปกติงู the ปกติเข้าใกล้ตัว Eidolon นี้ เมื่อไหร่ sentient เจ kind อ of วิ่งเลย energy-esque warframe. พี่แอด So ว่าพี่แอด we've entered a new ดู stage, ไอ้ I นั่น guess, ป่ะ of ไอ้ warframe ไอ้ sentient style. Yeah, and to ไอ้ที่มัน be ใช้ totally มน like ตา upfront about it, like this was actually มน หัว he เหมือน does หัวเหมือน amazing. ไอ้เหี้ย Like ตัว every ร้าย once in ไอ้ a เหี้ย while, นั่น every เลย time อะ like ที่มัน there's เป็นภูเขา occasionally ไฟ over the อะ years he'll just say, hey, อ๋อ by the way, ไอ้ here's 20 Warframe จุย ideas, สื่อ and like you're just like, อะ oh ไร my นั่นใช่ไหม god, and they're all มหา amazing. เวทผนึกมา He เออ had ม done หา a เวทผ sentient นึกมา hybrid นั่นเลยพี่ a few years ago. แบบ ใช่ หัว And เหมือนกันเลย I remembered it because it just seemed หั really วเหมือนไอ้ภูเขา perfect ไฟ for the นั่นอะ theme of the อะ new ไร war, ครับ and เนี่ย especially with ทำ what ไม we're just talking วอล about เฟรม with มัน what แป Era's ลก doing with ๆถ้า Warframes. มันจะ ส เป็นยั กิ ง ล ไง สกิลเป็นภูเขาไฟ That พี่เชื่อผม as ดิ a reward, as a quest reward for แล้ a วก็ blueprint, กลางอาณาเขต it would fit the theme really well เท่เลยนะ to แบบ to กลางอา execute ณา this เขตแบบ Warframe. เท่เลยนะ So, there's probably going to be some adjustments we have to make in the 3D mesh for the skeleton, but yeah, I think it's really great to kind of tie this one in. I always like the kind มา of แนว hybrid ดีๆ ไม่ได้ Warframes แล้ว too, อะ because it's sort of like, should we really trust this Ding. one as much as the other? It's sort of a little bit, วอลเฟรม little
with your หลัง feet. ๆเริ่มแบบ And เริ่มอ I'm ลัง seeing การเริ่ม a แปลกๆอ่ะ very interesting เริ่ม weapon. บียอน ขึ้นเรื่อย And เริ่ม I'm บียอนขึ้น assuming เรื่อย this is going to be his ๆ signature เริ่ม weapon เริ่ม as ไม่เริ่มตัว as we ตัวละคร release เริ่มไม่ใช่แบบ Warframes to ทรง become ม what นุษ their ย์ละ signature weapon. So Kaz, is this are we going to be exploring a little bit more of this kind of like staff, I guess, style? Is this what we would consider that a staff? Maybe a scythe type weapon, but I'm thinking we're gonna need to do a few changes to make it work within the bounds of the game. It's just kind of like the where it strikes and all that ไอ kind เท of มดรอป stuff. ของส We're ตรีม gonna คือ be making ปืน some changes ปื to น the พกกับ head โลกินี่ especially. Okay, ใช่ so now แล้ว we're นี่อะไร getting เนี่ย into some evolving cosmetics sentient that I can look armor forward to, and what I guess we've been อืม calling สวยดี evolving ไม่สวยดี armor นะ or evolving มัน sentient ดู armor. I guess เหมือนจะ Kaz, ส you วย can แต่ speak มันก็ more to ไม่ this. สวยถ้าเอาไปมิกกับ Yeah, บาง so ตัวมันอาจจะเข้า basically, คือมันเป็น as อาร์เมอร์ you ที่ complete สา more มารถ quests, there's พัฒ going วิ to วั be ฒนาการได้อะ a card of this armor กำ set, มัด and as you ใช่ complete a certain goal, ขั้นที่หนึ่งคือขั้น it ทาง is ซ้าย loaded สุด with อะ
the ไล่ the มาทางขวา performance of it. So in a sense, it's evolving, but you will ต้อง have รู้ each ก่อนว่า each EVO version ยังไง of it is functional by the time you're done with it. Yeah. So kind of like a EVO visual ได้ก็เท่แหละ representation แต่ of ต้อง your รู้ด้วย power EVO ยังไง เกาะ in the วิวัฒ game. นาการ And ได้ we're getting ว่ะ into some weaponry here, more sentient style. This is just incredible. Yeah, อุ้ยอันนี้สวย really blew it out of the park. เอ้ย This ธ is นูวิวัฒนาการเหรอ ไม่ใช่ ไอ้เซนเทียนโบ first concept ธนู pieces. เซนเทียน There's basically 3 states to it, and one of them is just the initial state where it's like holstered. Then มันมี there's 3 the ทรงเหรอ quick draw ไม่ kind of ไม่ state คือ with ถ้า the เกิดถือ bow เฉยๆ มันจะเป็น smaller, ซ้ายสุด but then ถ้าเกิด when ตอน you're ดึง aiming, อ่ะ ไม่ ถ้าเกิด ซ้าย ดึ สุ ง ดตอนเก็บไม่ใช่เหรอ ใช่ ถ้า ตอน เอามาถืออะ อ่า จะเป็นลูกกลาง แล้วก็ตอนง้างจะเป็น focuses down ริมสุด together. ใช่ So ใช่ โคต ป ร ระมา เท่ ณ เล นั้ ย น ว่ะ that visual representation of that aiming sort of thing going on. And then เท่ we're moving ถ้า on เกิดมา to เป็นอย่างนั้น a อะ little เท่ deluxe segment here. So เท่จัดเลยอะ here we go. Here's a concept of the Volt. อ่า Kind of, I guess, โว playing ดี along ลัก that สกิน sentient theme again, but a หัว deluxe เป็นไร that we have planned for Volt by Nikita. ไฟฟ้าเหรอ เท่ Yeah, อ he ยู่ was นะ talking about really wanting ถ้า to มอง have จากมุม some เนี้ย like clouds and คือ electricity ประเด็นคือมัน specific เป็นรูป to วาด มัน อะ จะเป็นออร่าเหรอ body, but มัน it's เป็นรูป also วาด based อะ on some มันมีแถบสาย mythological ฟ้าที่แบบ themes คอย as แบบ well, and you แปะ can แปะ kind of แปะ feel ๆอยู่ that อะ throughout the ออร่าใช่ปะมัน ที่ เป็น พอ ออ ม ร่า องออกอยู่ To อะ a deluxe skin for a Warframe that currently does not have a deluxe, and that is Protea. And สวยอยู่ Oh, นะ you say เมื่ it อ with กี้ อะไร the วะเนี่ย red Protea accent. oh, do I? The Protea? the Protea? emphasis on the Protea? T. Protea. โพเทีย She's a เดี๋ยว tea โพเทีย drinker. ดีลักมาแล้วเหรอ ฮัลโหล This is true. Reb likes her ไวไป tea. ปะ And this is just, I รู้สึกว่า mean, เพิ่งมาเองไม่ใช่ it's เหรอโพเทีย so ใช่ ornate โพเทียเพิ่งมา and it's gorgeous. It's This is by, really lovely, yeah. and I'm แบบ gonna take a bit of credit on this สวย one จัง because I think I'm pretty sure I poked Reb. I'm like Reb โพเทียสวย because อะ I saw จ some ริงๆเนี่ย concepts from this artist. I'm like Reb, ตรงราชินีชิบหาย see if they'll do something. Yeah, and again, as ราชิ usual, just รา really ชินี great มดอะไรเงี้ย process. They gave us really a lot of quick sketches and acted on the feedback really fast, and I think just came up with a really strong look for Protea. And then again, we're showing one more deluxe from มี another สามดีลัก community เลยเหรอ artist who we worked with before, and we actually showed last ดี year ดีเอามา we เย were อะๆเอามาเยอะ เอามาเยอะๆเอามาเยอะ Zaku ๆเอ by อ เราก็จะได้รู้ว่าแม่ง Zaku มาเมื่อไหร่ with a banger อะไรครับเนี่ย Baruch บาลัก เดี๋ยวอัน and นี้คืออะไรวะเนี่ย Baruch being Karu's บาลา one กุ of กดี Karu's ลัก favorite บาลากุ Warframe actually. So อะไรครับ Baruch เนี่ actually ย approached us, เหมื I อนแบบ believe, เสียอินเดีย and well, sent me an เป็น email ตัว and ที่ said, ถูก "Hey, ลืมไอ้ตัว I เนี้ย love Baruch, จริง and I would love to take a shot at making a เหมือน deluxe เสียอิน skin." เดียจะจัด And รอวิป ตัว ภา ที่ใช้ พ หมั อ ด ยู่ kind นะครับ of kind of some ideas, and here we have it, the ไอ Baruch ตัวที่ใช้ deluxe. หมัดอะ Yeah, I'm really glad it got to work out that way. แต่ถ้าเกิดเล่น I'm เก็บ so สแต็ก like ได้ I'm มันก็ super สนุก happy อยู่ that นะ if there's an artist who's inspired to make art อ่อย for อย่างเดียว Warframe and ห there's ลุ an ด opportunity for อัน them นี้หลุด to ธีม to สุด relate ละ with them and there's an opportunity for them จริ to ง work มา on แนว their เทพอิน favorite เดียเลยอะ Warframe as well. Yeah, I think it's ได้ fantastic. ดู and it Record worked of out perfect because Ragnarok we แหละ actually ดู don't อ have อก a deluxe version, so. And okay, here we ผม go. ผมก็ว่าแบบ We're at the end of There's the more? panel. Is there another one? Oh no, ไอ้ we're เหี้ยนั่ done น with the อินเดีย deluxe จะ skins. จัด Oh, okay. We're I was like, not holy cow. done with we're not done with our final reveal for our art panel this year. I already and- forgot what it is, Daniel. Did you? I totally did. Did you? This is gonna be it's Okay. seriously Yeah. it's been All a right. long year. It's been a long year. Well, it has been. Yeah. here's a little reminder. Nidus. Oh yeah. Oh my ใน god. ดัสฟาร์มนี่ไง So good. I'm so ใน happy. ดัส I ฟา forgot. ร์ม I forgot too. เหี้ยภาพจริงภาพต้องแขนแล้วนะ ทำลงแขน It's อย่าง so เดียว cool too because it's we kind of went full like the อย่าว่า round เขา story อย่าว่า before เขา we มันมี started ท้อง with Minky with Mike Brennan โอเคครับ who helped us start แต่ Warframe ข้างขวาเนี่ยคืออะไร and now he's back ร่าง ไอ้ อีโว ทางขวา doing คือตอนนี้ Nice นั่นไง Deluxe ไอ้ or ตอน sorry ที่ Nice แบบร่าง Prime มัน rather เก็บสแต็กเต็มแล้ว for us. Ha Yeah, I ha. poked him. I was just kind of catching up with him, seeing how he's doing, and
kind of เทา tossed ด out a line to see if he would bite, and he said, "Hey, has anyone ขาวไม่ใช่เหรอ done Nidus Prime yet, or they started it yet?" เอา And I เทียบ was ส like, "Oh my แต็ก god, ครับ no!" Like, And I do think
if I'm not wrong, Minky was the original design, like concept artist and design artist for Nidus, right? Absolutely, So his base form. So this is a คอนเฟิร์มแล้วนะ lovely full ว่า circle ตัวต่อไป moment จะเป็นนายดัด with พามเยเค some key artists that we've had on the หรือ team. เปล่า คอน And เฟิร์ม it's หรือเปล่าวะ คอน really เฟิร์มแหละ nice to see it kind of all come เฟิร์ม together again. ตัวต่อไปก็เป็น Yeah, ใน and I นัด know แล้ว ก็น่าจะ I've ใช่แล้ว seen แหละ players speculate about Nidus Prime เขาเอามาอวด coming ให้ out เรา ตาม and ตาราง how the อ่ะ lore works ตาม and ตารางก็เป็นในดัตแล้ว แต่ประ it's เด็น pretty เนาะ cool. Like I don't. เรา This ว่า isn't มันไม่ official เท่ by any อะ means, but Minky มัน even แปลก he ๆอะ asked those questions แต่ himself. ก็อย่าง He ว่า knows มัน like เป็น just the แค่ thought คอนเซปต์ process เฉ behind ย the design. He's like ๆ perhaps เดี๋ยวรอก่อน รอมัน this ปั้น form ออก of มาก่อน Nidus เผื่อ รอ will เผื่อ มัน จะสวย try ออกมา to จะดู infest the ดี Roken เอ Gold อ เผื่ออาจจะเป็นแอนิเมชันด้วย himself. ใช่ แต่ There is some แต่ other ก็ exploration แต่ก็อย่า stuff ลื that ม the มัน writers are เป็น kind ไอ of เนี่ยมันเป็นเชื้อโรคอ่ะ teasing มัน out as well. น่าจะแบบตรง So ตร we'll งนี้ see. แหละ We are going to work out some น่าจะ some ไป lore ตรง that อื่นไม่ that ได้ has แล้ว this อ่ะ make sense. But แขนทอง but yeah, as you can see, we have the concept for แข a นทอง base อ่ะโคตร form เท่ with a fully stacked. แขนทอง I think he แขน has อ่ะ the concept now that I'm remembering everything. I think he has a concept here for the stages as well that we can see. Ta-da! Yes. Yeah, perfect. So this is kind of the นี่ idea ไง he pitched for how the stack สแต็ก could นี่ work ไง and progress. ยังไม่โคตร And I think it's just so แต่ตรงกลางมันเท่จังวะ นั่นน่ะดิ So you can โอ้ kind of see the shape language coming in ไม่อยาก into เก็บส work. แต็กให้เต็ม And เลยอ่ะ the one thing too is if you can't see it here in the image, but when you rotate around it, you get this really amazing จริงๆตอนที่มัน sense กลาย of เป็นร่าง depth. สีดำก็ There's สวย just อยู่ these really นั่นน่ะสิ incredible layers he has going on with ถ้ามันยึก the ยึกยึกยึก infested ยึก bits แล้ว with เป็ the นแบบ gold, ขยับอยู่ต with ลอด the เวลา gold bits kind นั่น of น่ะสิ working their way through it. It's phenomenal แต่ส่วนมาก as วอลเฟรม a มันชอบทำอะไร Nidus แข็งๆออกมา main. Next to Saren, of course, I still love Saren. But I am อะไรที่คิดว่ามัน I'm ขยับได้ ecstatic ไม่เคย about คิด this, จะ and I ไม่ have เคย to ว่ามัน ask จะ the ขยับตามอย่าง question นั้นเล for ย our Nidus players out there because it's very important, and also for Megan because she has an affinity towards these little guys. But She primed better respect maggots. the fashion on like she better treat him right. เขาเอาโลกีพามาหลอก You เรา know, แล้ว I แหละ don't want like the hot pink and young เดี๋ยวก็ได้ the poor Nidus, you know, he doesn't deserve that. That's all I'm saying. Well, I mean, ต้อง we รอดู might ไว้ see พื้นไอตัวที่ลง some สี white, ดำอะมัน pink, จะยึกยือหรือเปล่า blue, and เนี่ย lime green maggots Yeah. running around, which Yeah. we are แต่ก็ยึก priming. น่า We are priming the ความเป็นไป maggots, ได้ as ก็ I น่าจะยึก understand, ยือ so อยู่แหละ they'll have a whole new look too. ใช่ทำไมมันจะ Yeah, กระ so จอก it's มากเลย so นั่น the น่ะสิ fun kind of like คือ kind of ตัว like ไม่พามัน playing like the มันแบบ inside ขยับปะล่ะ inside baseball playing with จำ Warframe ไม่ is ได้ that he's อะสิ designed the นี่อะไร maggots นี่ around Excalibur Prime. It's a ใน really- ดัต it's a really great callback to the นี่อะไร original ดิ Prime. ไอตัวเล็กๆอ่ะท่าสีอ่ะจำได้ปะ ไอตัวลูกกระจอก we are มัน just อะ เออ ตัวลูกกระ ที่ จ มัน อก จะเป็น อะ ตัวสีชมพูวิ่ง วิ่ง definitely ใส่ tune into แล้วก็ the ระเบิดใส่ live อันนี้เป็นเวอร์ชันพาม on day to see the เชี่ย full มีเวอร์ชัน reveal พามด้วย of เหี้ย Nidus โคตรเท่ Prime. My very last project อะไร when วะ I เนี่ was ย working off-site contract was the Hema and the Hirudo. So both of his signature weapons. That's right. I remember that. That's right. That's crazy. That's cool. And speaking of weapons, because of course with our Prime Access, we have the weapons that typically was originally released with the Warframe, which, like Kaz, as you mentioned, was the Hema and the Harudu. But given the infested nature of the weapons, are we planning on doing something different, or curious what we have in store for weaponry that we could see with Nidus Prime? Yeah, so we're not going to be doing the infested stuff, but instead we're going to be going kind of back to our roots and priming some really old weapons. วันนี้มันมีของว้าวเที่ย So อะไรบ้างเนี่ย I'm sure there's going to be some ไปตีมาตั้ง lore นานยังไม่ reasons มี for อะไรเกิด that. ขึ้นเลย To be determined, but you'll have to stick around to see Nidus Prime actually release. And Keith, I don't know if you had any comments about the Nidus Prime situation we got going on here, but it's always fun to see infested stuff come back. It's like you get to work back into another form and kind of give it a good disease. So especially these days, I guess it's fun to play with that kind of theme. Yeah. So, It's therapy. It's very therapeutic. yeah, that's how we get through it. Yeah. And here we find ourselves at the end of this year's Art แบบ of ทากด้วยนี่หว่า Warframe อยากรู้ panel. And we've gone through a lot. Huh? We've been through pretty Yeah. much Warframe's entire quest line. มันมี we've แบบ Thanks ทาก for ก the ลับ trip ด้วย down memory lane, Danielle. It was- Yeah, it was no, good. Wow, thank you man. guys for making me be able to go down this trip down memory lane and actually get
get to like experience the story as a Warframe player myself. You know, these moments were really special, and as the quest progressed, we got to learn ตรง more นี้ and มัน more บั๊ก about อ่ะ who มัน we ตี are, มั who น the ตีมอนไม่ Warframes ค่อยตาย are, อ่ะ about these
really key มัน characters มัน in เด้ the งเลือด story. อ่ะ So I'm very excited to see what this next chapter holds for us in the new war. And thank you guys for joining me. It's again, last year we did this. It's just such a pleasure to have you guys ตื่น on เที่ยง board แน่ with เล this. ย It's so fascinating to ไม่ hear เที่ยง the หรอก works ตื่น behind บ่ายนั่น the แหละ art and making these things come to เมื่อวาน life. So thank เมื่อ you. เช้า Yeah, พี่แค่ thank ตื่น you เที่ยง for กัน organizing it and getting us all ใช่ together เมื่อ and เช้า chatting กู about ตื่น it. เที่ย And ง of course, thank you to the players for watching and supporting us as usual. It's amazing. Yeah. And yeah, And hopefully they are excited about New War stuff because we're very excited about the stuff going into Oh it. yes, So. oh yes. Very excited. พอตื่น Big เที่ยงเสร็จปุ๊บ thanks กู to the ก็ whole มาเปิด Warframe คอม team. เอ้ย Love what กู we're ไม่ได้ปิด making, คอมนี่ working หว่า with everyone, and thanks to the players too. And I'm really glad you enjoyed the game and all the work. กูก็ไม่ทำไอ้นี่สุกี้กิน I third that. Alrighty, guys. Well, thank you again for tuning in. We hope you enjoy the rest of TennoCon. We will see you next year, I guess. This is gonna happen next year. Well, We'll maybe a little see. later on today for me, I guess, Yeah. right? Oh, Today, yes. then, the day we do this. You'll see Jeff at Yeah, I'll some be back point later today. But thanks for watching, guys. Enjoy, like I said, the rest of TennoCon, and let's go on to the next segment. Thanks so much. Bye. Thank you. Bye. บ๊ายบายแล้วว่ะพี่ ไม่มันจะมีอีกช่วงหนึ่ง ไม่ ช่วงต่อไป ช่วง เป็นช่วง Community Art Show and Cosplay Contest ว่ะ To link your Twitch account to your 15 นาทีเลยเหรอ เตรียมการ warframe.com/user and click the sync link to link. Just make sure you're logged into the Warframe account that รี you บพูด want กั to นแหละ receive the drops on. This หรือไม่ year, ก็อาจจะ for เป็น watching ขายของ from ระยะ today, ยาว you can get a Grenier Gunblade weapon. เรียนออนไลน์ใกล้จบยังครับ อ๋อ เรียนออนไลน์อาจารย์สอนยังไม่ได้ใกล้จบเลยฮะ Enjoy TennoCon ไอตัวจุดไคลแม็กซ์ยังไม่มา Welcome, เลยฮะ friends. Buy my merch while it's มี hot. แต่น้ำอะ I'm ตอน ตอน นี้ นี้ เหมือน มีแต่ อาจารย์ น้ำ เล่าเรื่องสมัย stuff หนุ่มอะ today. อืม For no particular ถ้าเรียน reason. ถ้าเรียนออนไลน์ Don't you know วัน there's ละ a 3-4 sale going ชั่ว on? โมงวิชาเดียวนี่ And ก็ that ตาย it's ห่า incredible. เดียวผมว่า เอาเถอะ แต่เมื่อกี้ก็แอบมีเนื้อหลุดมาเล็กนิดๆหน่อยๆมีมอนใหม่2 ตัว มีในดัตพามที่ออกมาเป็นตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดนทัวร์อีกแล้วพี่แอด เป็นตัวที่แบบวาดรูปอยู่นะ ดูโดโจต่อ Let's take a look at how Clockworks has maintained a theme in their dojo even as they've grown over the years. This clan's use of Oricon decorations throughout the entire dojo maintains an expensive-looking quality. The clan's founder explains that they liked how the Oricon decorations remind them of an old, expensive-looking pocket watch. ทำไมเขาต้องเอาตัว default ไปวิ่งอยู่ในแข่งด้วย ไม่เดี๋ยวมันจะเด่นไปไง เอาน้ำทิ้งเหรอ The clan is called Clockworks after all. ดูธรรมดาจังเนาะเนี่ย The center of the clan's main hub was designed to look like a palace, again maintaining their theme throughout. Naturally, a clan called Clockworks wouldn't be complete without a state-of-the-art clock tower. And yes, it has bells. Finally, an ornate courtroom. The layout took inspiration from the courtroom in นาฬิกา รุ่นคุณปู่ Chronicles. And that cuckoo clock is another great use of the นาฬิกานั้นสวยจัง Oh, and yes, of course there's a นี่โด bell. โจเหรอ ใช่ It's so cool that you've maintained a theme for your ever-growing clan Clockworks. The dojo looks gorgeous. Up next, the Spanish PC clan we're going to tour does a beautiful job creating grand buildings. หมดแล้วเหรอ Vamos a verlo. อะไรอะหมดแล้วเหรอ We're now stepping into อ๋อยัง the อู้ Coliseum. อันนี้สวยจัง Founding warlord Zork says, ใช่ครับยาวๆเลยฮะ it was inspired by the Roman Colosseum, a place อ๋อ for battles. คอลอสเซียม It's also เป็น attributed to our inspire Excalibur เยี่ยม สวยอยู่เด้อ upgrade that started it all, Excalibur. ปั้นยังไงให้กลมดีวะ Lighthouse. ไลท์เฮาส์ Zork อ๋อ says, ไอ้ another wonder ไอ้ of นั่น the ancient world, inspired by นี่ the great อะไรอะ lighthouse of Alexandria. When we built it, we had the idea Oh. to add Hydroid's name as a tribute to this special farming warframe. What In the the water, you can see Hydroid's kraken lurking in the waters to destroy its enemies. มีเนื้อมีเรื่องราวอ่ะ มีเรื่องราว What a great effect it has adding that เพราะแบบ creature มี presence next มี to this หนวดปลาหมึก building. ทะลุมา Finally, จากพื้น we ดิน arrive at a grand temple. This temple is an homage to the clan's 4 principles. In founding warlord Zork's own words, those principles are 1. Play for fun. 2. Help and teach. 3. Order and respect. 4. Life and personal growth. These principles are what made our clan active for 5 years. Well, your designs are a testament to a great clan. Gracias por compartir tu dojo con nosotros, clan หมดแล้วเหรอ people.
Just 2 stops One remain on our yell. tour, Tenno, and they're coming up shortly. Hi, it's Megan again, and I'm back with another friendly reminder to relink your Twitch account to your Warframe account if you have not done so since the launch of Twitch Drops 2.0 back in February 2021. This is very important for receiving drops as well as giving drops as a streamer. A relink must happen if you have not already done so. Go to มันต้องรีลิงก์เหรอ warframe.com/user พี่แอด and รีลิง choose ก์ด้วย to นะ unlink your account and then relink it. It's อ่ะ simple. รีลิง Hope ก์ you're enjoying the show. รีลิงก์อ่ะ I got deals. รีลิงก์ Come ด้วย do เหรอ my ต้อง sale. รี Come do ลิง my ก์ด้วย sale. อ่ะ Gotta dump this merch or เข้าไป I ที่ go to Warframe แล้วก็ jail. ล็อกอินเสร็จ Just ปุ๊บ kidding, friend. But ไปที่ seriously, Account Management แล้วก็ need to รี sell ลิ this งก์ stuff อัน quick. ลิงก์แล้วก็ลิงก์ใหม่ทำไมวะทำไมต้องให้รีลิงก์ใหม่ด้วยวะ นั่นสิ A warrior's world is one of fire. We long to remember the faces of those we love. But those faces have now changed. ที่3แล้วทุกคน Prepare yourself. The day you had hoped would never come is nigh. The New War Witness First Gameplay Revolve นี่ไงวันนี้มีเกมเพลย์แน่ๆแต่นั่นแหละจะมาเยอะหรือน้อยแค่ไหน มาแบบรอบที่แล้วหรือมั้ง รอบที่แล้วก็เดือดอยู่นะว้าวจะจัด ไหนว่ารีลิงก์ มันเป็นปุ่มม่วงๆมั้งถ้าเท่าที่จำได้ We'll be sailing to the sun till the voyage is done. Then we'll be sleeping in the cold below. Sisters below, below. We're going where โบลีไปยัง ดีแล้ว yes, we're all bound down to the เข้าอันไหน Account Achievement เนี่ยนะไอ้ Management ตามเข้าไปอะไรวะเนี่ย Ship is for the hard and the quick. We roll our load and go. There's a living to be made and there's out แอดไม่ใช่ Edit ไม่ใช่ไหนดีเทลมีอะไรอีกอีเมลอัปเดตไม่เห็นป่ะพี่แอดที่มันเป็นรูปผ้าคลุมอ่ะ อ๋อเห็นแล้วลิงก์แอดเคาท์ บ้านของไฟดับเอง มีหลายภาษาจัดเลยนะเนี่ย เพลงที่หลอนหูสุด ได้แบบ ๆอยาก แต่ กิ ละ น การดีนะ ใช่อันนี้เขาเอามามิกกันไอ รีลิงก์เรียบร้อยแค่นี้ ไม่รู้ว่าแค่นั้นได้หรือเปล่าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ต้องมีแล้ว จริงไม่รู้จะไปทำอะไรไอตัวประกอบนั่นน่ะ เริ่มงงแล้วครับ ไอเพลงนี้วนกลับมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยมาตื่นดูตอนเช้าก็ได้ แต่เราเนี่ยไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว ต้องมาแล้วว่ะ เอาว่ะ
จัดเลยว่า เมื่อวานก็ตี 3วันนี้จัดไปตี 5 6 โมง till we're all sleeping in the cold พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปเบลอีก โอ้ my god ถ้าเกิดกูไม่ตื่นหาเรือแทนไปด้วยนะ ประเด็นคือ ตัวพี่อยู่ที่ ห นู่ รื น อเปล่า หาเรือแทนด้วยแล้วกัน Hi Tenno, this is a friendly reminder to make ถ้าผม sure ไม่ your ตื่น Twitch ก็น่า account is linked ดู to แล้ your ว Warframe account so you โอเค can จะมัน receive Twitch drops while watching TennoCon 2021. ได้โปรดอย่าเกิน To ตี link your 5 Twitch account to your Warframe account, go to คือ warframe.com/user and click คือ the sync คือ link ตารางสุด link. ท้ายอ่ะ Just make sure อ you're ยู่ที่ logged ตี into the 4 เริ่ม ตี Warframe 4 ใช่ account ไหม that you ของ want เรา to นะ receive ของเรา drops. ตี 4 ของเรา This year, แต่มันจะ for จบอะ watching ประมาณ Falcon Day, นั่น you แหละ can get a กี่โมง Grenier gun ไม่รู้ weapon. เพราะมันไม่ได้บอกเวลาจบไว้ During Tenno Live, watch for a free แต่ live ถ้าเกิด drop. ให้เรามาทีละชั่วโมงก็น่าจะตี 5 Enjoy แหละ TennoCon 2021. ตี 5 เราเนี่ยแหละตี 4:45 Hello, ตี my name is 4:59 ได้เปล่า Langer, and I'm the ถ้า development เป็นสมัย director for สมัย Unity ตอน Project ที่ for ว่าแบบ Relief ยัง of Homelessness คนยัง in ไปที่นั่น London, ได้ พี่ Ontario, ว่านะ 7 Canada. โมงเช้าเป็นเพิ่งเนี่ย Thank you, and enormous ไหนจะ thanks นั่ง to กินข้าว Digital ร่วม Extremes โต๊ะกันอีก for hosting ฮะ this spectacular นี่คุยกันเรื่องอะไรนะ virtual convention, and thank you for หมาย your ถึงสมัยก่อน participation เท in โนคอน TennoCon 2021. อ๋อ ที่มันเป็น Unity บัตร Project เชิญไป provides emergency แต่เวลา shelter บ้าน and เขามัน supportive housing มัน for adults ก็ and น่าจะ youth เป็น of all genders อาหาร น่า ค่ำ เป็นส พอ ภาพ ดี เดียวกับเราอ่ะ escape and to avoid เมื่อกี้ก็ยังนั่งคุยกันอยู่เลย Guys, housing with supports is the solution to homelessness, and we are thrilled to have this opportunity. นั่งคุยแล้วเป็นไลฟ์ด้วยประเด็นน่ะไม่ใช่วิดีโอด้วยเป็นไลฟ์ด้วยตอนคุยตอน Q&A อ่ะ นั่งคุยกันแบบนะ เราลืม แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เปิดไอ้นั่นนี่เขาเรียกว่าอะไรนะให้ซื้อตั๋วพิเศษ ใช่เราลืมโมเมนต์นั้นไปแล้วที่เราแบบไม่ต้องใส่หน้ากากเพื่อออกไปข้างนอกอ่ะ อะไรขนาดนั้น New normal อะไรกูไม่ต้องการ New normal อย่างนี้ใช่ไหมมันควรจะเป็น normal แบบธรรมดาไม่ต้องใส่ไข่ Hey, fellow Tenno. Hello. Greetings. Hello. Bună tuturor. Swazdula. Swazdula, TennoCon. Olá a todos os Tennos. Hello, Tenno. Hello, Tenno. Hello, Tenno. Bonjour, Tenno. Hello, fellow Tenno. Hello, fellow Tenno. Hi, Tenno. Hello, fellow Tenno. Hello, Hi, Tenno. Hello. Greetings from Russia, fellow Tenno comrades. From Romania. From Iran. From Ukraine. From the west of France. From India. From Uruguay. From Turkey. From Greenville, South Carolina. From Thailand. From the UK. ฟาร์มไทยแลนด์ว่ะพี่เมื่อกี้ From England. Bonjour, my fellow Tennos. ไทยแลนด์แดนโควิดครับ From Thailand. From Germany to fellow Tenno from all around the ฟาร์ม world. ไทยแลนด์แล้วยิ้มแบบยิ้มเป็ดจัดอะ พร้อมไทยแลนด์แดนโควิดปลดล็อกสกินโควิดทอง Time watching TennoCon 2021. ลองนั่นแหละพี่ ปลดล็อกโควิดทอง เย้ And thank you, DE, for สะ creating สม something that connects us all. สะสมนะ ฮัทแม่งตีแบตกันได้แล้วอ่ะ สะสมสกินสะสมโควิดครบ 10 สายพันธุ์ปลดล็อกสกินทองโควิด And I'm back เค with another friendly reminder อ่ะ to ลุงแมว relink มี your ลุงแมว Twitch แล้ว account to your มี Warframe คุณ account อ้ำ if ด้วย you have not 2 คน done so since the launch of Twitch Drops คุณอ้ำไหน 2.0 back in อ้ำ February วอลเฟม This is very ยิ้ม important แป้นๆนะ for ใช่ปะ receiving ใช่ drops ใช่ as ใช่ well as giving drops as a streamer. A relink must happen if you have not already done so. Go to warframe.com/user and choose to unlink your account and then relink it. It's simple. Hope you're enjoying the show. It's simple มากจ้าอุ๊ยเป็นรูป Lotus อันนี้มันผ่านไปแล้วนี่ อ้าวเหรอทำไมเหมือน ตอน เรา ที่โบบอกว่าไปเดี๋ยวมา ไม่ได้ตั้งใจดูสินะ พี่ไม่อยู่ไงพี่ฮัลโหล แย่จังเล พี่จะตั้ ย งใจตื่นได้ยังไงครับ หิวว่า ใช่หิว เราเนี่ยแหละหิว
มาแล้ว TennoCon 2021 Community Art Show and Cosplay Contest. My สี่ name สิ is บห้า Lauren นา Britt, ที and ต่อ I จาก am นี้ once ก็จะ again เป็น your honorable host for this อะไร show. นะ Now, if you're คอ familiar ส with เพลย์ Prime โช Time, ว์ more recently Home Time, you will know that we are มีด้วยเหรอ absolutely มี obsessed with 45 นา everything ที Warframe art. ไม่ห And มาย of ถึง course, ถ้าคนที่ since คอสเพลย์ TennoCon ไม่ 2021 รู้ is สิ again digital น่า this จะเป็ year, น we ask ส่ง น่า you จะเป็น to คลิป submit ถ่าย all of รูป your ส่ง art, ไปปะ ใช่ your ใช่ props, your cosplay, คือ and อันเนี้ย literally มันเป็น everything เป็น in เป็น between. วิดีโอ And we received over เขาเขียนว่าเป็น วิดีโอ 250 submissions, which I will attempt to ไล show ฟ์อ you ยู่ตอน over ตี the สี่ next hour ตี 4 in บ้าน this เรานะ segment. It was extremely difficult to narrow down ตอน to นี้ our ตี featured 30 finalists for each กว่า category, ละ and I'm going to try and ครับ show you them, all of them, as many as I can, จะ in ว่าไป some way or another. นาฬิ And กา our บ้านเขา featured กับนาฬิกา finalists บ้า this น year เรา are นี่ actually going to ต่างกัน receive แค่ not only ล the บ little 1 digital แล้วก็ platinum, but 24 ชั่วโม also ง the เออ award as well, ลบ because you are a 1 featured finalist. And ล following บ the 1 art แล้ว show, ก็ we're เปลี่ยน going to go PM right เป็น AM into แค่นั้นแห the ละ cosplay contest. And this year we had some นิดเดียวเอ really งเนาะ awesome นิดเดียว cosplay เอง new this นิดเดียว year. เองเปลี่ยน เปลี่ยน AM เลข เป็น GM เปลี่ยนเลข 417 ใช่ไหม Trophies for all of 417 our เปลี่ยนเป็น finalist 317 แล้วเปลี่ยน winners, PM เป็น that you AM can แค่ actually นั้นน่ะ display in game in your อี orders in your นิดเดียว dojo, จ however ริง you ๆ ด้ว see ย fit, to show off the จ fact ริ that ง maybe you got best in show, maybe you got the Ordis Punny Award. You'll have to stay tuned and find out. And of course, each of those winners will also receive a Prime Access. So keep in mind that there were some submissions that we could not include นิดเดียวจ because ริง either it ๆ ฟัง didn't เสีย meet ง the คุณแล้วจะ criteria รู้ or time เชี่ constraints. ยง่วงนอนชิบ But หา we ย really tried แต่ไม่เป็น to ไร jam pack this show with all of the art เรา that we ต้อง could. การที่ And จะดู again, อะไร I สัก cannot อย่างหนึ่ง express my คน thank ไทย you ชินแล้ว that ไม่ใช่ you เหรอ did เรื่อง all การ of this แห่ hard ขี้ work ตา and ดู spent the time on this art. ไอ So เนี่ย thank you again เป็น for ทุก doing that. วง So การ without นะไม่ว่า further จะวง ado, การ I'm เกมหรือ วง excited. การ Let's กี jump ฬา into the community art show. We're going to start ว่า it แต่ off with hand-drawn ลุงแมว art. มายังอะ First up ลุง in แมว the บอกว่าจะมา hand-drawn ตี 3 ไม่ category ใช่เหรอ in no particular order, ใช่ this ปะ is by Bleached อย่าบอกนะ Rainbows. ว่า It แก is นอน a เพลินอะ detailed ink drawing of ห Nidus ลับ in ยาว his Frike Deluxe skin. ฝนตก And if ด้วย you ประเด็น caught the art show hosted by Daniel Sokolowski earlier, you will have seen that Nidus Prime is in our future. So I predict a lot more Nidus fan art and Bleached Rainbows. I hope to see a Nidus Prime fan art perhaps in our เท่ future. โคตรเท่เลยว่ะ Moving on, we have the always wonderful Mura Casardis doing Gara Prime. Absolutely proud. เดี๋ยว Our ขอ newest ไปทัก Prime shown ทาย Casardis เฮีย style. บอยก่อน That is a blessing in itself. ใส่หูฟังแป๊บ Next up, we have Arkbird. This is a line art hand drawn with pen, ทำไมมัน shading ไม่ done digitally of the ทำไม Sherry AirPods ไม่ Glass เชื่อมให้ล่ะ charm, ลูก which honestly I think อ๋อ is เชื่อ an มละ underrated resource, and grandmother would be very proud of this artwork. Arkbird, thank you very much. Moving on to Fan Fona. This is actually a sticky note drawing that they did for their boyfriend, who introduced them to Warframe when he had a bad day, so it would make him smile when he found it. And honestly, who wouldn't smile getting a little kiss from the helmet? This is my kind of art. I'm a sticky art girl. I feel like that's where my talent shines, with sticky notes on my desk when I have a moment to doodle. So Fan Fona, you do sticky art proud. Next up from Dina Renee, this is a incredible Mirage Deluxe fan art. It is painted with acrylics on a canvas, and she is a canvas, and this looks amazing. And our last featured finalist in the hand-drawn ตอนนี้ category is by มาช่วง Golden คูลดาวน์แล้ว Shades เนี่ย and Frost. He's บ้าจริง looking icy. He's looking great. I always love when people, อะไร when คื they อมา draw ช่วง their คูล fan ดาว art, นี่ they put their actual, their armor or their sigil that they wear in game. He's got his beautiful little purple bow tie, and he is looking dapper and ready to go. And Frost, he looks beautiful. And there you have it, our featured finalists for the hand-drawn art category. All of these featured finalists will be receiving the art award as well as some platinum. But let's take a look at some honorable mentions.มีฟรอสด้วย อันนั้นคือไอ้นี้อะไรวะเนี่ย น่าจะเด็กวาดแหละ And now we move in to the digital Oh, art thank you, yeah. category. Now this category had a overwhelming amount of submissions that I am extremely grateful for, and I've narrowed them down as difficult as that was. And we are going to start it off strong with this art by Kisane. They are a big fan of the Laverian theme, so in their interpretation of their art, they did a amazing Wukong Laverian card, and it has a little bit of the plains in the background, which I love, and it just looks incredible. Laverian art is top tier.
Next up in the digital art category, this art is by สวยจังเลย Silicone, illustrating and honoring the 6 main syndicates that you can either ally with or ally against. And of course, I'm a Steel Meridian girl, so I am looking at Cressatel, of course. But all of these are incredible and really shows each of their kind of sassy little personalities that they have. Next, we have from Digital Graphicos. อุ้ยพี่แอดอันนี้สวย Tribute of their siblings and their top 2 ก็สวยเลย frames, all of them วอล enjoying เฟร the มแต่ละ sunrise คน and doing a เวอร์ชัน nighttime มนุษย์ mission together. And ประเด็น they คือนา really ตา love a เขา good เขา squad ทำทรง art. ทรง It แบบ always การ์ตูนเลยนะ really emphasizes เอ the อ multiplayer that ทรง Warframe has, ไอ้ and they เหี้ย just เหมือน look ทรง ready เกม for อะไร ไอ้ตัวขวา Next up, อ๋อ we have ไอ้นี่ from ตัว Evil ขวาเป็น Art ไอ้ ตัว นี่ ขวาก็การูด้าไง Sevagoth, calling forth his ominous looking shadow. I was very excited at เซ the วา amount กอ of ต Sevagoth art ตัวที่ that ได้ came ง่าย through ง่าย because Sevagoth being one of our newer Warframes, and Evil Arts has absolutely captured Sevagoth and คน everything ปา that ไป he's 300,000 about แล้ว with letting his shadow out, and it looks incredible. Next up, the always amazing Derica Arts doing their humanized version of Korra Miyabi skin, which is an incredible Tenno Gen skin, and it had a huge amount of fan art when it came out. And Derica โค Arts, ล่า you're just so talented, and the ghost Venari in the background is a เท่ chef เท่ kiss จัด to เลย the elegance of the นางพ Korra ญา Miyabi จะ skin. จัด Next, we have from Frevelisk, and they said, his valor and power, protect the weak, be strong, Tenno, your time will come. And if anyone can be the poster boy, it's Excalibur in the rain. So that's a top tier. Next up, we have the iconic Debbie Sheen doing absolute justice to the Ember Deluxe skin, which was actually concepted by Debbie Sheen, to which then was made as a deluxe skin in Warframe. It's available now. Sisters of Parlos is live. You can get this deluxe skin in the market on all platforms. But Debbie Sheen, I mean, she เอ้ย concepted it, โดน and she does แกล้ง fan อีกแล้ว art อีก for it, and I have no words, Debbie. I never have words. Your art is incredible. Next up is an incredible piece by Bug โดน Breach. แกล้งอีก They แล้ว said กู that Warframe has กู changed ไม่ so น่า much โผล่ for them, มา and they เลย wanted to give back and spent the อะไร last ไม่นั่น month creating this incredible piece and wanted it to be อะไร a คือ reminder โดน of แก the ล้งเหร story, อพี่ of คือ what อะไร has วะ already happened, and what's to come in Warframe, and they've done พี่ exactly ไปป่วน that. They really have illustrated, ป่วนสตรีม the เขาเหรอ good, เออ bad, ใช่ กู kind of ไอ้เหี้ยกูโดน happenings แกล้ง in เฉย Warframe. เลย It really is a true depiction of the story so far, and soon we will see คือ what is to come with Warframe. ก่อนนอนพี่จะไปปั่น This ส next ตรีมคน piece อื่น is ใช่ปะ from ไม่เนี่ย Debbie กู Doodles, พิมพ์ใน and โทรศัพท์ of อยู่ course, แล้วกูก็ใส่ Sevagoth AirPods showing ไง off his shadow ไม่ก่อน claw, ไม่ and it is ปกติไง hand-painted in Photoshop, อ๋อ a ใช่ talent that ใช่ I เพราะ don't ปก have, ติ but Debbie Doodles does, and the คนชื่อ coloring อะไรอะ in ไอ this is อิซึ incredible, นะ really showcasing that claw and how epic and คน large ชื่อ and อิ in ซึนะ charge จะ is มา in the game. จะมาพิม And พ์ใน this piece ใน is แช by ทคิว Nello, ตลอดเลย again, ว่าพี่โบ another Sevagoth piece, ทัก a ทาย one-liner, เฉย and I'm very excited to be getting a lot of Sevagoth ผม art. ผมก็จะ They ต้อง said ตอบว่า อ๋อ that this พี่ is โบไปนอน Sevagoth แล้วครับ invoking the shadow จริง in เหรอ sharp comic ใช่ style. เขา Getting a little bit of เขา JoJo มา and JoJo fans บ่อ out ย there. มาก ผมตอบเขา Anyway, 2-3 รอบ epic, แล้ว epic เรื่อง art. แบบ Like you can't not มันเรียก make หาพี่โบเนี่ย Sevagoth art epic. แล้ว เหี้ พี่ ย โบไป เรีย แล้ ก ว เรี พี่ ยก ออก กู จาก ต คลิ อ ป น ไปแล้วไง เรียกกูตอนไหนตอนตีสามตี Next สี่ up, เนี่ยนะ a familiar face, เออ Brandon เรียกตอน Monio, ดึก aka ๆ เลยตอน Wolfkin. Originally, they wanted to draw some things that were added in the game since the last TennoCon that happened, mechs, deluxe skins, but they got a little bit carried away, and they said the gang is all here, and they truly, literally drew every single character in terms of Warframes, and of course the necromechs, the corn mechs as we like to call them. And there's so much to look at in this. แล้วนี่ I ตัว wish I อะไร could วะเนี่ย stay เยอะ on แยะ this มากมาย piece ไก่กองเลย for หุ่น an ยนต์ hour and น้อยๆ just เนี่ยโบ showcase หุ่น all ย of นต์ them. น้อย I personally think one of my favorites เข้ามารวมกัน is ได้ the เยอะมากเลย Mirage Deluxe. Like flapping in the air. I don't know why she's flapping, but she looks great. Everyone looks great. Valkyrie's being a little kitty cat on the ground. It's just so good. If you have a chance, definitely linger on this one. คอนดอม Next, we have from Sprinka. This is Ooh. an illustration of สวย Yoreli จัง and also a Prex card-like style. And again, if you have played Sisters of Parvos, you will have maybe perchance gotten the Yoreli Prex card by playing the Wave Rider quest. But this is incredible. She's on her little Merlina SK drive, and she looks so good. She's got her aqua blades ready to slice and dice. Water physics don't match that, but with อย่า the เล water, ย physics don't matter. Next, we have อุ้ย Underground Wub สวยเจอ Master. They titled this as Nata fell from the stars. โดน She สีแค่สอง expected สี to find แค่ an นั้นแหละ enemy, พี่โบ instead พี่ she พูดอะไร found เมื่อ her กี้ new พี่พูดอะไร family. ก่อนเมื่อ Now, กี้ that doesn't ตัว just มึง paint ไปดู the เหมือนกัน Warframe field. สวย I เจ don't อ know what will.
This art is The fuck? incredible. They've showcased so many things. We have the focus schools, we have the paracesis, we นอน have พูด some ไปเรื่อย sentience พี่ in the corner. So much ก็ iconic นั่นแหละ imagery in this, ไป and of เรื่อย course, แล้วเนี่ย the style of Underground Wubwub is always amazing. I'm obsessed with this. This next piece is by Graveyard 8, and it is a very chaotic energy family photo, but if นี่ you มัน have เอา as ส many ติกเกอร์ family มารวม members กัน as เมื่ we อ do เนี่ย in Warframe, as you can see here, there is no way to take a family photo that is not chaotic. เหมือนเอา We สติก have เกอร์มา everyone รวมกัน here. เลย We got Grendel loud and proud, Hildren doing her classic, flexing of the muscles. We got Gar in the corner, Zephyr's flying, Wisp is floating, Titania's tiny, with Oberon on the ground. Again, so much พ to อละ unpack ไป in ทัก this ทายเขา photo. แค่นั้นพอ Incredible art. Next, we have a absolutely incredible Titania piece by Kademo. Here we have ทำไม her รู้สึกเหมือน floating in a อะไรสัก lovely อย่าง grove หนึ่ง of คุ้น flowers, just like she would in her forest, because she is an absolute queen. And Kademo, chef kiss to you. This is such beautiful art. The background, little sparkles. It is fairy dust, I guess, is what it is. It's amazing. Next, from Miss มีกาหน้า Fleika, กัน they said, considering how cute Ureli is, I'd figured she'd not pass up any opportunity เควส to มาเริ่ม make her จากกาหน้า companions ใช่ไหม look พี่ cute as เป็น well. ไหนหรอ This เควส poor ยา sweet Kavat is getting the Ureli ไม่ experience by becoming a คือ kawaii เมย์ต้องไปเอา animator ความรู้ and ก่อน love it. ที่ I love it NPC personally. And Ureli is ก่อน definitely นะ one ไหน to วะ make something look cute. Next up, a NPC very familiar face, TBG Karu, showcasing off the Baruch Bedouin skin. แมนดิลีโด Incredible ละ skin for ใช่ป่าวะ Baruch, and ใช่ NPC the ตัวนี้ art, วะ the colors of this, the styling of ตัว it, นี้วะ the candles in the corner, everything about it. There's just a little bit of everything in here. แมน And ดิโดล่ามั้ง Baruch ถ้าจำไม่ผิด showcased นะ in all his glory. ดูล่า Our next เม featured ลิ art นโด is ล่า by มันจะ Pascal เป็น 126. ตัว This ตัว is เผ่า Ampastari นัก อะไรสัก encounters อย่างหนึ่ง imagined in the กาหน้า 18th กาหน้า century. So we have อยู่ข้าง Vala in อยู่ her ข้างขวาของ true กาหน้า pirate ถ้าเกิด form. มอง She's ใน got แม her ปอะ crazy epic pirate ship. คือมันจะเป็น And ใน I've นี่ got เว้ย to มันจะ make เป็น his appearance as ตัว she's พา hunting that boy ผูก for อะไร thousands สัก of อย่างหนึ่ง years. อะ And it's ยืนอยู่ finally บนแท่น with อะ him. Pascal, อ่าฮะ we have อื seen ม many a piece from you in terms of เยอะเลย your epic 18th century Val interpretation, and this is just another one on the list. It's incredible. And the last piece of art in our อุ๊ยอะไร digital เนี่ย art category is by Shadrad. They said, the glassmaker made me think of old pulp detective novels, so I tried my hand at drawing a book cover for it. This is very ภา Nancy พสวยนะ Drew. แต่ That's the รู้ only detective book that I ไม่ know. รู้ว่ามันจะสื่อยังไง But สื่อ you've got ถึงอะไร Nor มึง Knight การ์ดเมเกอร์ sultry in the background. You got Nihil in the corner, ready to strike, and of course, a operator depicted here, about to be frozen. But Shadrad, incredible work. Love everything about this. And there you have it, all of our featured finalists in the digital art category. Again, all of our finalists here will be getting platinum as well as the art in-game trophy. อีก Now ค we're รึ่ง going to ชั่ show วโม you some ง honorable mentions. Again, this was an overwhelming category. Thank you again so much to everyone that submitted in this category. And I just wanted to be able to showcase all of them if we could. So check out these honorable mentions. โอ้ภาพกระตุกกึกกักกึกกักกึกกักอันนี้จะเป็นสไลด์โชว์ ภาพบนแดงข้างล่างนี่คืออะไร อืม โอ้โห เพลง ตายแล้ว ก็หลับที่หาย เมื่อกี้มันเป็นภาพไททันทอหรือเปล่าเนี่ย แค่เปลี่ยนเป็นวอลเฟรม ลินที่โคตรทันแล้ว ตายแล้ว เที่ยตัวตรงกลางแม่งโคตรเท่ โอ้ อยู่จากดิเชี่ยอันนั่น ข คื อ อบ ตั คุ ว ณ อะไรอ่ะ โบซ่าด้วยนะครับผมที่กดติดตามนะ เป็นโจ๊กเกอร์เลย โอ้อันบนอ่ะ มีผ้าคลุมด้วย นี่ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนคุยเนี่ยคุณหลับไปนาน ดูเพลงสิ นั่นใช่ไหม
เพลงหน้านอน อุ้ยภาพข้างหลังอะสวยมาก อันไหน ไม่ทันละมาลัดเปลี่ยนไป โอ้โหเนช่าอย่างสวย อ๋อโบเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเนช่าเพิ่งเมื่อกี้นี่เอง ออกเทเวียก็สวย ออกเทเวียนี่เป็นแบบ วงดนตรี วงล็อกเลยอะ น้ำทิพย์แห่งโอเนลอันนี้ ใช่อันนั้นแหละมันจะเป็นความรู้แล้วก็พูดคุยกับมันด้วย ปลาทอง ทำไมเสียงมันแปลกๆปะเสียงมันเพี้ยนๆหน่อยๆอะเหมือนเทปยานอะ คุยกระดิ่งรอนกับมันเหรอ ไม่หมายถึงว่าพูดคุยอะมันจะมีสนทนาอยู่อะได้ความรู้น้ำทิพย์อะไรมายัง สวยอย่าง น้ำทิพย์โอเนลได้แล้วพี่ ได้ความรู้แล้วใช่ไหมก็ไปที่โหนดที่ชื่อว่าเตรียมของแม่น้ำโอกีเอลอยู่ข้างล่างขวาของกาน่านั่นแหละขอไปเตรียมของใช้อะไรบ้างอะแบรี่ดอท300แล้วก็ไอเกตกามอส30แต่ดูสูตรก็ได้ดิจำไม่ได้จำสูตรไม่ได้แล้วอ่ะเอาเปิดหาสูตรดูเอ็กพามก็มาอุ้ยชิบีน่ารักว่ะเยลีดีไหมเพื่อนบอกว่าไม่ดีผมยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่นเลยโอ้มาเป็นแผ่นซีดีเลยพี่แอด เพลงมันน่านอนจังวะ ใช่เพลงน่านอนจัดเลยตอนนี้วิน้องหมานั่นแหละ 330 หมาตาแป๋ว Next up, we have the music category. Our first เมื่อกี้ยังเป็นเพลงบรรเลงอยู่เลยอยู่ๆคนก็พูดโผล่ขึ้นมาตกใจหมด ตี 4:30 แล้ว ตี 4:30 แล้ว ยังไม่ได้อะไร ใช่หรอ เลย ตอนนี้ตี 3:30 เราต้องไปที่ไหนนะ แม่น้ำโอกีเอลนี่ใช่ปะ โอเคเอา หลังดึงมาไปดึงมา รีบเธอง่วงรีบเริ่มถึงง่วงคอปเตอร์ใจเย็นเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเราจะได้ว้าวกันแล้วโดดลงไปเลยได้ปะแล้วแต่มันจะเป็น NPC โหนดอะตรงนั้นอะไปคุยกับ NPC โหนดแล้วแรกไอ้นี่มา โอ้โหพี่ผมยังไม่มีความรู้เลยด้วยซ้ำผมยังเป็นเพิ่งไหวตกใจเลยเพลงอะไรวะเนี่ยจับจังหวะไม่ได้อ่ะอ๋อหินแทงเสียงนี่ใช่ปะ ปวดหัวแฮะฟังเพลงนี้ตอนนี้ ได้แล้วพี่แล้วอีกอันหนึ่งหาไหนไม่รู้นะกูลืม And our final finalist in the music category อีกอันนั้นลืมจริงจัง by Sigil and ลองไปหาคลิปดูอะ they heard sleeping in the cold below they คา knew มิ they ล่า had to do คามิล่า so let's take a listen ผมปรับอารมณ์ไม่ทันฮัลโหล
พี่เองแม่งอยู่ๆก็ เมื่อกี้มาอย่างฮาวายเลยอันนี้มาแบบมาเป็นแบบเมื่อกี้มาให้หลับได้เลยประเด็นโอ้โหขี่มาข้ามเมืองวะพี่ดีจะได้ไปถอดนอนเลย And there you have it, all of our featured finalists in the music category. Again, you will be receiving some platinum as well as an in-game trophy to showcase to your friends. Next up, we have the physical art category. Here we have combined crafts, sculpture, props, all into one category. So we're going to start it off with crafts. Our first featured finalist in the craft category goes to Lady PJ. And they said last year for TennoCon, they created the domestic drone prop out of cardboard. And due to the pandemic, they decided to get back into sewing to make this domestic drone into a floof. Every piece was sewn by hand and took about 9 days to make. And I'm sorry, but all I want to do is hug and squish this little guy. I don't know, I need a banana for scale as I normally do because I can't tell if he's big or small, but he is adorable and we love a domestic drone floof. Next up in the craft category is from Taquiteros, and ไม่เอาไปรวมพรุ่งนี้ incredible pieces are actually made out of paper. We see ตอน Excalibur, ที่ทุกคนอยู่ด้วยกัน Andra, Mesa, and ของไว้ก่อน Loki. ก็ได้ ตอนเบล This อ่ะ to me looks like some crazy เราไปผสมตรงนั้นเลย not made out of paper. So kudos แล้ว to ชื่อ you. เมย์ก็ I จะ don't ขึ้น know how you do it, and โอ้ these are เอา always so แล้วเรือ impressive. เราก็จะแตก Lastly, in our craft category, this is by Fair อัน Leather นี้เครื่องดูด Friend. ฝุ่นอีก They แล้ว said, my นั่ son นน่ะ was สิ gifted คงตื่น several มาตอน domestic เดียว drones ได้ by อ his ยู่วะ orbiter by a friend as เบ a ลบ่าย joke. 2:40 At Tenno Bomb, I gifted him another to keep the joke alive. And then for Christmas, I made a leather domestic drone to fit an actual Roomba and gave it to him as ก็ well ตื่น as อยู่ a หรอก real กูค Roomba ง to ไม่ put ได้ it นอ on. น So not ถึง only บ่าย is หรอก this hygienic, ก็ it's ไม่แน่ cleaning นะ your ถ้า floors, ฝ it's นมัน cleaning ต your กขึ้นมา surfaces. นะ It is cute, it is ถ้าเกิดฝน stylish, เมื่ and อ I'm gonna need to เมื่อ put กี้ in ต an อนเย็น order right ตอน away. มืด Fair Leather ตอน Friend, this ตอน is ประมาณเที่ยงคืนฝนตกอ่ะ Next, we move into sculptures. Our first featured finalist is by Willow What? Creative. You may have เอ seen อ this on Twitter. I know I อะไร did. ครับ This นี่ is the 3D printed golden lucky cavat from our Chinese New Year event that we did in Warframe. And it's แมว designed กวัก by วอล them. เฟร It ม fits over โอ้ an old lucky cat แมว figure กวัก that they ว่ะ had fixed up. And it has been going แม nonstop ว since กวัก February on one battery. So it is efficient for the environment, it's cute, and it is just incredible the fact that this is 3D printed. Willow Creative, you do amazing work. Next up in the sculpture category is by Bextus, and this is a curia made of ceramics. ตุ๊กตุน Not พี่ only อะ did they make this กระ almost สุนที่ identical หา to ไม่ a curia หา in ไม่ the เจอ game, but they also hid it in a tree, so it's very fitting for a curia. And อ้าว lastly, in the ไอ้นี่อะไร sculpture นะ category, this is วิป by วิป ZPM3 Atlantis, ที่ตัดวิป and they found the ตรง design น้ำอะ of the Cetus เมื่อก่อน wisp, นี้ and หา it was แบบ really cool, and so they created มี a คนเอาไป 3D วางบน model, แม่น้ำจริงด้วย and they actually hung it up in a tree by a lake. ไปเก็บ Very true to form for a wisp, although hard to find. This one looks incredible, and I would absolutely probably steal this อ if อก I ครบ saw it. แล้วว่ะ Moving right along to the props category. This first Wow. one is by Ooh. Magic Thighs. It is a โมเดลคิด crazy กันแบบ kick gun, and all 6 components แล้ว are ต่อ in ได้ด้วยประเด็น ได้ Finally, this is the Tomb Finger, โคตรมัน Haymaker, โคตรเอา Slipstream, ว่ะ Touch Moon, Splat เปลี่ย and นแม็ก Brush เอง finished, and they have plans to build every component seen in the game. So มีเปลี่ยน it's a ด้า lot ม of ด้วย components and a lot of interchangeability, but โคตร it เอา is คิดกั absolutely น incredible. They did it all by hand. It's all painted by them, and I can't wait to ถอดโน้ต see ด้วย more ถอดโน้ต interchangeable ones. I know I มี have ไฟ a treasure ด้วย kick gun of เย my เค own. It's very cool to see all of the different variations. And finally, in the อันนี้ props ใหญ่กว่าเดิม category, อีก this video is by Widescreen John. It is a ไอ้ปืน awesome ที่ compilation เป็น of เผ่า all the อะ Warframe props that they have อืม designed and built so far. I know I have the Vehicle Pack in my office. There's some มีดปอก props มะพร้าว in the live stream room, and I'm sure other people have some as well. And ไอ้นี่มัน Widescreen John อะไร is just ปืนยิงตัวเอง incredible ว่า at ไอ้เนี่ what ย he does, and we're ไม่ always แน่ใจ surprised when จำไม่ he ได้ posts that he's making something and what he's making. ไอ้ And นี่วอ he ล loves to ask people what they want to see for him to make, and he does it. So Widescreen John, ทำขยัน Arcplasmor ทำ next, am I right? And lastly, in the physical art category, we have a category titled Other. And these are a couple of things that didn't quite fit into some other categories, so we just gave them their own. First up, this is by Noxexia. It is a handmade อะไรอะ necklace inspired by their favorite นั่นสิ faction, Solaris United, and their leading lady, Yutiko. It's got copper wire, zip ties, shackle bolt,
all this really awesome stuff that is very Solaris United on brand for them. And I hope you wear this every day because I know I would. And lastly, in our other category, goes to Pyra. This is their Critters of the Plains, a series of paintings depicting every known and yet to be known creature that exists on the plains of Eidolon. We've got the Mergu, we've got the Yogg one, and some creatures that we've shown that haven't seen the light of day yet. But I'm just proud to see Norgmir right in the middle, where he deserves to be because he is the greatest fish of all time. And Pyra, this looks incredible. Your wall is very stylish. จำไม่ได้สัก And อัน here you have it for our ไม่ physical รู้ด้วย art ซ้ำว่ามัน category. คือตัวอะไร We do เห็น have some แมวอยู่ very แวบๆ honorable อะ mentions for each of our categories within physical art. Let's take a look. โมเดล อืม ตุ๊กตาหมา โอ้ย เลโก้ก็มีคูว่าด้วย เคเขาก็สรรหาทำมันเนาะ นะนี่อะไรอ่ะโม เดี๋ยว เด ไอ้ ล อ้วนนี่คืออะไรอ่ะ ชุดเกราะเหรอ เอาซูเปอร์อาร์เมอร์ And we have madeอะไร it วะนะ to the cosplay section of our art show. We are going to start with cosplay, and then we'll show you pet cosplay to end the show. So first, we have our Best in Show winner out of the cosplays that we received. This is by Rosso Fior. And this is a legit, this is them cosplaying as the mother คอส and เพลย์นะ father. เนี่ย They said, since the release of the quest, The Heart of ใช่เหรอ Deimos, this ใช่ character ใช่ immediately sunk into my โค soul. ตรเหมือน It was เขา from หลับ that ตา moment อยู่ that นะ I นั่นน่ะ realized I wanted to do a full-fledged cosplay. I started to buy materials and turn the image into reality. To make this cosplay, I used a variety of materials ranging from อันนี้ polyester คอสเพลย์เหรอ to make a ใช่ necklace, and ผมนึก Ava ว่าปั้น ending เอา with a rope คอสเพล cable ย์ to หน้าเหมือน simulate ปั้น เท่ เลย โคตรเหมือน Now, ปั้นเลยอะ when this was shown to เหมือน me, รูปปั้น when I อะ saw this submission, I thought it was not real. Like, I did not think that this was a real person cosplaying as Mother. And I was absolutely gobsmacked. I was speechless. Everything about she's done the flower, like everything about this เอาว่ะปี is ก่อนหน้า amazing. นี้ Like มี they said, ไอ้ the hair อะไร is นะ rope cables to ไอ้ simulate it อั because ม we บ้า know Mother's got ที่วอล์ก some ที่ great ได้ราง hair วัล going กู on มา too. ทำบอกว่าอวตาร ว่ะ Like perfect to a T. So Rosso Fior, congratulations. ฮะ You have won the Best in เปล่า Show เปล่าไม่มีอะไร trophy. Our next cosplay finalist and the winner of the Clem's Choice Award goes to Disfusional. And they said with some reference assistance, I มา was ใส่แบ able ล to construct a Valaglarius cosplay in just 9 days. This cosplay is a waist-up representation of our solar rail pirate, for she had lots of ไม่แบลนะ sitting พี่ and railjet grinding to tend to. And the photos you see ดู here ตาเขาก่อ show น a work in progress from her ตา day ยึด one ตาโตจัด debut with the light ตา makeup โต and the day จิก two ปากนิดหน่อย pirate fun ทำ that ปาก they จู had with แต่ดู Lady Vladdy and แต่ดูทรง Lightwater ตัว with จริงน่าจะ proper สายฮาร์ด face คอร์ paint. หน่อยๆ And อะ as soon as they reached out to us asking for some reference images, I knew that this was going to be amazing. And Disfusional, you never เจาะจมู disappoint. ก Vala, she looks amazing. You look amazing. I mean, I feel like we referenced you for the หิว for this แล้ว character because you look great, and อะ Vala ไรกิน has ดิพี่ been ก่อน depicted นอน here เดี๋ยว so ค่อยหาอะไร perfectly. กิน And คนต่อ congratulations ไป on the Clem's ที่ Choice Award. Next up, we have the winner of the Solaris Workmanship Award, and it goes to Plexi Winner. Cosplay. This is a completely อ๋อ นี่เคย handmade เห็นแล้ว Titania cosplay by them. It's primarily Ava foam with the wings made out of ทำ vinyl. สวย The จัด organic shapes pose the biggest challenges for them, งาน and เนี้ย this ไหว took อัน them บ้าปี 3 ที่แล้วอีก months to build. And I've seen a little bit of ไอ the อันบ้า progress ปี that ที่ was แล้วหัว happening อันบ้า on โต social ที่ media ผ่าน of this, and it is the final อันนี้ product อันนี้ is คือหัวแบบ incredible. It กำลัง looks ดีแล้ว straight out อัน of นี้ the เขา game, ทำได้แบบ and สุดยอดมาก I mean, นะพี่ I'm so พวก impressed คอส by เพลย์ this, นี่ and คื I อ know เขา a lot of people ของจริง have seen this and are also impressed by it. So มี congratulations ไฟ on อีกต่าง the หาก Solaris Workmanship โอ้ Award, สม because แล้ว clearly ล่ะ 3 ที่ได้ months to build, เอ and a วิน lot เนอ of ร์ work has went into this, and it looks unreal. คือ And เหมือนคือเหมือนจริ lastly, งเลย in ดิ our cosplay ใหญ่จังเลย category, the winner of the Ortis Punny Award goes to Ludius Maximus. And if you have been to any of our เอ้ย physical มา Tenno มา cons, มา or even the digital one last year, you might know this familiar face. นึก It's ถึง not คาเมน Scott, ไรเดอร์ it เฉย is Scott's doppelganger, and he has won the Ortis Punny Award for this video. Let's take a look. With the Sisters of Parvos update. So I wouldn't say
100% of the team is working on what we're showing for TennoCon, and obviously shipping sometime after TennoCon. But yeah, that's the primary focus right now. Great. Anything else come to mind? Any parting words before we do some final prizes and wrap up? อะไรอ่ะ No. Nothing. Nothing. No. Can't wait to see you at TennoCon. And there you have it, the winners of เมื่อกี้คืออะไร our cosplay ไม่รู้ contest as well as the awards. Of course, we do have a couple honorable mentions to show. This is Koji Senpai and Dirkalicious 52. โผล่มาอย่างอ้วน We have arrived at the last category in our community art show and cosplay contest. This is the pet cosplay, a new addition to the show this year, and it did not disappoint. We're going to start it off strong with the winner of the Master Tisoni Award. This goes to Glitches มี Are เป็นสาย Cool. They said my ไก่ partner and I's chickens cosplaying as เอมเบอ various ร์ อะไรครับนี่ And yes, those หัว are ไก่อะโว้ real chickens. Glitches are cool. สงสัย We คงไม่ใช่ teased มี this ประเท on ศเรา Twitter. เอ้ย I ไม่ได้ didn't think มี you ป were ระเทศเรา serious. ที่มองว่าเป็น I หัว don't know ไก่ if I challenge you to actually do this or not, but I mean, you've อะไรวะ impressed เนี่ me ย and everyone with your chicken cosplay, and I mean, of course, you featured Ember, so I'm happy about it. You even showcased the deluxe one, so I love that. Glitches are cool, เอมเบอร์ทุกสกรีนเลย incredible. I mean, หัวไก่ hands down to you. A chicken cosplay? I never thought that we'd have a chicken cosplay. Now, when I say judging เกลียดอะ adorable pet cosplays to find Yeah, oneจับ winner เกลียด is กันเมื่อ difficult, กี้ I am honestly not exaggerating. So here are two incredible honorable mentions: อะไรล่ะนี่ 27 and Bowsy the Schnauz. ใส่ชุดเกราะหมา Before we go, we have a little treat. This is a video by ตู่ก็ Vulcan บอก Props, ฉัน and มา they have ทำอะไร made ที่ the นี่ Verve Redeemer. Let's check it out. เอาหัว 3D ปรินเตอร์ว่ะ อืม นั่งขัดงานสนุกแน่มึง ผมได้มีเครื่องทุนแรงบัตรตบเว้ย เย็ดเก้ สวยนะเนี่ย รีดิมเมอร์ แต่เอาไปเหวี่ยงเล่นไม่ได้นะ แม่งหลุดมาเป็นชิ้นเลยนะ เขาอาจจะ อ้าว ไม่ได้เอามาเหวี่ยงเล่น Visit ให้ตั้งโชว์แค่นั้นเอง warframe.com to download the free STL design file. And if you have a 3D printer, you can learn to build, เอาไปจับ paint, โชว์ and หน่อยก็ไม่ assemble ได้ one of your very บ้า own using a tutorial video provided by Vulcan Props. The Verve Redeemer skin is just one of the many exclusive โล Warframe ส cosmetics กินโล that you กิอัน can นี้ get ก็ with สวยนะ Prime Gaming. So go sign up now. จะต้องเป็นไอ้เนี่ยเด็กทวิตเกม Amazon ใช่พรามอ่ะ And there you have it. We งาน have ฝี reached มือ the end of the TennoCon 2021 Community Art Show and Cosplay Contest. Thank you to everyone who submitted. It was incredibly hard to pick finalists. ใกล้แล้ Such a joy to go ว through all of the อีก art แค่10 นา and ที entries แค่นั้น that you submitted. And thank you for watching this segment. I always enjoy being here and looking through art. But stay tuned because อุ๊ย Tenno Live คนงานหิว 2021 is up next and you do not want to miss it. Bye everyone. My sale, come to my sale. Gotta dump this merch or I go to jail. Just kidding, friend. But seriously, I need to sell this stuff quick. ใกล้แล้วทุกคน อีกนิดเดียว A warrior's world is one of fire. We long to remember the faces of those we love. มีวอร์ที่เรารอมาประมาณ3 ปีได้ Prepare yourself. The day you had hoped would never come is nigh. โลกิพรามแล้วก็ฟรีตัวใหญ่ๆ ไม่ไหวแล้ววะไปหาอะไรกินก่อนนะ เดี๋ยวมา สิ
Hi Tenno, this is a friendly reminder to make sure your Twitch account is linked to your Warframe account so you can receive Twitch drops while watching TennoCon 2021. To link your Twitch account to your Warframe account, go to warframe.com/user and click the sync link to link. Just make sure you're logged into the Warframe account that you want to receive the drops on. This year, for watching throughout the day, you can get a Grineer Gunblade weapon. During Tenno Live, watch for a free Loki Prime. Enjoy TennoCon 2021. Annyeonghaseyo! Hanbab is a Korean PC clan with 2 very detailed rooms to share with us. Oh. This room is meant to be the bridge of a giant Corpus battleship. There are lots of details that tell a story in here, like the Orican door behind a safe behind the captain's chair. The clan's architect points out that there are seats in this battleship for Corpus in many roles, including commander, deputy commander, star chart operations, weapon control, air surveillance, and more. The clan used the room's full capacity to achieve these designs. That's a capacity of 1,600 decorations. This is a giant sentient boss of the clan's design. The clan's lead architect explains, the energy emitted from the back is the power source. When its power cells on both shoulders are destroyed, the boss uses its wings as a shield to restore them. That would not be an easy fight. This boss looks formidable. มาแล้ว Thank you for sharing those masterpieces with us. เมื่อกี้โบน่าจะเห็นโดโจ มาละ โคตรเดือด Now, what better way to wrap up our Warframe Dojo ไม่ใช่ไอ้ tours หุ่นนั่น than นะ with the Dojo of Warframes and more. Let me show you what I mean. Introducing 45 Xbox Clan Sovereign Reign. นะนี่อะไร Lead architect Saskiala has created giant homages to some of her favorite Warframes. นี่ไง For starters, let's take a look at the careful details she included in her Octavia. ออกทีวี What a great homage to the จำชื่อ Octavia มันไม่ได้แล้วเมื่อกี้ We're walking up to Nova now. Not only has Saskiala gotten the shape อัน of นี้ this ดูธรรม Warframe ดา just ไปนิด right, นึง but she's designed the room around her to match Nova's antimatter theme and abilities. This room has been designed to make it look like Ivara is floating มัน underwater. น่ากลัว นี่อะไรอ่ะ Such a great use of moving ต้องบอกว่าไอวาร่า And now we're ไอ้วา transported คิ to วา Fortuna to enjoy a วาเคียว Valkyr แน่นอน creation. Not only is the detail on that huge Valkyr sculpture amazing, but the detail in her Fortuna recreation is amazing too. Thanks for joining me for the TennoCon 2021 Dojo Showcase. Every dojo that we toured today is up on its platform star chart for the next week. There's so much more to see from each clan, so please go for a tour yourself and let those Tenno know how much we appreciate their designs. Tenno Live is coming up next, so stay tuned. You're not going to want to miss it. ไอที่เราเห็นไปทั้งหมดเนี่ยไอโดโจที่เราเห็นไปทั้งหมด ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยอ่ะ มันจะถูกอัพเข้ามาในเกมในสัปดาห์หน้าเขาบอกอย่างนั้นนะ Hi, it's Megan again, and I'm back with another friendly reminder to relink your Twitch account to your Warframe account if you have not done so since the launch of Twitch Drops 2.0 back in February 2021. This is very important for receiving drops as well as giving drops as a streamer. A relink must happen if you have not already done so. Go to warframe.com/user and choose to unlink your account and then relink it. It's simple. Hope you're enjoying the show. Welcome, friends. Buy my merch while it's hot. I'm desperate to sell all this stuff today. For อีก no 5 นาที particular reason. Don't you know there's a คน sale going on? เยอะขึ้น And that it's incredible? อันนี้อีกแล้วล่ะ ทำไมจู่ๆเสียงมันก็ดังขึ้นวะ
เซิร์ฟกำลังจะบินทำจริงเซิร์ฟจะบินอีกแล้วเหรอ งานโฆษณาก็มา เอาว่านับ เอา เวลาถอย เอา หลัง นับ ด้ เว วย ลามีการนับเวลาถอยหลังด้วยว่าวัตเตอร์อยากกินอะไรที่มันแบบคล้ายๆกับสตรอเบอรี่ไม่ก็ช็อกโกแลตเขาจ่ายมาแล้ว ต้องโฆษณาให้เขาหน่อย ดูมันตั้งนานเพิ่งโฆษณาเลยนะ เราจะนั่งดูตัวเลขถอยหลังไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะดิดนิ้วโป๊ะแล้วเราก็จะหลับคึกสรุปไม่ได้ดู อยากรู้ว่ามันจะเปิดด้วยอะไรอ่ะ ใช่ไหม อุ้ยเราโบว่านะ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดให้เรียงนะ ไออะไรอ่ะ ไอเนี่ย ไอที่มันเป็นพาราดอกอ่ะ ว่ะเงียบเลยอะ เงียบ ไม่ได้พูด เงียบ ถึง ปี๊ เลย บ ไม่จริงๆไม่มี เพราะว่าพาราดอกมันน่าจะมาก่อนนิววอร์นะ เอาจริงๆแล้วนะ ก็คราวก่อนที่เราดูกันน่ะไอ้ที่แบบทำให้เราว้าวกัน ก็มีพาราดอกใช่ไหม แล้วตามด้วยไอ้เรียวแจ็คเฮ้ยไม่ดิ ไม่เดี๋ยวแจ็คมันมาก่อนนี่ ปีที่แล้วก็น่าจะมีแค่พาราดอกว่าที่ว้าว คืออยากรู้ว่าไอ้พาราดูวลีพาราดอกกับนิววอร์อันไหนจะมาก่อนกัน อ๋อพาราดอกไอ้นี่โบไอโอเพนเวิลด์ดาวล่าสุดอะ ยามอสอะนะ จำไม่ได้แล้วแฮะ เพราะว่าฟอร์จูน่ามาพร้อมกับเรียวแจ็คใช่ไหมล่ะ ใช่ อันที่แล้วก็ไอพาราดอกกับเดียมอส อ้าวงั้นนิววอร์ก็ดูวลีพาราดอกนิววอร์นิววอร์ก็มาพร้อมกับดูวลีพาราดอกอะดิ ก็เป็นไปได้ เปิดตัวคู่อย่างเงี้ย ระยะ เปิดตัวคู่แต่จะมาเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เกมเพลย์ต้องมาวันเนี้ยถ้ามานิดเดียวโกรธ ไม่พี่รู้แล้วมันเปิดด้วยอะไร เปิดด้วยอะไร มันเปิดด้วยไอ้วิธีการทำดาบของไอ้นั่นอะไอ้รีดิเมอร์ไอ้สวิตช์ไทม์เมื่อกี้เนี่ย ไม่ เพราะอะไรได้หรอ ก็เพราะมันเพิ่งอัพคลิปไปเมื่อ11 นาทีที่แล้วยังไงล่ะ มาแล้วดีมันประกอบร่างเป็นอะไรนะ นาธา 33 วิอะเวลาตรงกันปะเนี่ย 30 29 28 27 26ตรงปะ ไม่ตรง ของพี่22 21 โอเค 9
พี่แอดทำไมพี่แอดทำอย่างนี้ล่ะ พี่มาจากอนาคตนะโบ EK อนาคต1 วิอะนะ ใช่ 10 มาแล้ว 9 8 6 7 5 6 4 3 ทำไมเราต่างกันวิเดียวอะ ศูนย์ เซิร์ฟล่มไปแล้ว เซิร์ฟเฟรมล่มไปแล้วเฮ้ย อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าวกูนึกว่าจะเปิดด้วยนี่ปะโถ นี่ไงกลับมาชุดเดิมแล้ว Whoa, it's happening. It's live over here. ดูดิบ้านเขานั่งกันชิดติดแนบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองมีคนจามสักคนหนึ่งดิ อะชิว Sheldon already has her arm around me. Yeah. There you go. Back to old times. Taking advantage of the vaccine. Yes. Now, rest assured, if you're having server issues, our team is on it. We are working on it. There is เขาบอกว่าไอเซิร์ฟเวอร์อ่ะเขากำลังทำอยู่นะ มันแก้ไม่ได้ มันช่วยไม่ได้จริงๆ คนดูจะ400,000แล้วบูขาดแค่3 ล้านเอง It's a very busy time for Warframe players. I think they've been looking forward to this to the point where all our projections for all things have kind of everything's been blown exploded. away. So that's good. But welcome to TennoCon. Hi guys, how's it going? It's so good to be back together I know, again. this is great. This is awesome. We didn't even do this last year. No, we didn't do this last year. No. It's been last year, but it was all separate. spread out. Yeah, this is great. This is great to be here. Yeah, we are so excited to be doing our 6th TennoCon. I'm just gonna check on the servers Yeah. here a Steve's little going to bit. do real-time server updates. I'll tell you all watching. Thank you so much for coming to our 6th TennoCon, 2nd digital TennoCon. My name is Rebecca. I'll be running the show. I got Sheldon. What's up? Hey, how's it going, guys? And Jeff, are you here to talk about some art and stuff? A little bit of that. Yeah. And then Steve's our server technician. I'm not. I'm just watching. Server Everyone technician. else work very hard. And then- Thanks for tuning in, and it's great to see you all in chat. And hi, Scott. Did you see the cosplay of you? I missed it. I was having my 400,000ไปแล้วครับ pre-stream จังหวะนี้ stream. Pre-stream. was. That's good. We got the I missed ears. it, so I'm gonna have to find it on ยัง Reddit ป or ก something. ติอยู่เลยยังเคยัง And ป I กติ understand อยู่ you เฉ have ย a เลย bingo card of someone else's that you might want to. I didn't pull it up though. A couple of people are playing. You can barely hear me. Drinking game, Do I need to bingo. talk louder? Interesting. I'm louder. All right. Well, hopefully I'm all right. But we have a I think there was clipboard of. PvP in there. There was raids. There was my truck, and There was a lot of good there stuff. was a in lot of there. ไม่ good ส stuff. กอต I think เงียบ I should ไป get 'em แล้ว started. เปิดคลิป Yeah, there มา are a เดี๋ยวนี้ couple. For anyone who made a bingo ทุก card. คนเงียบแล้วเปิดคลิป We do มา have เดี๋ยว a whole bunch นี้ of stuff to get through tonight. You are here because we หยิบ have invited you to our เมาส์กับคีย์บอร์ดขึ้นมา to talk about the new war. So throughout this stream, I'll give you a little bit of an agenda of what we're going to do. We're going to start with housekeeping, which is going through all our lovely sponsors, doing some prizes for lucky viewers at home. So luckiest of the bunch, because I think there's a lot of people wanting. These are probably the worst odds for a giveaway ever, but they're our best prizes ever. Someone's still gonna win. Someone's still going to win. We're going to talk, of course, about the ดู charity หน้าส component ตีฟดู here เปล่ง for ปลั่ง our เนอะ TennoCon events. And then we're going to get to the dev build fun. ช่วงห So ลัง this มา is วอล all เฟรม live. ไม่ค่อยมีคอนเทนต์มันก็เลยนี่ We're ก็เลย doing ไม่ it ค่อย live มีอะไรท today. Yep. Now, As usual. it would be at this time that I do encourage you that, we do have a relay component here, but as the server issues are getting resolved, just know that we will be planning for something like that. Yeah, we just broke all our concurrency records, so I think the server is having a difficult time, and the teams are working basically since 11 this morning, I think. So bear with us. If that completely continues to crash and burn, you at least get to watch a really cool show. We're going to be showing really cool stuff. จะหลับแล้วใจเย็นๆคุณพิงค์พายอีกนิดเดียวเราก็จะได้รู้แล้ว Really cool stuff? I think we are. Yeah, don't worry, I don't think we worry, are. don't worry. We're nervous enough. It must mean Yeah. it's got to be somewhat cool. Yes, and I think Jeff's worried it's not. เราจะ cool. อยู่เป็นเพื่อนคุณ Jeff woke up at 3 a.m. He's like, "Is it cool enough?" Yeah. Oh, I had concerns. อะไรดรอปอะไรดรอปเหรอเคาน์เตอร์ That's just the every year. yeah, that's the self-doubting I can't artist. wait. But if you're in the relay, stay in there. If it's going up Oh, and yeah. down, the team has been working hard today on getting low-key. that stabilized for you and maybe spinning up extra capacity. And if it doesn't work, accept our apologies. But we're here for the next hour to show you awesome stuff that the whole team has been working really hard on this year. Yes, yeah. It's feels good to be back in the dev stream coach. I was And worried. it's I was gonna 2019, right? It's Is that the year? 2019, Tenno. Don't let the calendar It's fool 2019, you. so it's cool. Yeah, the year is 2019. We are all but time compliant. You know what? There was a People are saying the servers are coming back.
If you're in an empty relay, that does mean your relay is probably restarting and coming back. Sorry, I'm just reacting. Check, go ahead. That's fine. It's live. It's proof that it's live. Yep. All right. We're going to do some sponsor acknowledgements, of course. Oh, actually. Whoa. I'm just jumping right ahead here. Redeemer. This is Vulcan Props, who are an awesome group, made this here Verve Redeemer skin, which everyone can actually get in game with their Prime Gaming. Your color คือมัน coordinated. ใหญ่มากเลยนะ นั่นน่ะสิ ลองเทียบกับไอ้วอลเฟรมที่อยู่ข้างหลังก็ได้นะ So, sorry, I got really excited about that, so we're just going to show that off Redeemer right away. ที่ไม่ตรง This สเกล is, นั่นแหละ actually, you can make it at home too. If you have a 3D โอ้โห printer, คนถือยังมือ ถือมือ it's สั่น heavy. I know. This If you is have a 3D printer and just a little bit of resin, you can. You don't need too much. Just a little bit of resin. Look how big that weapon is. Yeah. It's so cool. Yeah, this is coming to Prime Gaming July 20th, so you can get the Redeemer Verve skin, and it is a awesome. If you're a hobbyist 3D printer, or maybe even. Not hobbyist. Not hobbyist, because that's open, and they're professionals. So, intermediate level. Intermediate, whatever it may be. We are going to also be doing some prizes, like I mentioned. We have some PCs. We have an Omen giveaway set, and of course, Zydax built some pretty มีของแจก sweet, ด้วย PCs, ปี some เนี้ย AMD gear inside that we're going to give away. And because it's 10 AMD plat, so someone's going to win 1,000 platinum, All right. which is 100,000. I was gonna say. 1,000. That's not 1,000. power. That's We need more. 100,000. We're It's gonna 100 platinum. rookie numbers. We're going up. Pump them up. And because all things TennoCon this year are toward the new war, we are going to reveal the mystery poster that was on our merch store. This is something that we worked on. Dan Mumford has done the art for the TennoCon 2021, the New War mystery poster here. Dan Mumford is an amazing artist. You can check out all his อะไรครับ work เนี่ย and you can grab these for yourself. There is a limited run, I believe, so make sure you check out the details on the merch store, and you can take a look at what looks to be a very serious scene. Well, they're kind of tiling, so you could get both. You could get and both. kind of set them against each other. I like I think it. that would be cool. I'm leaning, I think, towards regular because I think the purple, I think, is kind of more. I like the variant. You like the variant? I like the variant. You're more with the yellow. Okay, all right, that's cool. You don't get one, so it doesn't matter. I can get on the merch store. You can order it right now. Man, I tried to Good get luck. a floof. เขากินอะไร you เขา didn't กิน get one. เบียร์แน่เลย ใช่ เขากินเบียร์แน่ๆเลย That's okay. Congrats, Sheldon. Perfect. Someone just said they would cry if they got the 100,000. So let's Make some let's players hope it cry down. I want to make you today. cry. We want to make you cry. All right. We also are going to be talking about. Oh, man. So many things. Well, we're going to do some giveaways. So I'm let's thinking. get กำลังจะพูด Yeah, we're gonna, อะไรอ่ะกำลัง oh, จะ we แจ can ก give ข away อง a computer. Let's do it. Giveaway computer. This Giveaway is built by Zydax. It is an AMD computer. We're going to do a giveaway right now. They're hard to get. I know. Come by these I days, know. right? Yeah, Computers weird. are- I Don't can't- use this for Bitcoin mining. This is the standard one. This computer is going to be given away to just a Twitch viewer. All you need to do is be logged in, and we'll see who the winner is. Let me get a computer. I think that's what. Yeah. Who wants it? We're giving away a computer. The winner. Oh, And the winner is. Oh, it's down here. I can see it though. I can see it too. The winner, built by a Zydax Ultra Player X. Oh, what a fitting name! Yeah, Congratulations. Now you really will be. You have won our PC provided by AMD, built by Zydax. This is a wonderful PC for you to maybe play Warframe on. You know, That's awesome. could be a game you choose. We like it. You need to message us. We can't send it to you right away because we need it for servers. Yeah, we need it. But when that's over, you can have it. Yeah. Okay, lightly used. Lightly used. It's very lightly used. It's fine. There's no worries there. And you do need to message us your account information in a whisper. Send it to us privately, and we'll get your mailing information from that point on. Next up, we're going to do a giveaway as well. We're going to do one of the Omen PC peripheral bundles. So น่า if จะ you find แจก yourself ค only อม having ปะ a tower and ไม่ monitor รู้ and you ว่ะ keep like smashing the monitor เมื่ thinking อกี้ฟัง you ไม่ can ทัน touch the screen. Or you smash the keyboard. Or like you weใครได้ did ยกกี่ during ยั our ง dry run today. เรายัง Yeah, she's เราน่าจะยัง And Jeff and I will be handing it to her. Yeah. Like an empress. Yes. I kind of think you set this up. I know. I don't know. We are going to do a Omen peripheral bundle right now. Let's All see. right, let's do it. Omen Phantom Bundle Our น่าจะเป็นเซตอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่เคยได้แก่ไอ้ของพวกนี้เลย โอ้อย่าได้หวัง I like it. Yeah, I like it. Lots of numbers in our. A lot of fours and fives. That's awesome. The winner is Sonic 5445554. ไม่เสียงอยู่ดีๆทั้งเน่งดังจิบหายเลย Omen PC peripheral gaming bundle. Congratulations. Let's do the next peripheral bundle. Okay. Okay. I'm feeling very. Everyone's a right winner. through these. I'm letting them get the server issues out of the way. Yeah. You Oh, know? I like it. So, you know, I gotta. Stalling game. I gotta- like it. Yeah.
All right, So our we'll just winner. start giving away stuff until they fix them. Our winner is Solitary Geek. Congratulations, Solitary Geek. Solitary Geek. You อัน have นี้ won. คืออะไรอ่ะเขาแจกอะไรวะนะ Yes, sponsored by Omen. There's Congratulations. only one way to geek. You won. Solitarily. โอ You did it. เม You น got a message อะไร us แบนเดิล again. แบน Your เดิล shipping information. Where would you like the Nice. physical items sent? That is very important. And yeah, why don't we take a look at ดูตอบมัน high-end การันตีครับ PC. หรือไม่การันตีผมพอดีผมไม่ทราบ That was a regular. It was a low end. We did คื a อผม standard คือ PC. คือเรา Sorry คือ about เรา the ต้อง standard รี PC. รีลิง Yeah. แล้วก็มานั่งดูให้ครบ30 นาทีถึงจะได้ High-end PC. This is a killer PC. It's better than my home one, so I hope I win. And AMD and Zydax have put this AMD together. High End PC Build เหรอ Paddy Bot. Paddy คืออะไรวะ Bot. PADIBOTT. You on Twitch have won the high-end gaming PC. Thanks to our friends at AMD and Zydax for putting this together. You are about to make someone a very happy gamer. They can play games like Warframe on it. That would be ideal. You don't have to, but could be good. Yep. Good. What's any I update was on gonna say, how's everything with the port, Steve? Can I kick things off? There's not a lot of optimism. ตอบต้องดูในทวิตเท่านั้นนะครับผม So I think we might just have to keep giving away thank PC. you ครับเธอ Next PC is my personal PC. Yeah, I mean, I have one at home. I It's have a a little PC, you can slightly have used. And it's Making Warframe with it for ดูใน Twitch เท่านั้นนะ It's fine. No, but we will of ผม course ว่า do นี่ Power ผมก Plat ด now. That กด means รับ this is the กดรับได้แล้ว 100,000. This is the biggest plat prize. มันกดรับในดรอปได้เลยนี่ ของกูยังอยู่ที่ 30% อยู่เลย But I think you could do quite a bit. Yeah. Wait, who's the winner? The winner, we're แต่ผม running ได้ at คืนแล้ว 100,000 เหลือ platinum. แค่ For the Steam. Oh, Steam Deck. เหลือ I don't แค่ even have a Steam Deck. โลกิ เหลือแค่โลกิ 100,000 platinum. เหมือนกัน 100,000 platinum. โลกิได้ Slenish. 36% Slenish. That's a Hey, cool way to name. go, yeah. มัน Slenish, ขึ้น you กัน won. How ยัง do ไง they claim นะ each other? This is your moment. They message us with their in-game name อ๋อ and their address. ขึ้น No, รา we คา don't need ละ a mailing address. It's 40% digital. Oh, okay. It's Social insurance? No. I'm not sure. You just tell us. We'll give it to you. 40% เหมือนกัน Your vaccine passport? Yeah. เขาฉีดวัคซีนกันครบแล้วอะคิดดู คิดดู อย่าให้ต้องเดือด อย่าให้ต้องเดือด Grand prize. เฮ้ย Somebody win a PC. We're actually out of PCs to give away. That was a joke. We got no more. Unless. And the PCs we gave away are the relay servers. Yep. We didn't think that through, did we? No, we 'Cause didn't. kind of A need big them mistake. Right We now. do need A big them. mistake. I don't know. It seems like maybe Glenn and Megan have some kind of idea figured เอา out. ให้น้องชาย Yeah. Okay. ท All right, ำบ I ท like ดี the กว่า ideas, so that sounds good. But anyway, we are going to now, of course, talk about the charity component to TennoCon. So if you go to no, we're not going to say that. I don't want to send people there. It is just a redirect. It's just a redirect link. Just so keep watching here. Yeah, keep watching. Do not here. change Don't go to your our website. browser to เฮี anything. ยซื้อ Don't go to our website. อาหาร No, คนมาร้อยกว่า we are ร้อย always กว่า happy จาน to ไม่ต้อง partner ฟัง with a local charity in Canada, and this year we're partnering with Unity Project, who are เขา right คุย here ถึงไหน in แล้ว London, เนี่ย Ontario, dealing with homelessness for people affected by homelessness of all genders in the community, and we want to make sure that we're able to pay it forward with TennoCon. And this is our 6th TennoCon, and with this, It's one of the best parts. I It's know. so cool that we get to do We've this. actually broken the grand, like as an organization. ผม over อยู่ในรีเลย์ แล้ว $600 แต่ million ไม่มีคนใน to รีเลย์ local เป็นไรไหม joints, ครับ local จะได้ charities. สกินปืน And ไหม this year, you know, อ๋อ just เมื่อกี้ to เขา make แจ้ง us ว่า with our donation กำลัง to Unity ปรับ Project, เขาเรียกว่าอะไรนะ $200,000 ทำให้เซิร์ฟเวอร์มันเสถียรอยู่ thank ถ้า you เกิด to Unity ไม่เห็น Project คนใน for รีเลย์ everything ก็ in the community. ไม่เป็นไร แต่ลองเข้าออกใหม่ก็ได้ไม่ So this has been ก็ไม่เสียหาย just fundamentally a beautiful thing that they do, the team at Unity งั้น Project. ก็เหมือน and we คราว are so ที่แล้ว grateful ที่ to แจ be ก able ทุกคน to pay for it and help out over in สักพักไม่แจกทุกคน Yeah, it is a wonderful thing. So Great. yeah, I'm very happy. Thank you to everyone there and get involved. And we get to. Getting emotional. I am. It's really great. It's a big deal. It is a big Yeah, deal. totally. It's been very, Glad. very lovely to be able to do this. And of course, big thanks to everyone at Digital Extremes as well, the dev team. Oh yeah, thanks everybody for all your hard work to get us here. We can't wait to show everything. I know we've done a little housekeeping, but we're going to get into the show and show all your great work soon. Yeah. Now, before we get into the show, I just want to check in, see how everything's going. Yeah. I mean, can you kind of talk for another 3 or 4 hours, and we could and then start the show? There are so many topics I could talk about for that long. I think ลี we ลา wanted to have, จะเสร็จ Megan กี่โมง the ถามก่อน relays to show ห้าม kind of จะ whatever ตี we're ห้าแล้วนะ experiencing. อย่า I think we have อย่า to ให้ do ต้อง something ฟาด different for that. So
We have a plan. So we don't have a plan. Oh. We're doing it live. Yay! Okay. So Nice. Okay. I think we might want to just sort of move on Okay. and just kind of continue. Great. Yeah. All right. So the art. As far as I understand, but I'll be right back actually. I love it. ลุกไปไหนแล้ววะนั่น This น่ะ is real. This This is is CPR on the hamsters. yeah. This is the chaos. ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสกินหรือปืนใหม่อะ Now we- ไม่ได้มอง What เหมือ are น we กัน going to show though? How should we start this? Well, there's a couple things I think. น่า we จะ should เป็น talk ปื about น the นะ art panel. You were able to show, you know, Prime Warframe. Yeah. อ้าว Yeah, ส it was ตีฟ pretty ลุกไปไหน cool แล้วล่ะ actually. And น่า we จะ got เป็น to bring back one maintenance family member to server help อะไรสักอย่างหนึ่ง long-term players. มีปัญหาแหละสตีฟลุกไปแล้ว ใช่ Who was one of the original dev members when we started Warframe. Absolutely. First art director on the project. Yep. Super close friend and just reached out. And โลกิมาลงหมอนเลยครับ What are you doing? He's like, "Actually, I wouldn't mind." อะไรครับนั่น Trying to Knight is Prime. And Ooh. so, yeah. So he designed it. You spoiled it or showed it on the art panel. Well, I like to make sure for the art panel. อ๋อ Typically วิทยุ when ต we กแล้ว do ไอ้ Tenno เขาเรียกแล้วไวเลสตก Sheldon's usually doing. No, that was me. No, we're That was good. me. It was just It's me. Scott. It's It was fine. Scott. It's me. Yeah, เหน็บ usually เหมือนคนอื่นก็ไม่ได้ไง Sheldon's doing like a ปิด co-panel at the same time I do an art panel. That's true. So I usually try to Steal all the thunder. steal all the thunder. Yeah. ดาบปืนใหม่ครับ Showing a prime is usually a good way to do that. So I think we got to see it on the art panel, but of course with Warframe you คิด want เหมื to อน see กันเลย art ครับ that we make in Mike is a legend, absolutely true. You want to see the art we make in game, and I think we can show you Knight is Prime in game in just a second here, because he looks beautiful, and when it comes to his mutation stacks, เดี๋ยว and นะ stuff, people are really going to want to take. มัน a จะ look. โชว์ในรัฐพาม Not yet, Dean. Let me แบบ just, อินเกม All right, Dean, why don't you come on over? All players who เดี๋ยว have a เนี่ย fashion นี่ flag ไง that you must นี่ have ไง your scanner out to take a ไม่ look ต้องรอ at ขนาด what นั้น it is. สิ This นะ is Knight is Prime in game. You can go แปลก between his เยเค stacks here, and you can check it out. ยึกยึก So ยึก once ยึก you ยึก build ยึ your กยึก stacks up, ยึ you ก can have your ทำไม Knight มัน is มี Prime น้ำอะไร looking มึกเด็ก extra เด็ก tentacly. It's beautifully animated, beautifully arted, and I can tell I'm boring Sheldon. So unfortunately, นี่ไงยีที่อยากได้อะ มันก็ไม่สวยอยู่ดีอ่ะ จริง มันไม่ใช่แบบหนวดที่แบบเลื้อยตามตัว we can. It's kind of typical. It is typical. I was I gonna mean, say. what are you showing? You're showing like the plains of Iowa. มันไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้เลย Like, no, this is รู้สึก cool. แปลก And somehow you've managed to join my squad. แขนก็ใหญ่ Yeah. Oh, my 2dev account managed to join your account. Would you say? So you're sitting there. แต่ and พี่ you ว่า join นะ my account. ทรงในดัดเก่าเลยไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เขาคง ใช่ เขาคงจะเอา Maybe there's อัน a เนี้ย way เนี่ย I did join your How account. ไม่ could เปลี่ย you น have แล้ว joined ล่ะ my account? How could I have done แต่ประเด็นคือสกิลอะมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า How could I have done this? น่าจะเปลี่ยนอยู่นะ Well, ขนาดไอตัวลูก well, let me tell you. ไอ้นั่น Let me ยังเป show ลี่ยน you. เลย Let me see if I can pop this up. What the Here. วอลเฟมโมบาย So not only do we จะ have ยิงอย่างไร full experience on mobile, but กลายเป็นว่า cross-play as well. โบอย่าว่าแต่จะยิงอย่างไรเลย มัน Is running fully. จะกระโดดสไลด์ยังไง Let's take a look at เดี๋ยว that นะ มันเล่น teal- คู่กับแพลตฟอร์มได้ด้วย Don't you guys love my color scheme? I don't know if I No, love. I I don't don't The think color I- I don't- scheme. What do you mean? is Right, awful. yeah, yeah. This is Mesa But I mean, I Prime. guess ก็เยี่ยแล้ว Best possible light. ก็เฮียแล้วอันเนี้ยก็เฮียแล้ว ก็เยี่ยแล้ว โทรศัพท์กูพังแน่ Look how But beautiful this looks. Look at โบ that. โบ Look at โบ that คือ light. iPad มาไม่ใช่เหรอ ๆiPad ว่ะ it's not just เอาเปลี่ยนใหม่ทัน mobile ไหม to ครับ PC crossplay. ไม่ I'm ทัน ประเด็นคือมันเล่น inviting everyone. ไอ้นี่ I'm ได้ inviting เอาว่ะพี่ Megan พี่ก็นี่ไง on พี่ her ก็ PlayStation สองตัว account. ไงแบบ Here comes Megan. Here comes Megan. I am inviting DE ตัว Steve ตัวหนึ่ง on his ตัวหนึ่งเป็น Switch ตัวพา account. ฟาร์มอีกตัวหนึ่งแบบตัวถือ I am อะไร here. อย่างเงี้ย เดี๋ยว Shoes here, baby. เดี๋ยวนะ We คอร์ส are here. คอร์สแพลตฟอร์มเหรอ I see Sheldon's ใช่ beautiful ก็บอก Mesa อยู่ Prime. ไม่ใช่เหรอ พี่เพิ่ง I สังเกต see เหรอ Megan's beautiful เออ PlayStation เนี่ย and ไอ้เหี้ย คอร์สแพลตฟอร์ม Hello. มือถือ And, you know, Get a little wave it's in gonna here. it's a beautiful แต่ thing. So ไอ้ที่หนักสุดคือมือถือนี่แหละ I'm kidding. เหี้ยมือถือ Wait for me, guys. I'm loading. ภาพ Alright. ภาพเท่ากับ So ไอ้นี่เลย Very colorful ship. Get in here. Yes, you do. You're missing it. So we have a incredible. We are แต่ so ภาพของคอม honored จะ to ส say วย that กว่า our dev ปะ team has been เอ working อ super มั้ง hard on supporting crossplay. พี่รู้สึกว่าภาพในคอมมันเข้มกว่า And everyone is สี here. All right, well, you guys are ดีเทล all อะไร right. เท็กเจอร์ Xbox มันดู สวิตช์ So
โอ้โหมาให้หมดจ้ะ Full squad. แล้วประเด็น Uh-oh. ก็คือโอ้ยมือ We are so happy to bring crossplay. Everyone's here. We have DE Steve here ก็ on จริง Switch. นะจะเล่นได้สักกี่ชั่วโมงกันเชียว ใช่ แค่ล่าไอดอลลอนกูว่าน่าจะอยู่ดีโทรศัพท์ก็เด้งแอปเด้งเฮลมีแอปเด้ง Turn it on. Just give me a sec here. Seems to be on. พี่ว่านะไอ้โทรศัพท์อะเซ็นบังคับเนี่ย Excalibur's ดู gonna ก็ join รู้ the แหละ คอร์สแพลตฟอร์มว่ะ There's that beautiful man. ข่าวใหม่ Played on the same account. Yeah, here we go. Now, Here we go, baby. so does that mean your account เล่นกับ went พวก from แพลต one ฟอร์ม platform พ to วกนี้ another? It did. This is ทุก cross. แพลตฟอร์ม Cross save. แต่จริงๆวอลเฟรมมันไม่ได้สู้กันไง มันไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องไอ้จะคอร์สแพลตฟอร์มหรอก Oh, here comes 2dev. น่าเป็นปัญหาที่อินเทอร์เน็ตมากกว่า จริงโฮสต์อะไรก็ได้โบห้ามเป็นโฮสต์ This นี่ is เขาอาจ probably จะ the แก้ก็ได้ scariest part of แก้ใหม่ the แล้วก็ได้ day, and it. Oh, here we are. Here we are. We're How all would here. people react? Yeah. And he's Julia- back. Okay, last one of the horns is the worst platform to play Warframe แล้วโทรศัพท์กูหายไปไหน I win. Inferior platform. Chaos, pain, and chaos. But we have. This is what our dev team is working on in development. Is cross. Well, Warframe on mobile, cross play and cross save are all Oh, I'm being shocked. I'm being shocked. Stop running our demo. They're gonna run the demo. All right, this is in development. Take a look at this เฮ้ย trailer. มาแล้วอ้าวไม่ใช่ อันนี้คอร์สแพลตฟอร์มเทเลอร์หรือเปล่า ใช่ Xbox Xbox PS4 Nintendo เยเค สีแม่งบอกตามตัวเลย with anyone Warframe cosplay and cross save in development โมบายไปไหนอะ โมบายหาย Okay. มันได้แค่4 คนเนี่ยต่อไปเทรดแพทข้ามแพลตฟอร์มได้แล้วเยี่ยมเลย เล่นบนสวิตจะลงกลุ่มได้ ไม่งั้นเล่น PC ไปล็อกอิน PS4 ได้แล้วสินะ Everyone's gonna get to ไล play. โนเอ็ดบอก จะทำอย่างนั้นได้เหรอ ไม่รู้สิ เพราะว่าอะไรเพราะว่า The dream. It really is the อัปเดต dream, มันไม่ได้ and, อัปเดต you know, พร้อม it's กัน in นี่สิ development. You can see it here on ใช่สิ Tenno Live that we are so happy to be able to, you know, อ๋ออาจจะต้อง trial อั run ป it, เด give ต it a พร้อ go, มกัน see everyone playing with everyone everywhere, moving accounts. It has really been, I think, the biggest request อย่างน้อย I've เขาก็ ever ต้องใช้ received from the ฐานข้อมูล community เดียวกันใน ever. การเรียก And you know, it's we'll have more เรียก information ID at a นั้ later น date. ๆมา We're just showing you ผม like ว่ายาก the อยู่ dev นิดห stuff น่อยนะ is working. We're working. แต่ก็ต้องดูอะแหละว่าเขาจะ We ยังไง took down an Eidolon last night when we were We testing ด แต่ it. ถ้าเกิดมัน So ทำข it นาด was นี้ really แล้วก็ exciting. หยุดเขาไม่อยู่กันแล้วล่ะจริง Very ได้ fresh. ยุนไม่อยู่แล้วไอ้ Very เหี้ย fresh out of the ไปโทรศัพท์ เราภาพก็ Finally get to ภาพก็ไม่ได้ว่าไก่กาเลย เอ นะ อ ไม่ได้ว่าไก่กานะจ๊ะ So now ภาพสวย at นั่ this นน่ะ point in you know แต่ประเด็น Tenno คือจะเล่น Live, a lot of people are going to be มือ looking จะ for พองว่า information on the new war, and we did of course have a couple things เครื่อง planned, น่าจะ but ร้อน realized อ่ะ I จ don't ริงๆนะจังหวะ necessarily นั้น want น่ะ to commit to those right แค่ now โหลด for เข้าเกมแล้ว positions we should เข้าหน้า discuss. ล็อกอินแม่งเครื่องร้อนแน่ What do you think? Yeah, I don't know what the state of the relay was. There Oh, was yeah, we a- got sidetracked There by was our- I wanted to run over and join on my Switch, so I got sidetracked there. Now, if you didn't get anything, you know, from the drops or the relays or stuff, we will be doing a full review to make sure everything gets handled. There's not going to be a concern in my mind that you won't get what we said you would get. So do not worry at all. That's right. We We'll will take care of you. absolutely We will take care of you. Yep. It's not going to be a scenario where you came here for low-key prime, Oh, you didn't wow. get it, you'll get it. We'll take care of everything. เวล9ได้9สกิลละ I'm going to be doing some live chat reading now to see how everyone's cross-play, เดี๋ยวก็หมด วิ่งมาพี่ Finally works. ใช่ ๆ ในโซลขับจะมีคนเล่นเหรอครับ นั่นน่ะสิครับ แรกๆครับพี่ It's แรก like, like I said, we were taking on อาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อย I think you did most of the work, actually. Who, me? หลังๆมาพี่จะลองนิดหน่อย That is incorrect. กับการไม่ออกสกิลของมันเลย It was all Oh, I right. take down แรกๆมันออก เอา ส จ กิล ริงๆอะระเบิดไอ้โทรศัพท์ระเบิดแน่นอนบอกเลย Yeah, no, you're right. I did. แน่ๆ โท อะ รศัพท์อาจจะระ That เบิด is not true. All right, well, Someone said these guys drink กิน beer. เบียร์อะไรหรอก yes. เพราะฉะนั้น ดีเหรอ Well, อย่าหา I think we ท should talk about the new war. ำอย่าหา This is ท something that, you ฝ know, รั่ง we นี่ชอบ have กิน been อาซา working ฮีเหมือน towards กัน and นะ working on, and then ำแค่ทุกความ some แค่ทุกวันนี้ circumstances outside our control ควันก็จะขึ้นอยู่แล้วโทรศัพท์ทอดไข่ดาวได้เลยมั้ง to do this type of ก็ development. จริง But it seems that we've
finally got ourselves in a situation where we can talk about it. Yeah, I think it took us a little while to get our bearings under us and under the remote work, and then finding a safe way to come back to the studio. สวัสดีคุณ Lion has no name ด้วยนะครับผม But ขอบ yeah, คุณที่กด we've follow been, I think follow ครับ what Steve was alluding to making fun of me for waking up insecure last night. I think I just know the pressure on us to deliver this. There's a lot of expectations. ส่วนมาก our คนที่เข้า expectations มาดู behind เขาก็ the อยู่ war, ใน so I ใน really YouTube hope นะของพี่อะ ไม่หรอกโบพี่ว่านะ อืม So I'm very proud of it. เป็นเปิดตัวไอ้นั่นน่ะไอ้คอร์สแพลตฟอร์มแล้วก็เทนโดแล้วก็นิวอลไม่มีพาราดอก Which is to say, we're going to be doing a live gameplay demo of the new war. Indeed. And what you see here is, it's the quest. Yep. It's gonna be the real thing. Yep. Yeah. And Yeah, this is a committed single-player quest that kind of finishes. The พับจีเขาก็ทำนอนได้ใจทุกคน หัวใจทุกคนเลยล่ะพับจีเขาทำได้ Call of Duty ก็มาแล้วก็เอาซี่ Warframe ก็เอาซี่ Yeah, เอฟเฟกต์ตะการตาแบบนี้จะพึ่ง Legion หรือ Asus Lock ไหวไหมนี่ ก็ต้องลองดู จริงนะ วอ วอลเฟรมเอฟเฟกมันตูมตามมากเลยถ้าจะเอาจริงเนี่ยพี่ว่าโทรศัพท์ระเบิด I'm super excited to be doing a live demo of it tonight. แค่เดินเฉยๆยังพอได้ แต่ถ้าเกิดแบบ All we're doing right now, just so everybody knows, we're just trying to check in on on how the relays are going because we did kind of have some ideas for how to kind of prep you for this demo by some of the things that we were going to do in the relays, but we're just trying to see if that's possible. It was almost like a little previously on. Beta, is that correct? Pardon? The installer says we're in beta? Warframe is in beta? Yeah. Yes. It's been 8 years of it. Yeah, we're still in beta, Steve. Yep. People want you to come back, Steve, but unless you have good Is info. anything happening right now? Do you have any good news, Steve? เข้าไปแก้อะไรตรงไหนวะล่ะ Is anything happening right now that would suggest we're out of beta? Yeah. This is how betas work, guys. You plan a relay event, but I think all things People just didn't know that's the actual name. Yeah. Oh. Warframe beta. Yeah, Warframe beta is actually the brand. That's what's trademarked. We haven't trademark registered. คือตอนนี้คอร์สแพลตฟอร์มอ่ะเขากำลังเขาเรียกว่าอะไรนะ in development อยู่ เรียกว่าอะไรวะ กำลังพัฒนา กำลังพัฒนาอยู่ ใช่ ยังไม่ไลฟ์เร็วๆนี้หรอกใช่ยังไอ้นี่อยู่ แต่แค่กูเริ่มโปรเจกต์คอร์สแพลตฟอร์มให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เอามาให้ดูแล้วนะอะไร เอามาให้ดูแล้วนะ ให้ตื่นเต้นเล่น We're gonna fill some more time. Was it my mouth? ๆพอเฟรมติดท็อปคนดูนี่หายากไหมครับ คืออะไรนะ This is a good time to get the bingo card for พอเฟรมติดท็อป our friends' streams. คนดูนี่ We 400,000 คนนะตอนนี้ 400,000 คนนั่นน่ะสิ หายากสิ I can't believe I'm co-streaming stalling right now, but trust us, it's fine. Yes. We're appreciate ผม it. ว่าพวก Battlefield หาคนดูยากกว่าอีกเพราะมันแพง I'm alone in a relay. All right. But in a relay, there's no ล่า one else สุด around. วิ่ง The อยู่ใน actual รีเล topic ย์ is, รีเลย์ there's too many of you. เล่น Our ๆตก game รีเลย์ครับผม subtracted too many RIP players ฮะ this We're very big. grateful. We're very grateful Thank for you all for of coming you, to but play. all things considered, แต่ว่าเฟรม you know, Okay. Yeah. เขาไล่ทีก็ You know Flat what? for real. ต่ำๆก็ I wanna give away 20,000 this นะ floof. อืม Relay crashes is not on their big แล้ว list. นี่ยิ่งเป็นแพทใหญ่ด้วยไงที่แบบจะเขาเรียกว่าอะไรนะ sorry. 1,000 จะ plat. ประกาศแพทใหญ่อะไรอย่างเงี้ย Been waiting in a relay, not alone at least. แล้วก็มีคนเยอะเป็นธรรมดา แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ All alone in relay. Just saying they're alone. มา Some people มา are. It พัน sounds แพ like ท some people are in a relay. ของพี่มา All right, the winner of the จะได้เหรอ 1,000 prize is เวดิโก้ Vertigo 24. but with a D. Vertigo. Oh, and things are working. Things are working. Things are working. The relay's starting. Any news on pets? Pets 2.0? I won't. We can't. I just did it. All right. We just did all the 2.0 bets. Stop. Did the relay work for That's public just or for test, bingo, Meg? isn't it? This is for bingo. She's on test, Yes. but it goes to both at the same time. Okay. Okay. But I'm just saying, if we say relay work, the people that are at home are going to think that I was talking to them. Yeah, are we going? Steve is standing here, live footage from the stream room. Chaos. Yes. I think there's a chaos Everything's- army that we could enlist ourselves in at this point in time. I would agree. Okay, guys, hold on. Just hold. Oh my God, my relay changed. People are seeing things. Let's do this. Yes, things are working. What I'm are you alone seeing? still. What are you seeing? Tell us what you see. We can't see, so tell us what you see. Oh, I think we're gonna see what Megan sees. Megan said, "Don't judge your fashion frame." Hopefully she didn't go full toothpaste. Oh, and she did. เลย She went full toothpaste. Sorry. All right. I thought we cleared this, Megan. นี่ไงในรีเลย์ก็จะเห็นแบบนี้ This is an emergency. That is a giant Nidus Prime. Yes, it is.
He is Oh, I coming. can't wait to. Kaiju Nidus. Very good. ไคจูในดัด Alright, so what we're doing is here's an explanation ไม่ of ส what's วยเลย happening อะ right now. We are actually on our test cluster to show you guys what ดู the หยี relay ๆมาก event is ดึบ from our point of view. So just Doop, treat it doop, like it's a dev doop, stream doop, reveal boop, at this point. So Yeah, and showing some of those things. เอาหน้า Maybe we can rerun this. yeah, and we'll rerun it. แต่เขายังไม่เปิดสกิลมันนะ ยังไม่เปิดสกิลยังทำไม่เสร็จเปล่า โมเดล เสร็จแล้วแหละสกิลน่าจะรีเวิร์กนิดๆหน่อยๆหมายถึงว่าสกิลเป็นเอฟเฟกต์นิดๆหน่อย Move along. แต่ ๆนี่จ้าขอบ อันจริง คุณ อาจจะเป็นแค่แบบเปิดตัวก็ได้นะ พอแบบรอดูว่าคำวิจารณ์คนว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วมานั่งแก้อีกนิดหน่อย โอ้ยมาอย่างงี้ไม่แก้แล้ว อาจจะแก้อีกนิดน้อย Yeah, so ต้อง this ดู is, of ด้วยว่า course, Nidus กระ Prime. แสดีหรือว่ากระแสแบบลบถ้าลบมากๆอ่ะอาจจะแก้ นั่นน่ะสิ น่าจะมีมากอยู่นะ รู้สึกสีทองมันน้อยไปอ่ะ I'll unmute it. How about that? That'll probably work a lot better. ทั้งแขนนั่นเรียกว่าน้อยเหรอโบ ไม่คือเมื่อก่อน จริงๆ อะ อะถ้าแขนไปเฉลี่ยกับไอ้ส่วนอื่นๆอ่ะยังมีมากที่สุดในบรรดาวอลเฟมพาร์มอีกนะบางตัวอีกนะ ใช่แต่คือวอลเฟรมหลังๆอะสีทองมันเริ่มน้อยลงไงเมื่อก่อน ใช่ วอลเฟรมอะมันจะเป็นสีเบจเลยนะเบจเลยคือสีทองสีขาว Yeah, like you said, this is a sneak เอามี peek สองสีเนี่ย as we move you through. So what are we คือ going to move สี to ขาว first? วอลเฟมสีขาวอ่ะเพิ่งกลับมานะ วอลเฟรมสีขาวพามสีขาวเพิ่งกลับ นี่คือ มา ไอ้ตัวเนี้ยในดัตเนี่ยที่เป็นพามสีขาว แล้วแม่งก็มีพามทามดำมาด้วย What? เดี๋ยวเจ อะไรอ่ะ What? So Eh? when Hong we Lian. talk about Warframe lore, a lot of players always hinge on the word BT Zeramin. เหรอ What was the Zeramin? อ๋อ ยานเซเลแมน Where did the Zeramin begin? Huh? I suppose it อย่า began. งหลอนเนี่ย 2004. ยานทาซาลิแมน Yeah, so the new war, which is the biggest thing we've ever done, is going to kind of look forward and it's going to look back as well Lot, through the yeah. history of the story and the characters and the origins of the Tenno. So this is a scene from the Zeramin, the คือตัวละครของ colony ship, where kind วั of น มี จะ ม้าด้วยโบ where เห็น the แบบ incident ม้า began. หัวใจหลักของนิววอร์คือเราจะได้เรียนรู้ความเป็น That's just kind of expanding on that. เป็นมาของเทนโน It เว้ย absolutely is. And you've seen players really hinge to จะได้ certain รู้เรื่อง aspects เท of ค the โน lore มาก of ขึ้น this ไง game. Chai. And I think this one has been one of the things that's mentioned, and every like serious lorehound player always comes back to this experience. We showed a bit of it in the webcomics with Chains of เอา Hera จริ with งๆนะ Rel. ถ้าจู่ There's ๆมัน been มี a ไอ lot เด็ก of เปรตที่สักตัวหนึ่งออกมาแตะกระจกนี่ speculation about what it อย่างหลอนเลย นิ นะ วนิววอร์เป็น and I think มารอ we'll คิด up next. สรุปในเรื่องอยู่นะครับครับ ครับผม PS4 didn't work. Don't worry, guys. We're doing it live. โอ้โหและนี่อะไร When it comes to the new war, I think there's some characters people would like some closure from. None. I don't know if they're going to get ประเด็น closure, can't คือ promise that, but yeah. ก็เลยนะบ้านรัฐมันไม่ได้ Definitely เป็น going to address ครึ่ง these ไฮ characters. บริด These are แล้ว sort นี่ of the primary ประเด็นคือมันถืออะไรอยู่อะ story with Ballast there ถือ is its ไอ kind of เทนโน original ไม่ใช่เหรอ อ๋อ American form. มองไม่เห็นกูดูจอเล็กไงประเด็น I suppose ว่าแต่ you ไอ้ would นั่น say this อะไร is kind ข้าง of หลัง the นั้น top ไอ้นาธา her beginning transformation to becoming what is eventually the Lotus. โดนจับมัดมือด้วยนั้นนั่นน่ะ Where it all began. Yeah, take that in. Wow. Spaceman, let's go. It looks like some of our platforms are seeing it, but again, we'll, นี่คือโล we'll, ตัสเหรอ we'll If you're figure missing out it something now, after we'll this. make sure เป็น you นาธามากกว่า get triggered. Oh, looks really cool. All right, keep trucking. Where's our next one? อาจจะเป็นช่วงเวลาของอดีตก็ได้ Oh. And this is, I think, if you อันเนี้ย watched ตอนเริ่มเกม the awesome CG intro that we added to the game a few years ago, this is kind of where, when you first start Warframe, this is kind of your exposure to the story, which is สกิลเบสิก you're Warframe and you don't know about your Skin star default. child, and Teshin speaks in
vague terms about เอ็กคาลิเบอ how ร์ดู Lotus ฟุก might ยืด be จั a งเลย bit วะ of พี่ a villain in her own ดู right. มุมนี้แล้วดูฟุกยืดจังเลยอะ That's his interpretation. I don't know if the Daxter's sleeping. They might be. Oh, there's some. Yeah, there's. Well, if there was an Equinox there, we could have justified that angle. Just get rid of our They're just asleep. Yeah, of course. The nap frames. We have a good amount of nap frames. Good enough. แต่งสีเหมือนพี่โบเลย อ่ะ All right. Okay. What else we got? สีคัสสีอะไรนะสีแรนดอม We're gonna talk about synergies. แต่อันนี้ไม่น่าจะเล่นรอบแต่ Graphics. เขาก็น่าจะแบบเลือกแบบสี Yeah, I แสบ think, ๆมา you know, for people that are in chat saying, "Oh, what's going ชม on?" พูฟ้า We have a very busy server right now. Sit tight. If you don't see what you think you're supposed to see, we are gonna get you covered here. อันนี้ตอนใน And this is kind ไอ้ of, I นี่ think, the beginning of when Warframe started to take their storytelling more seriously, and เขาเรียกว่าไงนะตอน really Second Deem we began to kind of, well, I think like we're doing today, we're kind of doubling down on some of our storytelling. So I'm excited for everyone to stay tuned for the ordeal that we're doing. มันน่ากลัวตรงไหนเนี่ยตัวเนี่ยกระสอบทรายประจำวอลเฟม สำหรับ He เด็ก is ใหม่ one พี่ of ก็ the น่ากลัว first อยู่ villains I think players get acquainted with in their Warframe journey. I always get a little misty-eyed with this theme song This as music, well. yeah. Just Still works. just kills. Just amazing. Yeah, this was a big moment for people. You know, that's kind of what I think kicked off all the directions for the quests and the story we wanted to tell when it came to our humble little free-to-play. I remember, I remember someone was playing and they said, I've played 60 hours of this game and I think ประเด็น I just คือ seen เอา a ไปอยู่ lot. เอาไปอยู่อีกฟากหนึ่ง But yeah, if you're just starting Warframe, there's some mild spoilers here today. Mild. Mild. But of course, this is a child from the Zeraman accident that we showed earlier. Oh. บ้า Some more sleeping enemies. อัมบรา Some more sleeping Just a sentience. call back to the Umbra quest and the kind of relationship with the sentience presence coming back. Yeah, I think it's really important that things, players realize the sentience and the Yep. role they play in, well, of เพราะว่า course, the new ทำได้สวยดีนะ นั่นน่ะสิ That's cool. Really like the giant Umbra. And I think, you know, life imitating art, that we can say that the sentients are the relay servers. Yes, that is true. เทียบ Yeah. ถือไม้ And เบส that บอล our Tenno that have been so great in joining us and breaking our แม่ง concurrency โคตรเหมือนไม้เบ records. สบอลเลยว่ะพี่ Killed them like Umbra has killed these sentients, right? Our servers. And this, what I like about this is the relationship between the operator and the บ้าแม่งเท่จัง Warframe and the sort of duality It's not there. the relay Not the relay servers. They've been killed. Yes, they've been killed. We will try to revive them if we can. Yeah, we're gonna need some. And then what have we got next? Have we got ประเด็นคือ the big red ประเด็น one? คือซองดาบทะลุผ้า Clifford the big red Which is a dog. bummer that ผ้า players ผ้าพันคอ Yeah. like, อุ้ย And so อย่า เนี่ย now ยาน we แม่ point kind of to the reemergence of the sentient threat. Ballast has Yeah. returned. ใช่เหรอ ดู ยาน ไม่ แม่ เหมือน เซ กัน นเทียน Claimed Nata Lotus and brought her back as the ดู kind เล็ก of จัง queen of the enemy army. อาจจะอยู่ไกลก็ได้พี่ If you've been playing the game for a long แต่ก็ไม่น่า time, จะไกลนะ you've been waiting a long time, I think, to kind of see the next chapter, and that's, I think, what we're going to show you now for the rest of the show. We probably won't talk very much. It's a live show off the dev build. Yep. We're not going to show any more bullshit teasers. We're just going to get in and play มัน a ดู bit of the มัน quest ดู and เหมือน show you หัว what you งู can เลยนะ expect about kind แล้ว of ตรงแล้วตรงเสาๆ how เป็น the เขี้ยว team อ่ะ is up their พี่ game for งู you know, the gameplay and the storytelling เหมือนจริง and yes. everything. that อี goes สร้าง into ยาน it. ไม่เสร็จเหรอครับ ใช่ อันนั้นน่ะ Again, เสร็จ thank แล้ว you again for มันเป็น tolerating คอน us เซปต์ for มัน Yeah. ตั้งนานแล้วไอ้ Let's, ลูไอ้เมื่อกี้ Again, I really hope you guys like It's it. demo time. And it's only 2019, so we got lots of time to Yeah. finish it. Yeah. Yeah. Yeah, exactly. I'm gonna go play. I am so Alright. glad that it's. I Alright. actually need Steve เอา to แล้ว be the จะเริ่ม controller แล้ว because จะเริ่มแล้ว You wanna hold on to No, your I'm remote? gonna keep this up. What about your But we're gonna do a gameplay demo You of the palmed new it. war. This is what you're here for, and it's time to. Yep. Jeff, you gonna be I okay? just smacked my mic. I felt Are you bad. gonna be okay, bud? I think Jeff's gonna have a. I'm anxious. So Moment here. let's say hypothetically you're having relay server issues. Doesn't even matter because you should be watching the stream right now because we're about to do the gameplay demo. Yeah, So, let's like zone in on Rebecca's amazing playthrough. oh well, is it just me? Let's find out.
we're gonna get started, folks. ตื่นเต้นจัง TennoCon 2021 new war gameplay reveal. New War Gameplay Review ว่ะมาแล้ว มาแล้ว We เฮ้ย are seasons. All of us. ทำไมมี2 คนล่ะ นั่นน่ะสิ Growing in the light. Fading in the dark. But once the same. Yet ever changed.ปรากฏว่า ตอนที่มันเป็นไอเนี่ยตอนที่มันเล่นตั้งแต่อะไรนะ End of Idolon คืออันเนี้ยคืออีเวนต์ต่อมา เป็นซีเนมาติกต่อกัน อะไรครับเนี่ยว่าจริง เป็นสวยเกินไปจนกระตุกเลยเหี้ย น่ากลัว Don't be afraid. ตัวนี้อีกแล้ว ไอ้ยาดีเสียงมีบทบาทนะ กาตา Brothers, dead. Only call 175. แล้วต่อจากนี้เราจะได้เล่นเป็นกีเนีย อะไรครับเนี่ย โมเดลแปลกตาดิ ฮอลลี่175 ไอ้นี่เปลี่ยนด้วยโบ UI เปลี่ยนด้วย UI เปลี่ยนด้วยนะ UI กีเนียไง For the queens. รายละเอียดดีนะ นั่นน่ะสิ อันนี้มันจะสื่อไง มันจะสื่อในมุมเรื่องราวของกีเนียที่แบบเหลือรอดอยู่คนเดียว Dargan crash. Call help pilot. Call finish mission. เดือดจากตาเพื่อไปดูฉาก For the queens. No. Run. เมื่อกี้ยันเซนเทียนใช่ไหมต้องไปยิงกับกาตาดีจริง อะไรวะเนี่ย โอ้ปืน นะ เฮ้ยเอาว่า ดีนะที่มันไม่คว้างไอ้นี่ใส่เรา โดยเกเนต เดี๋ยวมาเชเต้ทำไมมันแรงจังวะ ประเด็นคือไอ้ปืนเนี่ยยิงเซนเทียนได้ยังไงก่อน จริง
เอาจริงนะเราไปใช้ดิต่อให้ใส่รีเวนมอดแม่งก็ยิงไอ้เคียพวกเคียนี่แม่งแทบจะไม่เข้าที่ดูปืนมันดีดีที่ ปืนแม่งไอ้บาเชเต้นี่มึงวันฮิตคิวอ่ะเอาวะทำไมทีเดียวตายผมยิงตั้งหลายแม็ก หมดแม็กที่มียังไม่ตายเลยมั้งแต่ส่วนมากไอ้มาเชตตี้เราเวลาวิ่งเข้ามาหาเราเวลสูงๆเราก็ทีเดียวหายเหมือนกันนะ What is mission now? จบเอาแค่นี้นะมีต่อภัยพิบัติระดับจักรวาลหนวดไอ้เช่นทรงผมหนวดเท่ดีนะ ปืนไอ้ปืนจะจ่อเคี้ยนี่เลย เหมือนมันจะสื่อว่าปืนเนี่ยแต่ว่าเวโซดูสตาร์วอลแหละอลัดบีแหละ To your stations, crews. Our glorious victory is close at hand. จริงเล่นเป็นคอปัดก็เท่ดีเหมือนกันนะอะไรนะเล่นเป็นคอปัดก็เท่ดีน่าสิไอ้นิววอร์ที่จะเอาเราไปเล่นเผาเลยวะคือเหมือนมันจะให้สื่อว่าแบบแม่งชิปห่างไว้ป่วงแม่งทุกเผ่าเลยอ่ะจริงอันตรายถึงระดับกาแล็กซี่อาจจะเป็นแบบยูนิเวิร์สยูนิเวิร์สทุกเผ่าต้องร่วมมือกันเพื่อขับไล่วอลเฟมออเดสเปซจริงมุมกล้องแม่งเหมือนเดสเปซอะไรครับเนี่ยแต่ประเด็นคือปืนจิ้วเดี๋ยวแม่งยิงได้10 นัดแล้วก็จะรีโหลดเสร็จแล้วดูกระสุนอินฟินิตี้สรุปทุกเผ่าเจอเหมือนกันเลยรวมพลังกันต่อต้านเซนเทียนเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยเดี๋ยวก็ได้เห็นพี่เดี๋ยวก็ได้เห็นเดี๋ยวเขาอันนี้พี่เคยใช้แล้วบอกเลยว่ามันเป็นปืนที่เหี้ยมากพูดได้คำเดียวแม่งส่งเงี้ยเลยตัวละครที่เราเล่นนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเอาว่าตอนเด็กลูกน้องว่ะสมแล้วที่เป็นนิวโคเท่อะไรอ่ะเสกลูกน้องมาระเบิดโคตรสุดเผานี้เท่จังวะเผานี้โคตรอิเล็กทรอนิกส์พอปัดปิ้วเห็นมาบอกแล้วปืนแม่งโง่น่าอย่างน้อยมันก็ยิงมอนตายไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะยิงเซนเทียนตายมีส่วนร่วมเขียนบทหรือเปล่าเนี่ยไอโดมอฟก็แค่เซนเทียนเอาจริงแล้วไอ้ปืนเทียนนั่นน่ะพี่เคยใส่พี่มีรีเวนมอดมันน่ะพี่ยังยิงเซนเทียนไม่ตายเลยภายใน5 นัดเพราะว่าเสร็จลูกน้องอีกแล้วโคตรเท่บัฟตัวเองแหละเพิ่มเกาะโคตรเท่โคตรมาโดนยิงปิ้วปืนแรงกระจอกใหญ่ก็กระจอกอย่างนั้นไปแล้วว่าลูกน้องไปเลยLet's go ลุยสั่งลุยนี่เอาว่าสั่งได้โอ้ยเดี๋ยวนะไอ้พวกนั่นมันลูกน้องมึงไม่ใช่คนละอย่างกันพี่เขาโดนคอรับไปแล้วโดนสิงซู เอาแต่เราเสกได้แค่ดอกนี่เท่เราเสกตัวอื่นไม่ได้หรอพี่เสกตัวอะไรโคเดสเปซเลยตัวหมากูเด้เผ่าเอ็นเฟสจะมีไหม นี่ถ้าเกิดเราเล่นเผ่าเอ็นเฟสนี่จะฮามากเลยนะเราจะเป็นตัวอะไรดีวะเราจะกลายเป็นหมาเหรอเราจะกลายเป็นหมาเราจะกลายเป็นหมามันต้องมีเพราะมันจะให้เล่นทุกเผ่าปะ
น่าจะมีแหละ แต่ไม่น่าจะมี แต่ อินเฟสนะ อินเฟสมันไม่รู้ดิมัน เป็นแค่ สัญชาตญาณ ใช้ส อะ มองเหรอ มันเป็นแค่สัตว์อะ ใช่สัตว์ไร้เป็นแค่ ซ สั อ ญ ม ชาต บี้ ญาณ อะมันคือซอมบี้อะอ้าวคุณเข้าไปได้ไงวะ มันผ่านเข้าไปได้จริงๆเหรอแล้วทำไมมึงผ่านไม่ได้อะแต่ลูกน้องมึงผ่านได้นะ โลจิกขอปัดที่ผมรู้จักมันต้องปูเย่ยอมเอาโดน เอาว่ามีโดนอันใหม่แล้ว เอาว่ายิงปืนจิ้วๆพี่ดู ไป ผมว่าใช่จิ้วแน่ จิ้วไปจะหูยิงแล้ว ไปดิเว้ย ยังไงยิงไม่โดนเลย ๆนี่จะโดนเลยนะ ปืนแม่งโง่หรือเปล่าทำไมไม่ช่วยยิงมึงรอดได้ยังไงไว้หุ่นกระจอกเนี่ย ประเด็นคือมีตัวยิงแทงให้แล้วฮะเป็นเราจะช่วยแบบเอาไปยิงสักนัด2 นัดอะไรเงี้ย อ๋อนี่ไงเห็นป่ะมันมีอยู่ข้างล่างอยู่อะว่าเราสามารถควบคุมได้กี่ตัวเห็นป่ะ3 ตัวอ๋อ แล้วเราวนกลับไปเอา เรียกพวกเก่งจริง Fire control soon. We'll all be stuck in vacuum. Tenno, what's taking so long? เอาจริงเนี่ยอลักวีเนี่ยมึงเป็นผู้นำคนได้ยังไงวะเนี่ย You want to disengage fire control from the ถึงเวลายิงแม่งไร้ประโยชน์ชิบหายเลย I don't คือประเด็น understand. คือกลางสงครามมึงจะถือ iPad แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เหรอ Under new ไม่ได้ผู้นำกำลังปราศัย or I'll find a more forward-thinking replacement. คือเทคโนโลยีขนาดนี้คือมันก็มีหมวกไม่ใช่หรอหมวกมันก็น่าจะแบบโชว์ลูกพี่มันข้างจอได้อะไรอย่างนี้ปะในสงครามด้วยเองจะมายืนถือ iPad ไม่ได้ เอานะ เอาว่าฝ่ามืออรหันต์จะฟักเอาว่ะซัพพอร์ตเพื่อนเย้เจ้เอาโดนไปซัพพอร์ตเพื่อนแบบโคตรเท่เลยว่ะสุดจัดยิงป่าตรงพื้น มีเข่าด้วย จิ้วสิยังไง โอ้ยโดนยิงโอ้ย แตก เป็นโบซิกซิมูเลเตอร์ว่ะเป็นตัวละครที่วิ่งได้งุ่มงามมาก เป็นอย่างนี้จะยิงใครตายวะท่าน อันนี้คือ New War ถูกไหม ใช่อันนี้คือนิว ที่จะมาถามอย่างนี้ไม่ได้ แต่ทำไมหน้าตามันดูหนุ่มจัง ทำไมมันไม่ใส่หมวกอ่ะ หมวกหลุดไปแล้วมันหาหน้ากากใหม่ใส่แล้วกัน เอาว่ะแท็กทีมโกเย่ คนอย่างนี้เป็นลูกพี่คนได้ยังไงวะ ความชิบหายระดับจักรวาล เอาอะมาแล้วอ่ะตัวต่อไปใครมาอ้าวไม่ใช่เหรอโอ้ย นี่เป็นกีเนียอยู่กีเนียมันยังวิ่งเร็วไอ้ตัวเมื่อกี้ สอนบุลเลตจำให้มันที สไลด์โดด สไลด์ฟันสไลด์โดด แต่กีเนียน่าจะเจอหนักกว่าค่ะน่าจะเจอหนักกว่าไอ้ข้างบนนะเอาว่ะตั้งป้อมว่ะแต่กูไม่อยากเชื่อกากาตาที่จะยิงนี่ ยิงได้ขนาดนี้ มีทางลาอีโต้นั้นก็ไม่มีทางเหมือนกัน มาเชตเต้มันดาบกระจอกอะมอสก็ไม่มีเหี้ยวว่ะ เอาว่าระเบิด โตกาต้ายิงต่อ โตยิงเคเนตไป ยังไงฟันไปชอบความควักมีดมาฟันนี่แหละไอ้เหี้ยเท่จัด ระเบิดเหลือ2 ลูกแล้วยังไงเดี๋ยวมันจะมันตั้งโลด เอาขึ้นป้อมแล้วจังหวะนี้ต้องขึ้นป้อมยิงแล้วยิงป้อมขนาดนี้แล้วเห็นป่ะยังไงปืนนี้ป้อมยิงไม่แรงนะ จริงปกติไม่แรง แล้วก็โดนยิงก่อนระเบิดไปแล้วได้จังหวะอย่างเงี้ย
พอเป็นในเรื่องของมันปุ๊บยิงแรงที่หาย เอาว่าไอ้เหี้ย เอาว่า นี่มันเกมไอ้นี่เกมสมัยก่อนที่เป็นท่ายิงขึ้น จะบอ ปา ด ก เพราะแตกทุกนี่แหละ Queens. สว่างเกิน โหลดกระสุน เอาว่าก ระตุนก็มา โคตรเท่ รีโหลด เกิน นิ่ง เมื่อกี้เนี่ยถ้าสภาพมันทำได้ขนาดนี้จริงๆครับ ติดวิ่งติดเฉยไม่เกม ถ้าในเกมมันเป็นแบบนี้จริงเราคงตายไปหลายรอบแล้วจริงนะผมว่า จริงแค่ เท่ตัวนี้โคตรเท่ อ้าวแตก โดนปืนฆ่าตายเลย โดนงงเชื่อป่ะพอเรา เสียชา พอ ติ ถึง เกิ กา ด ร จ เป็น ริง โออย่างเราอ่ะแม่งยิงไม่เข้า โอ้ย เอ้า ๆโอ้ต้องหลบโดนเลเซอร์บีไปจริง มาแล้ว กีเนียนทหารจิ๋วเนี่ยเห็นเปล่ามันมีให้ที่ให้หลบก็หลบสิลูก อ้าววิ่งป่าอย่างนี้เลยเหรอ ไปกลัวที่ เดินแล้วเหรอชิลแล้วเหรอ คาซีน ไม่ใช่ชีวเอาอะไรตอนเนี้ย คาซีน หน้ากากแตกไปแล้ว อุ้ยอะไรวะน่ะ ยาไง เฮียยางโคตรเท่เลยว่ะ มันส่งอะไรมา เป็นเทียนแหละ มาอีกแล้ว2 ตัวจะทำยังไง Searchers must not see call. ห้ามโดนไฟแน่ๆดูจากสภาพ ใช่ไอ้เหี้ยโดนไฟ ก็กลายเป็นเกมอะไรไปแล้ววะเกมเนี่ย ปกติมันก็เป็นเกมนินจารอบเลนนะ เหรอ เอาว่า โอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย เอบีดิดได้ด้วยเยสยู ลูกตาห้อย รัด Call sneak good. มีหัวเราะด้วยวะไอ้เหี้ย บอกว่ารอบเลนเก่งจังอะไรกันอะไรล่ะเนี่ย ว่าระเบิดทำลายล้างแน่ๆดูจากไม่รูปทรงมันแปลกๆนะแม่ง ตะปุ่มตะปัง ได้รับความบันดาลใจแหละ คือมันจะเอาไปปลาใส่ไอตัวใหญ่ใช่ปะ ใช่เราก็น่าจะสละชีวิตด้วยแหละประเด็น กูรัก ประเด็นคือ เหี้ย ไอเสียงอะไรที่มันขยับอยู่กูกักอยู่นั่น อย่างไอ้อ้วนทุกพื้นไม่ใช่กูว่าแล้วกูเป็นอันขาดเอาแล้วกระโดดถอย อ้าวมึงมันไร้ประโยชน์ชิบหายอยู่ แล้วคือหงายเก่งอย่างนั้นก็คือไร้ประโยชน์จริงๆแล้วสินะเอาว่ะ เอาละ แล้วเราก็สลับมา แล้วก็ ไอ้นี่ต่อ ตัวต่อไปที่เรา โอ้ย เล่น ยัง เป็นที่แล้วต่อไป อุ้ย ฮะ ตรง ฮะ เหมือนปลาเลยเย็ด เราได้เล่นเซนเทียนเหรอ ใช่เหรอ ไม่หรอก ก็จริงไม่ตัวอะไรมาบุกอุ้ย ไอตัวใหญ่ เอจินว่ะได้เล่นเป็นเอ เท่ จิน เลยครับพี่ โตเทเลยครับไอตัวใหญ่กับระเบิดทำไมมันตี สองด้าม เข้าไว้อะ เดี๋ยวนะนี่คณะคู่เหรอ ทำไมสองด้ามอ่ะ เฮ้ย นี่คณะคู่ จริงปะเนี่ย เออเอจินมันถือนิคณะคู่อยู่ Orphic's เอาว่า fields มี will be ธาตุ scattered. The Orphix fields will be scattered deeply. ดูไอเปียบเลยเฮียโคตรเท่เลยว่ะ โคตรเท่เอ โค จิน ตรเท่ไอ้สัตว์เอ้ย อ้าวดาวสองมือ Switch off. โอ้โหโคตรเอา อุ้ย เออ เอจินตกแล้ว เอา ยังไง ทำไมไม่ เฮ้ย มีสาม อะไรอะ ดาบ โอ้โหบัฟสายฟ้า บัฟพลาด โอ้โหบัฟสองธาตุ เสียธาตุ
เออโอ้ยมันมี3 ธาตุอยู่ข้างล่างอะนะไฟน้ำแข็งสายฟ้าไฟน้ำแข็งสายฟ้าแต่ไม่มีพิษนะก็แต่ไอ้ดาวกระจายนั่นเราให้เทนโนเราไปแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ย what the fuck บินได้ มา3 ดาวนี่คือโซโลแน่นอนข้ามอยู่ในป่า เอาจริงนะโอ้อะไรพี่สายฟ้าโคตรเท่สายฟ้าโคตรเท่ แต่ผมว่าเริ่มมีธาตุก็ต้องมีชนะธาตุแพ้ธาตุแล้วเอ้ยมันมีอยู่แล้วนี่มันมีอยู่แล้วแต่3 ธาตุเนี่ยคือธาตุพื้นฐานเย่ซูเปอร์แมนปานน้ำแข็งก็มาทำไมเทชินจู่ๆของขึ้นอะไรมาบุกยานเทชินดาบไฟโคตรเท่โอ้โหเท่เอาจริงดาวกระจายถ้าภูมิเทชินโคตรผิวอะวอลเฟรมาถึงขั้นนี้ได้ยังไงได้แล้วเหรอนั่นน่ะสิมีอะไรให้วูวาวทุกรอบเลยนะน้ำแข็งอันนี้น้ำแข็งแต่ถ้าฟันนี่นิดนึงถ้าฟันออกจะดูแข็งๆนะแต่ว่าก็อย่างว่ามันคือชอบความบินนี้ว่ะโอ้เท่สุดๆเลยฟันสายฟ้าทำไมมันฟันทีเดียวตายชิบเลย นี่มึงให้ทำอะไรเนี่ยเด็ดเท่จิจาโอ้ยมีการปลายนี่ด้วยอ่ะปลาเขาเรียกว่าปลาเรียบร้อยปลาน้ำแข็งตายง่ายจังเลยโดยที่อวยตัวละครเท่ๆหน่อยพี่เป็นไปไม่ได้เขาก็อวยตัวละครเท่ๆหน่อยไงมีการสตันแล้วเข้าไปฟินิชแต่ตาไฟไม่เท่ไฟแข็งโดนเข้าไปวิวืดแต่ถ้าโดนไม่โคตรเท่เลยอะวัดเขาจงใจให้เราเห็นแหละมันจับที่เนียมาทำไมนั่นอะไรประตูวาร์ปวัดแกดวาร์ปอ่ะไม่ใช่ป่ะพี่แกดวาร์ปแหละนี่คำพูดของเทชินนี่เดี๋ยวเรียกแน่ๆเดี๋ยวเรื่องแน่ๆพี่บอกเลยโดนควบคุมไม่อย่างเงี้ยเหรอใช่ดีส่งแล้วชอบเป็นท่าดิ้งเนี่ยโคตรเท่เลยว่ะเท่โคตรเท่จังวะช็อตตาทำยังไงฮะทำยังไง Yes. Would you like me to deface that for you? ดิสนี่ไม่ใช่ตัวเดียวกับนี่ใช่ของที่อยู่ในสยานเราเนี่ยดาบไฟปานาคีโบแกว่าพี่โมได้ยินป่ะล่ะไม่ได้ยินแน่ๆดาบไฟปานาคีอยู่นะออกไปที่เสร็จแล้วดูอันนี้อย่างเดียว What the ที่ไม่ตัวไม่เท่จัดเลยวะเท่ชินทำไมมันเท่กว่าวอลเฟรมเรามันเท่ไม่เท่ดีนะเว้ยแบบสุดๆอ่ะถ้าวอลเฟรมต้องมีอย่างนี้บ้างแล้วแหละบัฟใช่ไหมสลับธาตุเราถ้าปลาดาวกระจายแล้วไปหัวแม่โคตรดาวโบ้พี่ว่านะไอ้ดูเรลิพาราดอกเทนโนเราจะเป็นอย่างนี้เป็นไปได้สูงเลยใช่แต่ผมดูคนนี้เล่นเกมเพลย์แล้วมันจะอ้วกถ้าโดได้ถวายด้วยมั้ย
เอาหน้า อ๋อมีฟินิชเชอร์โอ้โหเท่ เกียร์ทำดิเลยโคตรเท่ หล่อไปไหน เอาดิ อะไรนะกระชากสร้อย Too easy ก็มา อ้าวยังไม่ตาย ราชา เรากลับมาที่กีเนียอีกอ๋ออะไรกันเนี่ยยังไม่เข้าเนื้อเรื่องเลย เอาตาหายไปเที่ยขอ มา โท เป็น ษ สดมันแทงได้ด้วยเหรอ อุ้ย นั่นอะไร กลัวจัด เลโน่ เทนไลโน่ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ เลโน่ไม่ใช่เหรอ นอนกิงไรโน่อยู่ ทำไมไลโน่อยู่ตรงนั้นน่ะ ดูไงสิ โอ้โหของฟาร์มซะด้วย เอา อี ว่ะเหี้ย ไอ้ ไอเทนโน่ที่ไหนมันเสือกไปตายตรงนั้นวะนะ ชอบความเท่ในการหยิบปืนมาชักลูกซองได้ใช่ มีถุยด้วย ปืนลูกซองป่ะน่ะ ใช่อันนี้เป็นลูกซอง ปืนลูกซองแล้วมีแบบเป็นสลักแก๊สอะ เนี่ยยิงตัวละนัดตัวโคตรเท่ ไอไลโน่ที่ไหนมันไปตายตรงนั้น สารภาพไอเทนโนคนไหน คือสรุปไอจีเนียนี่เก่งกว่าตัวละครหลักเราอีกนะจริง จริงมันยิงทีเดียว ตัวละครเราหายไปไหนอะตอนนี้ อ๋อเสยังเห็นตัวละครเราอ่ะ ไม่ได้โชว์เทพเลย นั่นแหละสิ นิววอร์มีแต่ กล้ามอื่นฟาดไปล่า มินิทด้วย โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่ว่ะเสียชื่อเทนโนหมด ปืนมันแรง นัดไปดิ ปืนมันแรง ปืนพามต้องใจให้คุ้ม แล้วประเด็นคือเอาของพามมาด้วยนะ จริง ปืนธรรมดาไม่มีให้ใช้ไม่ใช้ของพาม อะไรครับเนี่ย ระเบิด ออกแนวเซียวดี เฮ้ยนานๆทีจะไอ้นี่นะเนี่ย กูรักชาติป่ะพี่ เป็นพี่สภาพปางตายอย่างนี้พี่ยังอยากจะไปที่อื่นอยู่ปะล่ะ อย่างน้อยก็กอดปืนไปหน่อยก็ดีนะ For my brothers. เพื่อพี่ชาย หน้าแบบโกรธแล้วหนา วัดตาฟัก อะไรอ่ะ อ๋อ Don't be afraid. ว่าไปใหญ่ยาไม่เคยมีความหมายเพลง สม นี้ ตา มาเลย อินเนีย สาจัด อ้าวเรามาแล้ว เพิ่งรู้แล้วมาแบบ default ด้วย ไม่อ้วนจัง Feel it. แบบใหม่เหรอ เยี่ย It's time. Summon your devil. อะไรวิ่ง อะไรต่อ2021จาก2029มา2021ไอ้เหี้ยมาปีนี้ ประเด็นคือ My hands are so sweaty. โคตรมัน It all worked. All right.
All right. เป็นเทรลเลอร์ที่ว้าวได้แบบได้จัดเลยจริงๆนะ แค่เกมเพลย์นะยัง Oh yeah. Oh, I wasn't sure. ยังมีไอ้ที่มันให้ดูเป็นอะไรนะทีเซ เนื้ อ อ ร์ เรื่องยังมีอีกเยอะแยะเลย ให้ดูทีเซอร์ทีแบบดูว้าวเพิ่มขึ้นเย ที่ อะ ว่า เลย นะไอ้สคริปต์ที่มันเอามาที่มันเอามาเป็นลีดมันไม่ได้โกหกหรอก This is the gameplay ของ demo จริ of the ง new war. As you can see, น่าจะ we เยอะ have จริง been working very hard. The team ที่ว่าโบ digital ช็อก streamers ตายไปแล้ว are แน่เลย absolute เจะมิง bringing everything together. So many places, so many people working hard on this demo. That's right, and we've And shown you just a small part of the quest. It is the biggest thing we've ever done by a lot. นั่นแหละว่าแม่งเควสแม่งใหญ่สัสๆเลยด้วย Maybe a little bit of ผมรอดู ones เรื่อง to เรื่องอยู่ follow. So really looking forward to shipping it ไป to น you อนละ guys. ดีกว่า Yeah. ไม่ไหวละ You guys Hopefully playing you it? guys excited เจอ for กั it? น เจอกัน เนี่ย I'm ดับเบิล genuinely ดูเอลนิคาน่า I'm kind of eager to get back to work. Yeah, exactly. We've got a lot more to So, cover yeah. and finish up, but yeah. Now we will, Dulalite, of course, Dulalite thank you pala. everyone for watching. We'll have a post up in our forums and social, just recapping all of the offerings that we had. อย่าบอกนะว่ามาแค่นี้ Everything we're going to check in with your favorite team, and everything, of course, will be covered in that post. Rest assured, there's no need to panic. Yeah, I see some Twitch drop questions สัก in พักหนึ่ง there, so ปล่อยเลย we'll get into that as ไม่ well. กัก Please do not panic. Don't ปล่อย worry. วันนี้ด้วย Yeah, we got you, and yeah, you know, we'll work out the kinks on the relays. We might have to withhold some of those prizes to put them in the relay farm or something for a while. No, we will not steal your PC prizes. Okay, fine. But thank you to everyone at Digital Extremes. Thank you. Massive thanks. Yes. อ่ะจะบอกอย่าบอกแล้วมาแค่นี้ Like to the Warframe community. I know this is หมด like แล้วแหละ like I think we said something similar น่าหมด last แล้ว year, ล่ะ but we were just like Scott. แค่นั้นก็งานใหญ่แล้วนะ This พวก demo especially would have been so much fun to do to a live audience. man. Yeah. We would have We loved we it. do really miss that, Yeah. and so hopefully I'm still sweating, but you know. Yeah. it hopefully would've next been year we're in a better situation. We'll be curious who you thought was the most fun character in those segments. And, เอ๋ I love Oh, Colin. cool. Yeah, there's so much to be discovered here. I think for just being a part of this game and this community since day one, this is the most excited I've ever been, and I hope that whether you're new to Warframe, if you're a เปิด veteran, อย่างใหญ่ออกเดือนธันวา what are we up to? ธันวาหรือเปล่าก็ไม่รู้ It's a special year. We are working แต่ถ้า really เกิด hard ธัน to วา do ก็ so. ไม่กี่เดือนเองนะ We appreciate everything the community does for us, from their memes to their feedback to their patience, Everything, and we want to make 2021. จาก 2019 I think the new war will do ต้ just อง that. So ปี thank you very much, everyone. We're gonna wrap it up here. Yeah. Don't Thanks, be afraid. guys. Yeah. Don't be afraid, Tenno. Thank you so much. See you guys. Thank you. Bye. Thanks for watching. Cheers. โอ Bye. เค น่าจะจบแล้ว นอนเถอะพรุ่งนี้มีเบลอีกเนี่ย นั่นน่ะสิไอ้ทุกคน เดี๋ยวเราขอปิดไลน์นะตอนนี้เลยนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนกันนะครับไปเรานอนได้แล้วเถอะอันดีเด้อไปแล้วนะบาย โอเคแยกย้ายกันนอนพรุ่งนี้ค่อยมาว้าวกันต่อ